Закаев юха ю хьалхарчу чохь хьехийра ахь, тӀаккха бусалба дино вайна тӀедожош ду, барт хилар боху, и барт хьаьнца хилар тӀедожош ду, вай къоман Ӏалашо ю, ца кхеташ хилийла ма дац хьо, вай къоман Ӏалашо маьрша довлар юй, ю эр ду-кх ахь. ТӀаккха оцу стага шен Ӏалашо вайна йовзийтина ма ю. Оцу керста пачхьалкхах, оцу гӀазкхийн пачхьалкхах маьрша, полностью и юьзина маршо хьаэца дагахь, ша цкъа а ца хилла аьлла, хьан хаийтина ма дай. ТӀаккха и цуьнан Ӏалашо вай къоман Ӏалашонна бохуш ца хилча, вай муха хила беза стагца барт? И цуьнан гоно цо масийттаза поэтапно хьан хаийтина ма ду, мы никогда не хотели быть полностью независимыми аьлла. ТӀаккха и независимость вай къоманна езаш ю, цунна и езаш яц. Цо и хьан хаийтина ду. ТӀаккха муха хила беза цу стагца барт алахь? ТӀаккха цуьнан харцонна кӀел вахана хила дезаш буй цуьнца барт? Нагахь санна, ша мел дийцург харц ду, галваьлла хилла, ша шуна тӀехь ву аьлла, шен рядовой хилла, охьа бац цу стаге. И хьалха ваккха хьакъ дац, и хьалха волуш цуьнца барт хила хьакъ дац, цунна тешам бала хьакъ долуш стаг вац. ХӀунда? Цунах и боцу дела. Цо аьлла и дош ахь, хӀинца со харцлехь, хьо меттигехь харцлийра хьо, цо ца аьлла алахь, нагахь санна хьан и ала дацахь, цу харцонца и барт бен боху ахь, цунна жоп лолахь. Ахь и барт хила безий, Дала Къуръан чу хӀара бах, важа бах, и вайна хеза хӀуманаш ду хьуна уьш, ахь ца дийцча. ТӀаккха и хӀума хаа а ца хууш, тиларчу а дахана, цу бартах къехкаш лелаш ма дац вай. ТӀаккха и барт хӀун ю ца хууш, дон барт хила безий ца хууш, бусалба нахана юкъахь барт ца хилча, АллахӀа аьтто бийр боций ца хууш дац вай. Ну, оццу стеган Ӏалашо, къоман Ӏалашо цуьнан, Ӏалашо цуьнан йогӀуш ю я яц, оцунна цхьа вывод ян еза вай. Цу стага: я никогда не хотел полностью быть независимым от России. Мы никогда не хотели, мы не настолько тупые. Я говорю от имени политика, солдата, актёра бохуш, от имени къамел деш, и Хачков, кхин верг, Аслан, цуьнца волчу хьайна, цара массара обозначить дина ду, вай къам полностью маьрша хила дезаш ду аьлла шайна ца хета аьлла. ТӀаккха вай къомо бӀешерашкахь и маршонан некъ бу къийсинарг полностью маьрша хила лууш. Церан Ӏалашо ца хилча, хьаьнца барт хила беза боху ахь? Хьайн АллахӀан дуьхьа, баккъалла а хьо, хьайн къам маьрша хила лууш велахь, хьо бакъонах бакъо ю аьлла тешаш велахь, харцонах харцо ю аьлла и дӀататта реза велахь, ахь хӀунда боху цуьнца и барт лаха беза, цуьнан Ӏалашо, къоман Ӏалашо цуьнца йогӀуш ца хилча? Е ма яц и, цо ша хьан ма боху шен мотт эшийта. Переговорш йина цо. Цу хенахь переговорш йича, нохчо аьлла ду цхьа тхуна и дешнаш. Мы будем иметь ряд встреч, цхьа йолу марионеточный режимца, и ряд встреч хир ю, единая концепция выработать и къоме дӀакховдор ю бохуш, цо дина къамелаш ма ду цу хенахь. Мурдаш санна единая концепция выработать дина, къоме хӀун кховдо воллуш ву. Мурдаш тӀетовжа йиш яц къоман. Вай Ӏалашо цхьаьна йогӀуш яц. Церан кумир Путин ву, кхетий? Тхан кумир тхо АллахӀан Ӏибадат деш ду. Хьо а ву, да, вай къам а АллахӀан Ӏибадат деш ма ду. Путинан Ӏибадат деш дац. Путин кога кӀел дала лууш дац. Путин, Россия вай мостагӀий буй хаьа вайна. А цунна и ца хаьа, цо хьадийта, цо боху и. Цо ца боху, шен Ӏалашо Россиях освободиться дар яц. Однозначно хьабохуш хилча, вай юха-юха цу стагца барт хила беза хӀунда бохуш ду? ТӀаккха ямартло цо дуьйцуш хилча, вай къоман ямартло цо юьйцуш хилча. И оцу хӀуманах ца кхеташ дуьйцу ахь, и каждый раз юха-юха аяташ далош, ну, цхьацца хьадисаш далош, и хӀума пропагандировать деш нисло хьо. ВаллахӀи, хьоьга ладугӀу хала ма хуьлу суна. Нохчийн махко, хаттар дина ваьлла, жоп далийта вай, Абу-Малик? Аса далийта. И хаттар ду хьуна, цу юкъахь ду хьуна ключевой хаттар. Так, аса цхьа коротко эр дара, если что, цхьа коротко. Ала. КъинтӀи, так, хьаьнга ала бара, ну, в общем, къинтӀера довлаш аса, цхьа доцца олу шуна, цхьа юкъ яьккхинера аса. ТӀаккха хӀинца вай бусалба вашас элира иштта, ас иштта аьлла, боху цо, тӀаккха хӀинца сомнение муха ю, аса просто пример ялор ю. Первый тӀом болуша, тӀаккха, где-то, ну, 96-й год ду-кх и операция, гӀала схьаяккхале. Вай оцу хенахь вай къоман юкъахь барт бан ма бацара и. Вай активно тӀом беш, ма-дарра аьлча, дукха а бацара. Амма оцу тобе барт хилла, вай и операция йира, иштта, и операция йина вай гӀала схьаяккхар, и толам баьккхар, и Дала и вайна белара и толам. Но вай массеран ма ца хилли барт, вайна дуьхьал беш бар, вайна дуьхьал герз детташ бар, более цхьа шайн мнение йолуш нах бар, цхьа 100% вай барт ца хилла, и ду ас бохург. И цкъа хилла бац, я хир а бац, да, вайн хуьлийла лаарий, но хир ма бац, хир ма бац. Шайн цхьа кхин йолу мнение йолу нах а хир бу, вайна дуьхьал беш а хир бу, мостагӀий хир бу, вайна дуьхьал герз детташ хир бу, нохчий бу бохуш беш. Но вайна юкъахь хӀинца вай сторонникаш цхьа и вай именно Делах кхоьруш берш, къоман ойла еш берш, цаьрца лаха беза и барт. Цхьа питане нах, и цхьа шаьш байна легитимный дац и бохуш, къамел деш болу нах, цара барт хила дуьтур дац вай, дитина дац вай, уьш и барт бан хьовса а бац, на самом-то деле. Ас ма-дарра эр ду, ма-дарра эр ду. Тахана цхьаъ хьалха оьккху, хьала а иккхина, хӀа, публичная личность хуьлу цунах, блогер хуьлийла, например, тӀаккха хӀун до, оцунна яхьа а ян, цхьа кличка а тухий, и жамаӀатчик ву, и ваххабист ву, иза маж лелош ву, иза гӀазкхашна болх беш ву олий, хӀуманаш дуьйцу. Дийцина ма дуй? Оцу наха дуьйцуш дуй, вай буьйцуш болу наха дуьйцуш дуй, специально дуьйцуш хӀума а дуй, и уьш дискредитировать бай, уьш церан гӀуллакх дӀа ца дохуьйтий, шайна цхьа новкъарло ца хилийтий, эцу хӀуманна ойла еш бу уьш. ТӀаккха тахана вай дуьйцуш делахь, ма-дарра дийца деза, ма-дарра дийца деза. Аса, к примеру, цхьа нах дӀабуьйлабелла, верховный главнокомандующий аьлла язъян чохь распространять, специально вброс ма ю еш, ма-дарра аьлча. ТӀаккха аса сайн мнение аьлла, вайн тахана верховный главнокомандующий вац. Вац кхе, вац. Хуьлийла а дац и даже. По закону хуьлийла дац и. ТӀаккха и аса сайн мнение дӀабохуш ду, иштта диктатура ма яц и вай, свобода слова ю, цундела дӀабоху аса и сайн мнение. И яздина-кх аса и мнение, в общем, главнокомандующий вац вай. Вай ша волу главнокомандующий цӀахь вай махкахь тӀом беш дӀабуьйлла бу. Уьш лидерш хилла, уьш, соответственно, главнокомандующийш хилла. ТӀаккха поэтому вай хӀара история чӀогӀа цхьа муха ала деза, цхьа золотой история ю-кх вай. Стенна аьлча вай ша волу лидер а вай цӀахь хилла, тӀам, вообще махкара ара а ца бовла, до конца тасабелла, летта-кх уьш. ТӀаккха суна-м ца лаьа кхечу кепара и хуьлийла. ЦӀахь хила веза главнокомандующий, цӀахь хила веза лидер а, тӀаккха тахана йолу ситуацица, со лидер ву аьлла цхьаъ дӀахӀоьттича, цунах лидер хир вац. Вай хьуьлла цӀа а дохана, цӀахь цхьа харжамаш а бина, дӀахӀоьттича хир ву лидер. ТӀаккха и, соответственно, главнокомандующий хир ву. А тахана цхьа а вац лидер. Я хуьлийла а вац. Со лидер ву аьлларг а и цхьа коьртана дика воцуш стаг хуьлий, на самом деле. Иштта хета суна. ТӀаккха цхьацца берш олу, Зеленский ву главнокомандующий, тӀаккха вай стенна ца хуьлу шу главнокомандующий? Олу, Зеленский шен махкахь ву, наха хаьржина, цундела ву и главнокомандующий. А вай хӀокхахь иштта хьал ду, дика хьал дац, дика хьал дац. Цкъа цхьа и нах вай вовшах кхетта, действительно, Делах кхоьруш болу нах, тӀаккха къоман ойла еш болу нах, цхьа даржана тӀаьхьабаьлли, цхьа кхечу хӀуманашна тӀаьхьабевлла нах боцуш, иштта буьйцу ас. Вай цхьа вовшахкхетта, вай оцу къоман дуьхьа, кхузахь берш, цӀахь берш, вай массеран дуьхьа къахьега дезаш ду вай, и цхьа тоба хила езаш ю вай. ТӀаккха цӀа ма-дирзина, кхидӀа дан дезаш долу хӀуманаш чекхдохур ду вай. Тахана кхин цхьа доцца дуьйцур ду аьллера ас, Конституци юьйцу вай. 92-й год ю, 2002-й год ю. ТӀаккха и цхьа хӀуманах зацепиться а дина, и цхьа кегош, кегош, кегош хӀуманаш леладо вай. Вай тахана Конституци юьйцуш, и цхьа и хӀуманаш дийца а даже хан яц вай. Вай хӀора дийнахь къахьега дезаш ду. У нас реально тахана шанс ю вай. Вовшахкхета, барт хила, къахьега шанс ю вай. Конституци цхьа поправкаш йиний олу, цигахь поправкаш ца йина, цхьа аьллачуьра ала аса, поправкаш ца йина, цигахь добавкаш йина. ХӀума цхьа кхераме хӀума ца хилла на самом деле, 2002 году. Даже хӀинца тхан да валахь, иза вай паччахь ву, вай амир ву аьлларг эр ду-кх ас, сан YouTube канал чохь ас чутоьхна видео ю. Цо олу, нохчийн пачхьалкх хийцаелла яц, нохчийн конституци хийцаелла яц аьлла. То есть ничего там не изменилось. Иштта сомнение шуна пентер долуш, ну, вахвалан. Вежарий, и Малик, Абу Малик аьллачуьнца жоп далийтина ша хаттар, хаттар. И сан хаттарна жоп ло, Малик. Сан хаттарна жоп ло, Носмак ву. Вай оцу Швецехьа, йолхалгӀа сентябрехьа вовшахкхеташ ду хьуна. Хьо цига дӀа а волий, хӀинца хьо цига кхайкхина ву хьуна, хьан нах биг деш болуш. Цига дӀа а волий, хьан йолуш йолу ойла, вай цигахь массо а жамаӀаташкахь разный хила болуш болу вежарий хир бу хьуна, массо а дуккха а вежарий хир бу хьуна, цига дӀа а волий, ахьа хьайн ойла яц, ахьа хьан йовзийчхьана, тӀаккха Дала мукъ лахь, вай цигахь дийца хир ду, ахьа бохуш долуш дерг дац. Иза бусулба дино бина хила беза и сацам дац, ахьа и стаг иштта доккха хӀума цунна тӀекхоллале хьалха, масала, иза мунафикъ ву, мунафикъ вацахь, ямартхо ву, кхин ду, и ду, важа ду алале хьалха, шарӀо бан безаш бу и сацам бац, иштта и стагана алале, тӀаккха хьуна хӀун ца тоьу олу ахь соьга дац, суна ахь бохуш долуш дерг дац, иза цкъа шарӀо сацам ца бича оцу хӀуманна далил лата йиш ма яц иза, ахь боху иза аьлла дуй. Цундела и стаг я шарӀе лур ву ахь цигахь дац, вай шарӀехь къастор ду цо, масала, цуьнгара яккха ямартлонаш вай къомана йовллехь. Цундела цига дӀа а веана, ахьа хьайн къамел дичахьана боху хьоьга лар а луур ду. ТӀаккха цигахь массо а дуккха а вежарий хир бу. Цундела иза хьалаваьлча хьоьга дӀа ала аьлла, хьоьга цига хӀара ду. Иштта схьа мел ду, со цига вогӀур вац, цунна цига ван веза аьлла а ца хета, я кхинаш бан беза аьлла а ца хета. Цундела со цига вогӀур вац хьуна. Иза кхайкхинче дӀавоьдуш ма ваций со. Ала мегар дарий, ала мегар дарий. Дасник дийци ахь, цхьа хӀума ас цунна тӀехь аьлла дац аьлла, АллахӀ цӀарца я чӀагӀо ю сан, хьан яц хьуна и. Ахь я чӀагӀо, хьо къера дуй битина кара ву-кх, тӀаккха ас хьо шарӀе лур ву. Ас цу стагана тӀехьа цхьа хӀума кхоьллина дац аьлла, баа дуй болуш ву-кх со. Ас хьоьга хаттар до-кх, цо ца аьлла, ша никогда ца хилла, нохчийн къам независимый хила дезаш ду полностью Россиях аьлла. Цо и ца аьлла, цуьнан гоно и ца аьлла. Я хочу сказать, и ца аьлла. Я заявляю от имени. А? Цо аьлла волуш ца хезна суна. Цо аьлла, аьлла. От имени солдата, актёра, воина, самого великого политика Закаева аьлла, от его имени аьлла, иза волуш цо ца аьлла. Юха цо и в контексте того, что Кадырову дали столько независимости, о которой не мечтал ни Дудаев, ни Масхадов аьлча корреспонденто эццигахь, оьгӀазвахана хьала а иккхина, такая независимость нам не нужна аьллера цо аьлла, Закаевс пуьчаш буч харц тешалла ца дира. А хотя в оригинале цо, мы никогда не хотели полностью быть независимыми, нам эта независимость на три буквы не нужна. А заявляю от имени солдата, актёра, война, гибкого политика бохуш, Хачукаевс ца элира. Цо и иштта аьллачехь, харц тешалла а деш, и бехказа вохуш, уьш цӀа боьттира Закаевс. Иза ас цунна тӀе кхуллуш харцо ю, жоп ло аса цунна. Ца боху, ваша, ахь харцо кхулла ца боху аса. Ахь собар делахь, дика ду, ахь ца боху. ТӀаккха ахь хӀинца боху, ахь цунна тӀехь кхуллуш дерг, ахь цунна тӀехь бохуш дерг, ас цхьа хӀума ца боху. Цу стага шен мотт эшира, ша шена тӀехь аьлларг бен, цуьнан багахула, цуьнан гонан багахула хьадаьлларг бен, ас цхьа хӀума ца боху, шарӀе ло со, шун шарӀе дӀа а воккхун со. ТӀаккха шайна бакъо елахь, бакъонца хьа ала кхетий. Аша Ӏоввал аьлча дӀа а вогӀур вац со, аша кхайкхинчу гуламе а вогӀур вац, цуьнца ван веза аьлла а ца хета. Ахь кхайкхинчу дӀадогӀур ду, ахь кхайкхинчу дӀадогӀур ду, со дӀавогӀур ву. ТӀаккха, сабар де, шу дукха де дуьйцучу хенахь ас ладуьйгӀира хьуна. Оцу цӀийнан оцу Кадыровца переговораш къайлаха телефон чухула. Къайлаха, ца дина. Ахь боху и, ваша, ахь боху и, цо. Дика ду, дика ду, собар де, собар де, хьо харц ма лела хьо. Цо цуьнца телефон чохь къамел дира, дохкийна газа ю бохуш. Кхетий, цуьнга сан ваша, сан ваша бохуш. Кхетий, цуьнан дена кадам беш, цо телефонный разговор долуш ма ду, и секрет ма яц, и хьуна. И ахь динарг боху нийса хӀума дац, и мегаш дац шарӀехь, хӀара ду и аьлча, ша кху дуьнен чохь, ша уггаре вон аьлла долуш долу дош, и дохкийна дош алар ду, ша цу тӀехь уьш къинтӀера а боккху, хӀара ду, и ду аьлла, къамел ца дира цо стаг. Собар де, собар де, дира, дира, ша гучуваьлча дира, оцу Кадыров ша слить ма виннехь дира, и ша слить валлалц цо-м къера дуйнаш бина, ша ца дина бохуш и къамел. Кхетий, ша переговораш ца йина бохуш, масийттаза къера дуй биъна цо-м. ТӀаккха ша Кадыровс ша бохучунна тӀе ца веача, цул яьсса йолуш хӀума хир яц, оцу дуьнен чохь аьлла, и къамел интернет чу ма кхоьссинехь, тӀаккха кхин вуй хаза ца хилла, къинтӀера ваьккхина цо. Массо а. Гучуваьлча ваьккхина. И дацара. И ас цунна тӀехь кхоьллина ду дуй? И ас, и дацара бо. Хьажа, и дӀавалахь вай хаза шарӀехь вахьа а хевшина, бусалба динехь шорт деш вежарий хир бу цига. Хьажа, хьуна и шарӀехь къатто лууш хилча, цо мел йина поступок йолуш ю хьуна цу интернет чохь. Хьо и шарӀехь къасто кийча хилча, хьо и шарӀехь къасто лууш хилча, хьо бакъонна тӀе кхио лууш хилча, хьо соьца къасто а ца гӀерташ, и мел долу хӀума шегара далийтина волу Закаевцан и къастор дара ахь, кхетий? Суна хӀокхузехь соьга харц ца луьйш. Ваша, цуьнга хоттуш ма ду вай. Вай хатта, да, хатта ца ваьхьа, хьо со ца хилча, хатта ца ваьхьа. Валлахьи, ца дахьа, ладегӀа суна ца лаьа хьуна. Ламаз до оха, да. Ламазан дӀахӀуттуш шо. Делахь хьоьга цхьа сих цхьа хаттар дийр дара, хьан собар дича, хьажа, Абу Малик, Ӏоввал аьлла дӀакхайкхира ахь цига. Хезаш вуй со? Цига Ӏоввал элира, дӀакхайкхира ахь. Абу Малик, собар дайша, шен Аллахьа дуьхьа, собар дайша, шен Аллахьа дуьхьа, цхьа хаттар дайша, доцца ду шуна. Политик хьалха ваьлла волчу стага беш болу гуламане цига дӀаволла боху ахь. Цхьа а политик а ву йоцу юкъахь баш бан гӀерташ, хӀара гӀуллакх дӀадала гӀерташ, гулам беш, хӀокху массарна а хӀокху тӀехь веанаш а дӀакхайкхийна, дӀадовзийтина, кечамаш беш хьадогӀуш, хьайогӀуш тобанаш ю вай. Цхьа бастализаш. ТӀаккха аша кхин гулам бина, цига дӀа муха кхойкху хӀокху тӀехь? Независимый тобанаш хилча, и цуьнан юкъе гулам бина, баш бан гӀерташ, и муха хуьлу, и дан бакъо юй иза? ХӀара гулам беш буй вайна хууш ма ду, хӀара тӀаьхьара шина-кхаа баттахь. ТӀаккха юхане кхин хӀун гулам бу, аша муха бо кхин гулам? И муха хуьлу, шайн агӀор бу? Независимый долуш дӀакхайкхина гулам хилча кхузахь. Абсолютно независимый беш хилча. Абдул-Малик, алита, И вистхилийта, хӀинца вистхуьлуш вуй, Абдул-Малик, и вистхуьлуш вистхилийта, цо лур ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сайн мнение али, шу дистхили, аша эли, в общем, нохчмахко ахь аьлларг гӀур вац эли ахь, аса и решение принять дина, со цига гӀур волуш вац. ТӀаккха, к примеру, Оха вай массара а дӀабохуш хилча, съезд еш ю аьлла, хӀинца хьовсалаш. Съезд хир йолуш ю, сентябрехь хир ю бохуш, и хӀума ма дарий вай дуьйцуш. ТӀаккха вай съезде догӀур дуй аьлла хӀума дац, бохур бац, шаьш бу догӀур дац бохуш хӀумаш дуьйцу. ТӀаккха хӀинца дукха хан йоцуш пресс-конференци яра Страсбургехь. Цхьа а веарий царехь, боху, царехь веарий, цхьа а ца веара, цхьа а ца веара. Массаьрга дӀабохуш ма дара, массаьрга дӀабохуш дара, схьадуьйлийша, блогершка аьлла, политикашка аьлла, массаьрга аьлла, иза пресс-конференци цигахь къамелаш дийр дара вай, дуьйцур дара вай, цхьа бахьана дара вайна вовшахкхетта, хӀума дийца, тӀаккха гой шуна, нах ече ца бохуш, амма шайна цхьа бухьа йолу, шаьш организовать йина йолу мероприятие, к примеру, и съезд хуьлийла, цхьа форум хуьлийла, цхьа гулам, в общем, цигаш кхиберш богӀур лаьа, стенна аьлча, хӀинца шайн важность подключить я, поднять я в этом нахана хьалха. Вот, тӀаккха доцца аьлча, со а гӀур вац цига. Ас позиция ю, твёрдая такая позиция, никто меня не уговорит, в общем, ас нет эр долуш ду. Суна ца лаьа после всего этого, цхьа сайн анализ аса ма йини за 20 с чем-то лет, так, после всего этого анализа и я вот принял такое решение, со цига гӀур вац. Ца воху сан шорта бахьанаш ду. ХӀинца суна уллехь, хӀокху чохь цхьа кехат дуй, цхьанне гина кехат дац и. И бахьана ду суна цига ца вогӀа, цигахь ца хила, цхьацца болу нахана уллехь ца хила бахьана ду хӀокху ас дуьйцуш дерг. Со вац, массарна вуьйш вац со. Ас вуьйцург там пару человек на одной руке можно посчитать. Вуьш действительно суна бойзаш, цу гонахьа лелаш болу вежарий, уьш дика вежарий бу, къонахой бу, цаьрца сан контакт а ю, но цига со гӀур вац. ТӀаккха ас и хаттар дича, и именно хӀинца стенна еш ю аьлла и мероприятие, вай аша юьйцуш йолу хӀинца мероприятие. И хӀинца именно стенна еш ю аьлча, мы же тоже проводим съезд аьлла. Цунна дуьхьал еш ю те аьлла хаьттича, хӀан-хӀа, и с прошлого года обсуждать еш ю бохуш, хӀума дара, и хӀума элира соьга. То есть год как обсуждается, хӀинца и 6 сентября еш ю. ТӀаккха оха ма бохуй, хӀинца и съезд оха в начале сентября йийр ю аьлла. То есть получается так, на самом деле, за этим стоит Закаев, на самом деле Закаев вац-м олу, но ву, надо вещи называть своими именами. ТӀаккха и мероприятие, аша юьйцу мероприятие, против этого съезда еш мероприятие ю. Суна ца лаьа цига вогӀа, со цига гӀур а вац, со Дала мукъ лахь вай идея тӀехь ву, но суна иштта нах беза суна, цхьа действительно цхьа Делах кхоьруш, къоман ойла а еш, шен амбици дӀа а яккхалур йолуш, нахана уллехь а хӀоьттина болх бан лаьа суна. Иштта вежарий лаха, уьш карабан а лаьа суна, цаьрца хила а лаьа суна. Иштта мнение ю-кх сан. Малик, Абу Малик. Аша хӀинццалц прокуратуре гуш бу, ша шайн лууш верг новкъа вуьгу. Тахана шарӀ дуьйцуш. Шу цхьаммо шарӀ дуьйцуш, прокуратура вуьйцуш, прокуратура вуьйцуш. Прокуратуре шарӀ дийр девлла шу тахана. Ахьа аьлча, хьайга дергдолу хаттарна дуьхьал жоп луш вац со. ТӀаккха хьайга дергдолу хаттарна дуьхьал жоп ло, со вон ца лелаш. Ва алейкум салам. Дукха чӀагӀдина ду ахь къамел. ШалгӀонаш иштта ма. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вистхуьлий те аша, вежарий? Ва алейкум салам ва рахматуллах. Вистхуьлуш ву со, со ваьлча вистхуьлуш ву. Да, вай вежарий, Абу Малика, кху чохь вистхуьлуш волу Анзор, милла волахь а нохчийн мах бу. Вовшашна лерам царна дуй, на личности дехьа а ца довлуш, вовшашна вай вежарий хилар дага а доуьйтуш, тахана йина йолу чов, кӀоршаме аьлла дош, юха къинтӀера ваккха, вовшийн къинтӀера ваьлча, Магахула дӀаалар, дӀа даггара волуш ца хилча дош дац иза тӀаккха. Вай хьердойла нах дац, вай кхетам болуш хаза гӀиллакх гӀуллакх долуш даккхий нах ду. Шега дош дӀаделча, и дош делла вистхиллалц, и валлалц юкъа а ца вогӀуш, и низам вай дӀадаьхьча, дуьйцург кхетор ду вай, хьан хӀун дуьйцу а хуур ду вайна, тӀаккха паргӀат а хир ду вайна къамел дан. ТӀаккха и Абу Малика ламазан жамаӀатан маьждигехь хьалха волуш валахь, я ламаз дӀадоьхкуш вара иза, ша ма ваьлча хаам бийриг хир бу вайна. Сайд-Мухьаммад, хьо вистхилахь, Сайд-Мухьаммад, ваша вистхилча, ма-кхин цу дош юха ваьккхира цхьаммо, массара а разный. Сайд-Мухьаммад, вистхилахь, бисмиллахь. Немцо аьлла, хьо хезаш вац. Со хезий? ХӀинца хеза хьо, и Сайд-Мухьаммад аьлларг бара шуна вистхуьлуш, ваша хьо ситуц перебить вира иза. Сайд-Мухьаммад, хьо хезаш валахь, вистхилахь. Бисмиллахь. Юс. Со ситуц, со вина шу перебить. Хьан микрофон болбеш яцара, немцо аьлла, цо хьаллетта Ӏаш яра. Абдул-Малик, хезаш вацахь тӀаккха, кхин рогӀерниг вистхуьлуш, дӀаяхийтахь тӀаккха. Сайд-Мухьаммад, ара валийта, маьрса. Эр ду тӀаккха, немцо аьлла, вистхуьлу, бисмиллахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Уже Ва алейкум ассалам. Тес шу запутаться дина, и ламаз дан вахана вахана, и вопрос, и такая вся вопрос, я там съездил, и дӀакхойкхуш. Со тӀаьхьа бечу вайна вац, мила-мила мичара ву. Пока тӀаьхьа кхиъна вац. И мила ву, и доккханаш конкретно мичул проблема, и ер ду, барт бар ду, эцна кхийдира со. ДӀа хаттар дара со, и шен тӀе тайна, и къасто йиш йолуш делахь, закинул претензеш, и цу шен тӀе ца, и къасто ша, и реза вахь, шорта претензеш яра цунна, и личный, общий, вай барт буьйцахь дац, цунна царна ву. Вай цуьнга Дала гӀалаташ доцуш, цуьнга ял подлость яц. Обсудить еш положение кхузахь, барт буьйцахь дац, царна ял. Цунна тӀаьхьа мел хӀиттинчун царна ларам хир бац, и къасто волчу. Ларам хуьлийла бац преступникан, тӀаьхьа чӀогӀа барт бийцар, чӀогӀа шаьш пайда бийр бу аьлла хетар. Цунах пайда хир бац. И ша хьалхаваьлла воций хаьа суна, и там наха хьалха тоьттуш вуй хаьа суна, цу нахана тӀе а кхаьчча, просто ма дара, уьш там диканна арабевлла делахь, кхетар бу уьш. Уьш специально там конторан болх беш делахь, тӀаккха вай кхетар ду. Вай просто цу нахана тӀе а кхаьчча, вовшийн тӀе са а доьлхуш, тӀе а бу дац ца бохуш, там гулам бен, хьан кхайкхинехь вовшийн тӀе а кхаьчча, и вопрос один йистехь еза. Раз и навсегда точку поставить. ХӀинца хьалха цунна валда вацара, и Рубати, и Хусейн Исханов, Арцуев, и нах ю цунна ша цунна баге гуш да. ХӀинца цунна шорта вежарий бу вай юкъа гонахь ийша, и цхьа, цо цхьа дийза моьттуш, цунах эхбелла, цо дуьйцуш долу къамелаш эхбелла, шайн цхьа кхетамаш хир бу церан, шайн цхьа концепцеш хир ю царна вайна ца йоьдуш, цхьа хадиш. Цундела вовшах а кхетта, йо претензеш. Дистал деза вай. Хезаш варий со? Хезаш вара хьо, хезаш вара. И цхьа а кхин дийца дезаш хӀума доцуш, цунна постановление шу цу тӀехь ю, факташ, цунна подлости, цунна преступный подлость, мел саган ца кхолларий, тешам бай гӀерташ, чам бай гӀерташ, цундела. Шен микрофон дӀаяьӀна, са вистхуьлуш хьо, хьан микрофон юкъа хьалле. И хабиш приемлемо ю бохуш делахь, цунна тӀехь болу нах лархӀа дац. Я вехча, любой метта вопрос эла дийзар ас. И гулам беш делахь, вовшийн къаьхка а ца къаьхкаш, вовшийн тӀе а делахь, дистал. Иштта дийзар вай. КхидӀа гена дала, вай йиш яцара, ловза йиш яцара вай. И Украинехь боьдуш болу тӀом, и как раз вай барт хилла вай, цхьана агӀор, цхьа организоваться дина дӀагӀерта дезаш. Зам йора, цундела сихонца. И тоба йолчеран, и цунна вала да волчеран, и вай вежарий болчеран шен тӀе къасто йиш йолуш. Къасто деза вай, яла хета суна. Ахь бохуш дерг нийса ду дукха дерг, амма вай цаьрца къасто деза аьлча, иза нийса ца хета суна. Вайна и стаг къаьстина ваьлла дукха хан ю, хӀинца цунна юххе хӀиттинчаьрга вахана, хьан волу кхузахь шарӀехь къастор ду вай боху соьга. Вай со шарӀе кхойкхуш бохуш, и шегара и хӀуманаш дийлийтина волу, аса ямартло ю боху, халкъа маршонна къуьйсуш болу некъ а, тхан халкъана тхуна оьшуш бац, тхо цкъа а ца хилла, маршо полностью езаш бохуш долу къамел а, ямарт къамел ду боху аса. Собар де, хьажахь, со вистхуьлуш, сан дош кагга а дина, юкъа йоккхуш ву, собар де, со вистхила валла. СубхьаналлахӀ, валлахӀи, деш велахь ларам бац хьан. Им соьга а дала хьуна, хьо вистхуьлуш, аса хьо вистхуьлуьйтур вац хьуна кхин. Дика ду. И ямарт хӀума ду иза, вай къомо бӀешерашкахь къийсина болу маршонан некъ шена оьшуш бац, ша цкъа а ца хилла цу маршонан некъа тӀехь полностью независимость езаш бахар, шен цӀарах и къамел дайтина, юха и стаг харцонца буьтуш санна кӀелхьарваккха гӀертар, и ша дерриг ямартлонах хӀума ду. И дац алал делахь, ткъа и хӀуманаш довза а дойуш, цо йина переговораш ша дерриге хууш долуша, цо йина объясненех тоам а бина, со санна бакъдерг аьлларг хӀун ду? Цо диннарг ду-кх, цо диннарг аьлла ас, цо и дина аьлла. Цо шен багахула хьааьлларг повторить дина ас, цо и элира аьлла. Цуьнга и дош дов доцуш, цуьнца деш шарӀ а доцуш, со кхойкхуш бу ас шарӀе ду. ВаллахӀи, эхь ца хетар дуй, адаман эхь ца хетар, и Делах эхь ца хетар хета суна цкъа дуьххьара. Шаьш улле хӀиттинехь, валлахӀи, цу юкъахь суна бовзучарна бовзуш, сан накъостий, накъостий бу цу юкъахь, суна уьш лично ца бовзарх. Ну, шу АллахӀ чӀагӀо чӀогӀа Ӏехаделла шуна, кӀентий. ВаллахӀи, дуьххьара тешнабехк шуна хир болуш ма бу хьуна. Шу шайга цхьа хӀума обузлять далур ду, цхьа русле и стаг латталур ву моттахь, уггаре чӀогӀа ямартло шуна хир йолуш ю шуна. ТӀаккха шуьга бохуш хӀума дац ас, оцу цу стеган ямартло ямартло ю бах, цуьнан харцо харцо ю бах, цо шен багахула охьайиллина ю и харцо. ТӀаккха и цуьнца дайша и шарӀ, цуьнца къастадайша и, шуна и маьрша ма бу и некъ ду. Бакъонна тӀе товжа а маьрша некъ бу шуна, харцонна тӀе товжа а бу шуна. Но АллахӀан гергахь, жоьпаллехь каждый хир волуш ву вайх. Шен нийсо езий, оцу стагца къастадайша и, шарӀехь къастаде, шайн луъучу агӀор къастаде, ас бохуш дерг цо шен багахула аьлларг ду. Ас юха бах, сайн багахула цу стагана цхьа хӀума тӀекхоьллина вац со, я кхуллур долуш вац даже. И хьо, и цӀахь волчунна а кхуллур дац ас тӀе, харцо кхуллур яц, бакъдерг бен хета. Ну, цо и ца аьлларг аьлла а ца бах, цо аьлларг ца аьлла а ца бах ас. ТӀаккха цуьнца къастаде, и шуна а ма ду, суна санна хезна а ду шуна, хьаэца да а ду шуна цу чохь. ТӀаккха къастадайша шарӀехь. Соьга боху ахь, хьан вола, тӀаккха хьо кхойкхуш ву вай. Ахь, АллахӀора цхьана дехха озавелла Ӏийр ма вац цо. Ну, я не считаю, цига вара и Закаев куьйга кӀелахь гуш болу. Не, ахь Закаев куьйга кӀелахь беш болу гуламе со вогӀур вац, суна и ван веза аьлла ца хета. Кхетий? Аса ца боху, деш долу къамел вообще накъостий деш дара аса къамел. ХӀинца ас дийцина долу, ас дийцина долу хӀуманах хьо нийса кхеташ велахь, хьо кхелвелла, ала, цунна ультиматум шуьйту муха велахь, ас цу тӀе харцо ю аьлча, цу харцон дукха лаьтташ волу хьойго. Абу Малике дуьйцуш ду ас. Максим, и хьо вац къиндийр вала. И ламаз дан вахана ву. Цуьнга дан гӀерташ вара со. Ши къамел дан гӀерташ. Вацари со. Ас деш долу къамел цуьнга къамел деш. И тоба йолчу. Хьалха цунна вала вацари, цунна тӀекхаьчча меттиг вацара. ХӀинца меттиг болчу. Къиндийр вала, сан ваша, хьо ца кхеттира хьуна. Хьо и вуьйцуш хеташ вара. Кхетира со, кхетира. Цундела хьо перебить вала аьлча хьийзара. Сайд-Мухьаммад, Сайд-Мухьаммад, вара дукха хан дуьйна собар деш, вежарий, Сайд-Мухьаммад, вист вала хьо кху чохь вала. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. АллахӀа дуьхьа юкъа хьаша, вежарий, АллахӀа дуьхьа юкъа хьаша. Вежарий, со валлалц аша ладоьгӀча, ас дукха хан а йойур яц шу, Дала мукъ лахь. Дала дика Ӏойтийла шу массо а, Дала могуш-маьрша леладойла, вежарий. Вежарий, оцу чохь дуьйна дукха вежаршна дина долчу къамелан массо а хӀума ладогӀа ца кхиъна со. Оцу Абу Малика хьуна кхайкхар, вежаршка дӀакхайкхар цу метте. Оцу хӀуманна Абу Бакрас шоьца волу вай ваша Абу Бакр накъост ву шуна, Сайд-Мухьаммад ву со. Наций Ӏаш ву со. Нах болх ца биллина бара со. Массо а вежаршка вистхила аьлла. ТӀаккха аса долу хьал довзийтар ду шуна. Дакаев Ахьмад, кхин верг вуьйцу вай чохь. ТӀаккха вай Дала мукъ лахь цхьа бакъо езаш нах ду вай. Тахана вайна кхуза долуш долу зуламаш даккхий догӀуна, зуламаш догӀу арахь лелаш. Товша догӀуна, тӀаккха цӀераш етташ, тӀаккха зуламаш бакъо лелош нах. Дала цунах догӀуна вай хӀун далур дара теша. Дела, тхан вежаршна дела, цхьа Ӏалча лур яцара теша, иштта а догӀуш, хьовш догӀу ма бара вежарий аьлла, дӀадолийна хӀума ду. ТӀаккха иза шуна дӀааьлча, массо а тобанашкара, яккхий массо а тобанашкара нах бу цига богӀуш. Иштта хьакхайкхина ву, Ахьмадиг кхайкхина, Жалалдиг кхайкхина, Ахьядиг кхайкхина. Цхьа а догӀуна стаг цига витина вац, даже блогер ца витина вай цига, телефон ца толлуш. Ткъа барт-маршо болчаьрга массо а стаге вай цига дӀавола аьлла. Вай цигахь цхьаннен шарӀ арабевлла бац, вай цигахь цхьаннен кхел арабевлла бац. Вовшах сагӀа кхеташ, бакъонна и вовшах хьажийна йолуш йолу оьгӀанаш, и вай дехьа дӀахьовсур яра теша вайга. ТӀаккха цхьанна куьйга тӀера вола аьлла лууш вац цига стаг, вежарий, хаа деза вай оларина. ТӀаккха баккхийнаш бу, баккхийнаш бу. Стаг догӀуна, цхьа цӀера вига аьлла, Ӏалаш волина дац хӀара. ВаллахӀи, биллахӀи ва таллахӀи, дац хӀара. Вай харц волчунна Дала мукъ лахь харц ву аьлла шуна. Бакъ верг бакъ ву аьлла шуна, Дала мукъ лахь кхидӀа йолчу ханна эр ду. Эр дац вай иза, оршаме эр дац вай иза, кхечу маттахь ала деза хӀума. Тахана вай оцу кхаа йолу агӀор, массо а агӀор болу вежарш дӀакхайкхина вай диниг, дӀавежарий ма ду. Вайна юккъе вийна ваьккхина стаг вац. Вайна юккъе догӀуна, цхьа оццул хӀумаш долу нах дац вай. Тахана Ахьмад нийса вац бахий вай? Хьа а вилий, муьлххачу стага а хӀума аьллачуьнга ладогӀар долуш стаг ву иза, делахь Ахьмад сий дан а ца дийцаш, делахь хӀара, хӀара, хӀара ду хӀуманна жоп ло ала иза стаге. ТӀаккха любой башхалла яц вай нахе дӀакхоьхьуш ду нах. Шамиллица деш, Гилаев Хьамзатица деш, Хасанов, тӀаккха Бакуев Баудица деш. Аса и багара еш, массо а тобанера шиш векал ву шуна цига вогӀуш, хаийта бохуш. Мункар-Пашица хилла, Ахмадов, Бараев, ва Читиговец, массо а агӀор хилла вежарий бу цига дӀабогӀуш. ТӀаккха и вежарий ша верг галваьлла а вац, вежарий, шуна хаа деза и хӀума. И вежарий цхьа барт хир бац теша аьлла, сатесна дӀабогӀуш бу цига. ТӀаккха и массо а агӀо иштта догӀуна, цхьа барт хиларе сатуьйсуш ю Дала мукъ лахь. И Цигахь Ахьмади гӀуллакх хьала а даьккхина, вукхеран гӀуллакх охьатаӀа доьлхуш дац вай цига. Хаа деза. Нохча мотт бу хьоьга, Абу Малика элира, хьо ван веза аьлла. Веъча дика ду хьуна цига, хьо веъча дика ду, тӀаккха активный болх чуьра вежаршна бу, муьлххачуьнга хьа а волий, тахана ду боху вай цхьа хаттар, хьа а волий, хатта, маьрша ву муьлхха а стаг. Сий даккхийтар, боккъалла а вежарий, дехар ду шуьга. ТӀаккха хӀора стаг ахь яздина шайн нах бу арахь, Жалалдин шайн нах бу, доьзалш бу, Ахьмади бу, арахь гергара нах, доьзалш бу. Тахана ямарт вуй, хӀара вуй бохуш хӀума дӀакхаьчча, стагана хьуна чӀогӀа лан хала ду и, вежарий. И хӀумаш ца дуьйцуш, вайн юкъахь цхьа хьалхарниг хӀума вай хьахийча, чӀогӀа дика хетара вайна. Дела дашна хьуна, шен ван аьтту берг, цхьа активный верг хьавола цига. ХӀокху чохь муьлхха а соьца связе ваьлчахьана, цу хӀуманна вай цхьа некъ а буьйцур бу, мича ван веза а эр ду, цхьа гӀардаьккхина хӀума ца дийцар. Иштта хӀума ду шуна, вежарий, тӀаккха Анзорс элира хӀокху чохь, Анзор, ас хьоьга къамел ма дина, ас хьайга къамел дича, ахь соьга аьлла ма дац, валлахӀи, биллахӀи ва таллахӀи, ахь соьга аьлла ма дац, я со третьего, я шестого, я сентября тхо ма дара, хӀума дан гӀерташ, ахь соьга аьлла дац, Анзор. Ахь аьллехьарий, делахь, Абу-Бакар, иштта хьуна хӀума дан гӀерташ бу хьуна, хӀума тӀаьхьадатта мегар дарий вай аьлла, эр дара вай. Соьга цхьана дас аьлла дац шуна, вежарий. Ас кхаа цӀарах Делах дуй беара шуна, цхьана стага соьга аьлла ма дац, я третье число, я шестое число, я восьмое число соьга хьахийна ма дац цхьана стага. ТӀаккха оцунна а вай кхета деза, вежарий. Цхьана наха цхьа гулам бина а болуш, кхечанхьа гулам а бина, цига и Ӏалашо йолуш, тӀаккха цхьана нахана дуьхьал дара хӀума дина дац шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, дац ца. Дала лардойла вай, тӀаккха Жамбулат вайн вовзаш ву, вай гергара нах ду, Анзор вовза, кхиболу чохь дукхах болчу вежаршна, со а вовза, суна уьш а бовза. Ма юкъе цхьа мостагӀаллаш дохуш долу хӀума а ца деш, вай цхьаалла хин йолу, вай ца баха цхьаннен куьйга кӀел гӀо ца баха цхьаьнгге. Просто цхьа вовшах деш долчу къамелан ларлой вай, вежарий. ДӀабахана болуш болу вай къонахий, вай дай а дохана, хӀокху тайпа сийсаз хила бац и хӀумаш дуьйцуш. Ткъа вай кхидӀа йолчу ханна ларделча дика дацара, вежарий. Дехар ду шуна, жима волу ваша ву со, ткъа Дала мукъ лахь цхьана а ден сий даккхийта йиш йолуш нах дац вай. Ткъа къаьстта нохча мотт бу хьоьга а боху ас, Жамбулатига а боху, Анзорига а боху. Тахана шайн цхьа Ӏалашо хьуна, цхьа меттиг кечйина елахь, цкъа вайн хиъна дац. Я йоцуш хьуна цига, вовшах кхеташ а доцуш, делахь дӀадуьйла цига. Хаттар дан йиш хир ю Дала мукъ лахь. ДӀакхайкхина ву массо а. Дела реза хила шуна. Амин. Сайд-Мухьаммад, хьоьга Дела реза хуьлда, барте дича, машаре, вежаршна хиларе сатуьйсуш къамел деш ву. Кхара тоба лакхо дӀаяздина нохчийн гуламехь. Кхара гулам буьйцу, чӀогӀа пресс-конференци Страсбургехь хилла. Хеза, ца хеза бахахь тӀаккха. Масала, вогӀург вуй, вогӀург, масала, вогӀург ву цига, ахь буьйцуш гулбе, Дела шийга вогӀург, ца вогӀург, вогӀур вац. ТӀаккха хӀокху беш болу гуламе хӀинца хиъна хьуна, хьо ван хӀинца, хӀара тоба оцу гуламан йина а ма ю. Хьайн ван ният дуй хьан цига кхайкхинчу? ТӀаккха кхиболу вежарша ма эр дарий ахь, шу дахьара оцу гуламе, хӀара гулам ма бара хьалха дуьйна дӀакхайкхабина. ХӀара вежарий ма бу, цхьа хӀуманна дикачу хӀуманна арабевлла, я цхьа къоман барт бан, я цхьа хӀума хир дацара техьа бохуш лелаш дац. Царна иза тхо гуламан хир буй хьан и терго иштта внимание? Абу Халид, со вайша, со вайша, со гуламехь хилла, гуламехь дахка баьржина нах ду вай, Дала мукъ лахь. Цхьана дас дихкина дац оцу хӀуманна, иншааллахӀ. Дуьххьара барт маршо кхочуш хенахь юкъахь, Дала лаьцна ду вай, Дала лаьцна. Иштта хьал ду, Дала мукъ лахь, оцу денна нислуш дацахь, Анзорига аьлла, веана, оцу дийнахь къамел дина боху. Цо и тӀехь ма нисло боху, вай я ширк хьалхара число новкъа вала везаш ву. Шен ворхӀ аьтто хилла хьуна цига ма гӀо, яа дац вай, АллахӀа лууш верг цига шайн ворхӀ лууш верг цига а гӀо, вай кхайкхам болуш болу нах а цига богӀуш бу. Хьо цига ма гӀо, хьо кхуза вола баьхча, иза догӀу далла ду иза. Хьалхе хуьлуш белахь, я тӀаьхье хуьлуш белахь, со цигахь хилла ву, Абу Халид. ДиъалгӀа число, бархӀалгӀа число кхаччалц оцу дийнахь хир яц, со вукхунах хир ю, вай беш болу де. Вуьшта и хан дӀаяьлча нисдойту, со цигахь хир ву, иншааллахӀ. Сайд Мухьаммад. Бохуш дац, массаьрга а бохуш ду. ТӀаккха иштта гулам хуьлу, ва аьтту берг, ва веза аьлла хеташ вуй хьуна, везачаьрга а вер дара. Я цхьаволчу, масала, цхьа ямарт, цхьа вочу балхана гӀовш кхеташ бу цигахь берш. Я цхьа вон Ӏалашо тӀехь араяьккхина лелаш бу ницкъ кхочург. ТӀаккха цига а ван везий, дехьа а, сехьа а барт болчуьнга, ваха веза барт бан йиш йолчуьнга. Абу Халид, оцу тӀехь муьлха гулам бу? Вайн нохчийн гулам буьйцу? Буьйцу. Нохчийн гулам ма, я гулам бу, мела бен Ӏаш ду. Гулам а, церан вовшах тухуш берг а именно Закаев куьг кӀелахь вовшах тухуш гулам ма бай. Всё равно уьш Закаевна уллехь цуьнан накъостий дӀахӀиттина ма бай уьш. Суьйра бохуш дерг, цхьа сийте ма кхийда бохуш дерг а, хьажал, сан ма деза. Ван, цхьа дош олуш, валлахӀи, ца вуьту ду, хьо вистхуьлучу хенахь, муза меттах болуш хезаш дацара чохь, бага Ӏа йолуш я юкъа лелхаш ву хьо. Да, и боху, ларам. Не, а шен декъе бекъи и нохчий Закаев яра, тхо нохчий дац да. ХӀа, ца бекъира. Барт, чекхвалийта, вистхуьлуш чекхвалийта, юкъа ма лелхий. Чекхвалийта вац, и шайн гӀиллакх ду цо аьлла гойтуш дерг. Малик, Абу Малик вара, хӀара хӀинца хӀара ву иштта дош ца олуьйтуш юкъа къамел деш. ТӀаккха и багара Ӏам нехий йолий, шу ма дало юкъа, цхьа жимма собаре хила. И Абу Малик, кхечаьрга йина призыв цуьнга а е хӀинца. И цхьа вистхуьлуш, хаза ларам хилий, собаре хилий, ца тоха аьлла. Аша къамел деш тоха саса а дац догӀун, оцу Закаевна тӀехӀуьттуш дуй. ТӀаккха шу цхьаьллиг цхьа дан бага воккхуш воцуш, и Закаев харцо яра юьйцуш ерг, а аша со сий тӀе кхийдаш верг веш ву. Сий тӀе кхийдаш Закаев вац, стагана ду цуьнан лор тӀе вар дуй, хӀинца тӀаьхьа цо аьлларг, Абу Осман, до, Сирехь гучувер ву хӀинццехь, и ФСБшник ву бохуш ду. Цо деш долу къамел, и дӀакхелхина волу муджахӀидийн амир сий тӀе кхийдаш вац иза. Цо динарг дина ала йиш яц. Амма цуьнан укъу дан йиш ю. Муртаз санна переговораш ян йиш ю. Нохчийн къоман паргӀато тхо оьшуш дац, Россин куьг кӀелахь доцуш ала йиш цуьнан ю. МуджахӀидийн амиран догӀун газа ю баха йиш ю, ФСБшник ву баха йиш ю. Кхетий, и дӀакхелхина вац баха йиш ю. Цунна уллехь болу муджахӀидаш, и дӀакхелхина тешалла хӀуьттуш болу муджахӀидаш, ямартхой хуьлуш бу, уьш ФСБшникаш хуьлуш бу, хӀунда аьлча дӀакхелхина воццушехь ву аьлла, тешалла дина цу хьуьнан чохь болу муджахӀидаш. ТӀаккха уьш ша берриг куьцаш буттуш хуьлуш бу. Цо хӀуъу лело мегаш ду. Вай сабар де, шаьш хьан уллехь ду хьовсийша цкъа мукъане. Нахана тӀе бехкаш бахка а ца гӀерташ. Цу тагера дейша и хаттар, субханаллахӀ, шу Делах кхоьруш делахь, цу тагера дейша и хаттар, и виллийша шарӀе ду. Цу шарӀехь къастадайша цуьнца дерг, и ша дерг тхуна санна шуна хууш ма ду и. Мухьаммад, хьоьга цхьа ши хаттар ду, бехк ца бина. И гулам беш верг мила ву? Сайд Мухьаммад. Нохчийн маршонна доду. И маршонна доду мера, саг мила стаг ву? Абу-Бакар ву. Закаевец вуй иза? Закаевец. Закаев цӀенна бу. Цхьана болх беш ду-кх вай, Дала. Юкъа вуй боху дуьсу, накъост ваьлла. Накъост ду-кх вай. Накъост ду шу бакъ. Ас дума ира цуьнга. Дера бакъ. Али бай, овшах дона, денам доьттийтар дац вай цигахь, Дала мукъ лахь, цхьаьнгге. ТӀаккха хьайн ала дерг дӀаэр ду ахь цигахь, иншаллах. Дела реза хуьлда, хӀинца хьалха тӀаьхьа хаттар ду. Конференци вадо дӀакхойкхуш хенахь хӀокху Джамбулат, Анзорцара, иштта шайн юкъа дерг юкъа а дилла, хьа а дуьйла, дӀа а ала, шаьлла вай йиш ю аьлча, цига хӀунда ца дехкира и болх бан ма бара цига дӀа ала. Ткъа тахана цига хӀунда вай везаш ву ша верг, цига дӀадуьйла аьлча хӀунда ца дехкира, цунна аьлла жоп хӀун хила дац. Со хезарий? Суна хӀума ца хеза. Хезий суна? Ца хеза. Дуккха нах бу, вежарий, массаьрга хаттар дан очередь луш шаьрга. Алло, хезий со? Къамел дина, аса сахьанца дина, Вай шадерг юкъара цхьа барт безаш, хӀинца ахь хаза хьан дуьйцу, ахь бохург реза ву. Я ахь бохург алашо сан лууш хилча, иштта бохуш хилча, вай башхо ма яцара, тӀаккха Анзорс кхечу, Джамбулатс кхечу, аша кхечу, шу цига иштта тахана аша ма кхайкхара, дӀа а тахана, хаза бахьовш дезаш дай аьлла хета суна, аша тахана дуьйцург, иштта боккъалла а, иштта аша ма юха, аша ма боху, я алашо шу елхьара. ТӀаккха аша мелла а иштта ца хета суна, бехк ма билла со стороны, иштта ца го иза. И алаш вара со, ахь ма боху. ХӀора стеган хӀуманна хьежам разный хуьлу ша. ТӀаккха дуьйцу ала ца хӀума дац, цхьа стаг цхьаммо вуьгу хӀума вац. Дала мукъ лахь, вай вовшах цхьа а хӀума хӀинца дац. Шен ван аьтта бен, шен ван аьтта бен, цхьа момент дина, эццахь хьо, что белггала нах бу бохуш, белггала хезна дац цхьана стеган. Джамбулатс гича кхайкхамехь бац, Кхийкур гича кхайкхамехь бац, Дала мукъ лахь, дийца йиш яц вай. Цундела цунна вовшах кхета деза вай, цунна чохь дуьйна, дӀа ала шу дуккха нахе йистар хилла дела, нахаца болх а бина дела, шуна Ӏалашо ша йовзуьйтуш долу язъян, нохчийн мотт бу, Дала мукъ лахь, со де вара гӀерташ стаг вац хьуна, цига веача хьуна Абу Малик аьлча, хьуна йист ца кхетта хир ву, ша дуьйна общий дуьйна шарӀехь къастор ду боху. Иштта ду шуна, Дала мукъ лахь, вай вежарий, вай мостагӀа цхьаъ ву, Дала мукъ лахь. АллахӀ Дала вай диканиг дашна вай дерриг а, шен бехк ца биллахь, ламаз хан дуьйцуш, меттигаш хан. Ламаз деш аравелла, дӀа гергахь сайн Мухьаммад, ахь жоп далам ца делира, хьуна собар деш, собар, хьоьга делла хаттар дара, уьш хӀунда ца баьхкина аьлла, хьоьга пресс-конференци йолуш дӀакхайкхийна хилча, дӀадовзийтина, цул хьалха и хилла, ахь жоп ца делира хьуна. ТӀаккха кхузза дуй бууш элира, ю, и ца хезна, баккъалла а хӀинца хезна дац хьуна, хьоьга хаттар ду-кх иза. Делахь хаттар хьо ламаз дина аьлча, дан мегар ду. Амма жоп ца делира хьуна. Ца делира хьуна. Пресс-конференци яра Страсбургехь. Хьалхо хилларг яра, хӀокху съездан кечам беш пресс-конференци яра. Ца дина, ахь жоп ца делира, уьш хӀунда ца баьхкина аьлла, хьоьга беш суо хаттар делира, ахь жоп ца делира. И Закаев вай. И массо а хӀинца, вай, ахь дӀакхой, ахь хӀинца дӀакхой, и гулам. ХӀара гулам беш буй хууш дацара боху ахь. Со хьоьга дӀадуьйцуш ву, хьо перебивать веш ву со. Хьайн ламаз де ахь, хьайн ламаз хьан волу, дискуй. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алейкум. Цхьа хӀума ала лаьара суна, вай цхьа чӀогӀа максималисташ санна, цхьа стопроцентно хьакъ вовшийн тӀера хьакъ хьадоькъу максимализм. Цунах хьа тӀаккха барт герга ца хуьлу, гармонично ца хуьлу и деш долу общий хӀума. И цундела цхьа дина, цунах лаьцна ала лаьара суна. АллахӀа Къуръан чохь боху, АллахӀ къинхетамна, ялсаманна сихлуш ву, сихлуш ву. И ялсамани, и Делан къинхетам Даллах кхоьруш болу нахана кечдина ма ду, боху. И тӀаккха оцу Даллах кхоьруш болу нехан куцнаш хьахдо АллахӀа. И церан куцнаш юкъе цхьа куц ду, «вал-Ӏафина Ӏанин-нас» аьлла куц ду. «Ӏафина Ӏанин-нас» бохуш долу, ал-Ӏафву боху ду. Саго цхьа харцо шена хьаелле, и гечдар, цунна къинтӀера вала кийча хилар. Цхьа Ӏеламнаха муха дуьйцу и? ХӀинца хьан хьакъ тӀекхуьйтина саг я хьуна дууш агӀор, масалан, чекх ца ваьлла волу саг, ахь стопроцентно цуьнгара и хьакъ охьадиллийта, цуьнгара ахь хьадехча, цунах гӀуллакх ца хуьлу, хӀунда аьлча наха кхачаме бац. АллахӀ ву массо а хӀуманна тӀехь кхачаме стопроцентно, амма нах бац. Цундела Ӏеламнаха боху оцу аятан маьӀна, оцу Дела кхоьруш болу нехан куц маьӀна хӀун ду? Цхьа жимма нахе галвалар ма гайтар. Сага галвалар, цуьнгара гӀалат далар и ма гича хилар. Цуьнгара и даьлча юхавалчун меттиг буьтуш хилар. КъинтӀера вала, гечдан кийча хилар. Амма вай ша дерш цхьа категорично, цхьа стопроцентно вовшахь вай иштта хилахь, вай барт хир а бац, вай гармони хӀума а хир а дац, общий гӀуллакх дӀагӀур дац. Цундела и ала лаьара суна, цхьа максимально бехк боккхуш хилча, цхьа максимально ма баккхийла, цхьа жимма сагана галвала, цхьа коэффициент погрешности олу, хӀора сагана цхьа 10% елахь, 15% елахь, коэффициент погрешности 10. Иза АллахӀо Даллах кхоьруш болу нехан куцнаш юкъера хьахдина цхьа куц ду шуна. Ткъа Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цунна йоӀана кхоьллина хилла цхьа Ӏаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай бусалба нехан нана, уммахатул муъминин, тӀекхоьллина долу хӀуманна юкъе дакъа лаьцна волу сагана цо ризкъ дӀахаьддича, АллахӀа доссийна-кх аят: «КъинтӀера волийла хьо, хьайна къинтӀера вала АллахӀ дезар дацара хьуна?» ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъас и аят доьссинчул тӀаьхьа юха а цунна латтош волу сагӀа, ризкъ юха а латтира-кх цо. Иза масал ду-кх вайн. Цундела вовшан максимально бехк ма баккхийла вай вовшан. Дела реза хуьлда. Абу Мухьаммад, хӀинца вуьйцург цу юкъа Закаев ма вац, вуй? Ас милла вуьйцу цига юккъехь. Милла вуьйцу, тӀаккха Кадыров вуьйцу веза вай. Абу Мухьаммад, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Нохчийн маттахь бехк ма билла, минута иштта гурс. Студент ма ву, деш ма ву, вуй цунах. ТӀаккха сиясатул исламия цхьа жайнаш деший? Сияса шаръия. жимма деша бахьана. ШарӀия, исламия, тӀаккха цигахь и бехкамаш гина хир бу хьуна цигахь, и Ӏеламнаха иттанаш болу, если саго цхьана меттехь гучуваьлла волехьа, что из-за правителя, ну, как бы, если саг явно бухтан тӀехь, или явно Делан мостагӀашна тӀехь болх беш, или болх бан гӀиртина, или царна тӀегӀиртина хилча, иза выдвигать веш вац цара. Со-м иштта гена кховдош вацара со, ас чат чохь долу вежарий дӀадуьйцу къамел дара дуьйцуш. Просто суна хӀун ду иза, масалан, со хӀинца-хӀинца Ӏилманна дӀаволуш вац, но тарихана чӀогӀа интерес йолуш ву со хӀинца вай исламский истории. ТӀаккха вайн ма-хаъара Ӏусман дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Ӏусман хаварич вийначул тӀаьхьа, цу дийнахь дӀа умматана барт хуьлуш долу стабильность, можно сказать, Хьасанца дӀахӀоттийна, МуӀавияна байат дина. Ялх бацан цуьнгахь лийтина и халифат, МуӀавия полностью цу байат дина, и шийгара и даржа даьккхина, цу МуӀавия дӀа ма делахь, цу хенахь, цу периодехь хилла и барт. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз волчу хенахь хилла стабильность. ТӀаккха кхечу истори, тарих чу хьаьжча, именно бусалбанашна юкъахь и хусуматаш, и проблемаш, и довнаш, къийсамаш хилла бу. ТӀаккха тахана кху чохь цара хаза тур тухуш хилла, и цӀий Ӏандеш хилла. Вай, Аллах лардойла вай, вай цхьаьна цӀий Ӏанди, тем более бусалба саг вий, кху чохь дуьйцуш дац, вежарш хьакхеш долу дуй. Ну, цхьа саг цхьаьчча чу а бовлий, вай барт хир бац, и хуьлахь, ваша хуьлахь. Вай тахана вай санна, вай меттахь ца довлий, вай санна ца довлий, кхана, ткъа вай действительности барт хир бац. Цундела тахана соьгара даьлла, хьоьгара даьлла, хьуьнагара даьлла, и даьлла шуна аьлла дӀаала деза. Цу саго тоба дан деза, масалан. Именно. И состояние кожи регулировать. Так что. И признать деш ца хилча, цо тоба деш ца хилча, 2015-16 год, и дукха йош хӀума ду, и так. Цу хенахь явно бухтан ма ду дин ФСБшник вуй, хӀун аьлла, вуй, гучу вуй, вуй. Ткъа иза жимма бухтан дац иза. ХӀунда аьлча, тахана и вежарий цигахь лелла а лелла, ша цигахь лелла а лелла. Чу а лелла, дӀа а вуьгуш, пытать а веш. Вежарий а бохуьйтуш, наной хьийзабеш, леллан болу вежарий буй. Царна шайн амирий, шайший ФСБшникаш ду аьлча, иза къобал ца дала царна. Цундела цунна ойла еза вай, да, олу шайна, барт, барт. Бартам бу вай, къамел дац вай, вай вовшах тӀемаш деш дац, вай вовшах цӀий Ӏийна деш дац, вай кхайкхам беш дац, именно и цӀий Ӏандар. Ну, вовшах вай, вай тема хийца ма хийци вай, тема хийца ма хийци вай, вай тема ма хийци вай. Тема. Ас меги, Алла реза хуьлда, хьакънин хӀума. Салам алейкум ва рахматуллах. Со цхьа дош алийта, со гуламе ца боху бохуш болу нах бац, нохчийн махкахочун и бац. Алла дуй ба 1000 километр некъ беш. Общий рассылка хилча. ДӀа ма вахана со. ЦӀеллиго цӀа, мо гуламе ца боху бохуш болу нах, уьш байна бац суна. 23 февраля митинг бен ца яхь, Страсбурге вадийла, Париже вадийла, Вене вадийла. Эцу митингехь хуьлийла, гулам волчохь хуьлийла, Жамбулат волчохь хуьлийла, ва мила вара, Масхадов Анзор волчохь хуьлийла, кхайкхинче вай дахана ду, Дала мукъалахь. Со ву ду шуна. Амма и ца бохуш болу нах бац, суна бӀаьргойш бац, цхьа а, я диканехь, вонехь лаьтта нах бац уьш, я цхьаьна гойш нах бац уьш. Шен тӀера дӀаволор веза. Хьан эццахь митинг яра, я эццахь гулам бара аьлча, цхьа а юьхь гуш хуьлуш волчу стаг волуш, цхьаьна вайш воцуш волу стаг вац, оцо кхечун бехкаш муха боккхур бу, и ца кхета со, кхетий хьо. ХӀинца, хӀинца хьо суна яхь лоьцу, цхьаьна вайш вац бохуш. ХӀинца. Кино яц, хьо ма дара, хьо бакъ яц ала. Юха цхьаьна чу ваьлча, юха видео хьалладича. Суна никогда гина вац хьо, я Жамбулатан гуламехь ца гина суна. Я никогда, я ца. Хьо харц хуьлуш ву, хьо харц хуьлуш ву, со цигахь хилла хьуна. Лично. Со цигахь хилла, цигахь хилчарна гагина, эцу пресс-конференци йолуш, хьажал хӀинца, хьо со оскорблять веш ву хьо, хьо ву хӀинца сий тӀекхийдаш хӀинца. Массо а меттехь ву хьо, хӀара а ду, цхьана а гина а вац ву. Хьажа, хьо собар де цкъа, собар де, нахо, цхьа хӀокху сан сий тӀе а кхийча, къамел деш ву хьо, хьо ма чӀогӀа таг ву. Валлахи, верзур вац, хьан а вацалла лийр волуш ву-кх со. Сан сий тӀе а кхийча, къамел а деш, со хьоьга накъост баккха ас. Валлахи, ца гина суна хьо, амма хьо мила ву ма ца хаьа суна, я хаа а ма ца лаьа суна. Кхеллиг цкъа хьо гина а ма вац суна. И хӀун къамел ду ахь деш дерг? Со вовшашна вевза хьуна. А метте нохчий съезд йолчу хьо вовшахкхетар ду-кх вай. ДӀакхайкхийча хьайна хир ю-кх. Валлахи, хьуна со вевзар ма ву. Къамел цхьа жимма хаддайта йиш ю боху Аллах цхьа. Ахьа, дуьхьал кхетча де хьайн къамел дуй? Ахьа, дуьхьал кхетча делахь суна и къамел. Абдул-Малик, ассаламу алайкум ва рахматуллах. Хеш вуй со кху чохь, Абдул-Малик. Хеш вон, СС, хеш вон, хӀокху чохь, цхьа жимма. Хьо ву сан сий тӀе кхийча дуй? ТӀаккха дуьхьал кхетча хьажур ву вай, хьо сан сий тӀе муха кхуьйту? Собар де, вежарий, вай хӀинца юха цхьадолу ма личку дуьйцуш ду вай, хӀинца чулун собар дахьара, Аллах дуьхьа, доьхуш массаьрга, и микрофонаш лахьа. Абу Вадихь, тихва. Иза бехк ма биллаш, тӀетуху лаьара суна оцу ваша Дала дина долу масалш, Хьасанна, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза Дала дина долу масал тӀетуху лаьара суна. ХӀинца Хьасан шен хьакъ долуш хьана бусалба нахана юккъе барт божаран дахьа, МуӀавиятан байӀат ди сецнера. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен минбар тӀехь волуш, оцу шен Хьасанан тӀе а хьаьждина, куьг тӀе а хьаьждина, аьлла: «Инна ибни хӀаза саййидун юслихьуллаху бихи байна фиатайни Ӏазиматайн». Ау кама къала, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я сан кӀант эла ма ву, цунна бахьана хилла йоккха ши бусалба тобанна юккъе Аллахь барт бийр ма бу», аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаьстина, шен хьакъ вахьа а диллина, хьакъ доцуш волу МуӀавия, радияллаху Ӏанху, цунна байӀат дина, бусалба нахана юккъехь барт божийна. ТӀаккха Ӏумар, тӀаккха вайна цхьа идеалистический дац шуна цигара долу хьал, масалан, хӀинца Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, масалан, ца хаьа дуккхачарна, цо манабиршкахь умави хьукмахь, манабиршкахь Ӏали ибн Аби ТӀалибана луьйш, хаза, хаза, хаза. Даже хутба еш луьйш болу нах саца а бина, хӀинца хутбат ешчхьана, «Инна Аллаха яъмуру бил Ӏадли вал ихсан» бохуш долу дешнаш дӀахӀоттийна Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз ву, что Ӏали ибн Аби ТӀалибана сий тӀе а кхуьйцуш, даже манабиршкахь хутбаш йина зама а ю. То есть, цуьнан маьӀна хӀун ду? Вай вовша, как бы, дов кхолладалара, цакхетам хилара, иза хуьлуш хӀума ду, и допустимо хӀума ду, цунах цхьа къехка веш а хӀума дац. Амма цул хьалха хьакъ ма-дарра, цхьа максимально вовшарга и хьакъ хьаэца гӀерташ, стопроцентно вовшангара и даккха гӀерташ. Вай лелахь, вай барт цкъа хир бац. ТӀаккха шолгӀа делахь, кхуза окху чу шадерш цхьаьна ойла йолуш нах хьагулделча, ткъа вовшан дезарг дийца а дийцаш, тӀаккха цунах пайда. АллахӀа Къуръан чохь боху: «Ва лавла дафӀуллахи ннаса баӀдахум би баӀд лафасадатил ард». АллахӀа цхьа тоба кхечу тобаца сийсаз ца йича, кху дуьнен чохь фасад, бохам баьржар бара боху АллахӀа. Наоборот, в полемике вовшан цхьа мнениш, дуьхь-дуьхьал мнени йолуш, вай цхьа хӀума къовсуш хилча, иза пайденна ду. И цундела, хӀинца, масалан, хьан дог-ойла йоцуш гуламе хьо вахар, наоборот, хьуна тӀехь ду, наоборот, хӀунда аьлча уьш цхьа хӀуманна тӀехь шен цхьа галбовла хила хӀума хилча, ахьа уьш юхатухур болуш. И наоборот, виша, масалан, окху гуламе шеца цхьа дог-ойла йоцуш болу нах болчу, бахка беза. Тоже концепт ю, и коранический концепт, и цигахь и кхочушме хир йолуш. И ас ма-аллара, вовшах 100-процентно ца доьхуш де хьакъ, 90%, 80%, 15%, иштта коэффициент погрешности, зазор вовшан йита йуьтуш, галвала меттиг буьтуш, вай малаикаш ма дац, вай совершенный ма дац. Алла реза хуьлда. Абу Мухьаммад, ахьа юха-юха дуьйцу и, вай дуьйцуш дерг а, вовшийн дерг дацара, оцу цхьана дагера дийлина хӀуманаш дара дуьйцуш. Делахь хӀара, Абу Малика, сан коча веа ду, сан сий тӀе а кхийдаш дуй, хьо нахана мила ву ца хаьа, хьо воцуш меттиг яц дуьйна, аьлла, со цхьа хабарчу ву аьлла, со вевзаш гина а меттигаш бу нахана, со мила ву хаьа, хьуна ца хаарх. ТӀаккха и хӀо юкъахь дерг а, и накъост шега бохуш хӀума доцуш, сан коча вогӀуш ву и. ТӀаккха, иншааллахӀ, вай тӀекхаччахьана де дуьйцур ду. Сабурден цкъа, вай вуьйцуш верг и Закаевгара дийлина хӀуманаш дара, ахьа юха-юха а ду цхьа, давайте жить дружно боху. Валлахи-биллахи, даима и цхьа хӀума дуьйцуш. Мел вардин, хьаьххи, хьо чохь хилча, ара волу со, уже. Валлахи, хьан аз хезча мегаш со ма вац ду. Кхечхьана дуьйцур ду вайша, мо чохь я цхьана вовшах кхетар ву вайша. Хьо ма чӀогӀа стаг ву, ва мукъане дуьйна, хьайн луъучуьнга, хьайн луъу дуьйцуш. Хьуна кӀордехь кхечарна ца кӀордо хьуна накъост. Накъост дирша хуьлу хӀокху чохь берш вежарий бу шайн накъост. Хьо вала, хьо чуьра ара, хьо вала. Абдулмалик, хьо вала, хьо чуьра ара. Давай иши, амел деш, ита давай я, хьайн гойла, со ца войзи милу. Мила ву, Малик, Абу Малик ву, мила ву? Малик, Абу Малик, нохча мохк ву ахь, кест-кеста Абу Малик волу, вистхила, иш вац хьуна, вистхиларг. И мила ву, и вистхиларг? Суна ца хаьа, и мила ву вистхиларг суна. Ца къаьсти хӀокху тӀехь. И вистхиларг. ДӀа жима ларам царна къамел де, деш долу къамел вахьа хьо дазонаш дукха хедо аьлла хеташ ву со. Валлахи, хедо дац хьуна цо, и суна дуьхьал хӀоьттина дуй. Валлахи, дуьхьал хӀоьттина хедо доьналла цуьнгахь хилча, хӀокху чохь цо уьш хедор ма дацара. Кху чохь кхеча ца хедаш бахьа ду, цо цхьаммо ша къамел деш, муха дан деза, кхана ша юьхь дуьхьал изза къамел дийр делахь. ТӀаккха ша ду, кху чохь иштта къамел ма де. Аса вол дуьллу хьуна, цо суна дуьхьал и къамел дина, и цига дӀаводахь дуй. ДӀавала, да, вистхилийтийша, да, хьо. Ахь суна хӀун ала дезара, кхин дена бала дезара ахь суна? Хьо воцуш меттиг яц, хьан юьхь гуш схьа а вац, хьо мила ву ца хаьа, хьо хилла меттиг яц бо. Муха ала и? Вежи, собар, вежи, бисмилла. Муслим СС, кху чохь ву йо, хьайна, кху чохь ву. Муслим СС витан цкъа тхойши вистхуьлуш волу, Муслим СС хӀунда вуьтуш ву ахь, Абдулмалик? Шуьшинг тӀекхийтина бохура сан цхьа жима ас де. Ма бахьа, цкъа собар де ду. Доцург ма дийца, кхуьчу ма бо. Хьажа накъост бохуш, хьо ву сан сий тӀекхийдаш. Сий тӀекхийдаш, сий тӀекхийдаш. Накъост, накъост бохург сий тӀекхийдар делахь, цо хьан сий тӀекхийдаш ву хьуна делахь. И накъост бохург сий тӀекхийдар делахь. И накъост бохург дош хьуна хӀун ду ца хаьа, хьайна Ӏамаде. Эй, хьажа, хьо цхьа жиммал оьзданга велахьара ма, иштта къамелаш дийр дацара. Валлахи, хьо хьалха иштта коча веара, хьо вара и хьалха коча веанарг. Ва иштта хьо санна чу волий, шен дахарехь первый раз вистхила ву бохуш. Хьажал? Уьш гучу ву хьо, боьха хӀума ю хьо, кхетий хьо? Нохчо-м тахана Вежи, вежи, цхьа минотана аша ладоьгӀча дика дара, цхьа минотана ладогӀийша, чохь хӀара егер дӀайиш йолуш ду вай, хӀара вай кхеташ дац ахь дуй. И цхьа хаттар луш, Иштта дӀаяхьийтий вайга, цхьа пайда эций вай хӀокхунах? Бисмиллах. Ай, да, ма къийсий. Воккхачун Абу Малик, со цхьаьна те хӀума къуьйсуш вац, иза воккханиг лара ду, гӀиллакх дац цунна цкъа делахь. И иман шегахь доцург хир дац стагехь, дуй. ТӀаккха суна дуьхьал а ваьттина, ша и Ӏамал дийр делахь, кхунах хуур ду вайна, иншааллахӀ, цхьамма кхетар ду вай. ТӀаккха ас оцу стага ямартлонаш йийцина, ямартлонаш ю боху ас. Цуьнгара хилла зе хӀун ду? Иза зе ду-кх нахана, нехан дегнаш а дохийна цо, нахаца барт ца хилийтина цо, кхетий хьо. Мужахидин. Ямартло йина ца йина хьовсур дара вай. Хьо мел ямарт хилла нахана. Хьо мила ву хьовсур дара вай. Хьо мила ву, хьан цӀе хӀун ю, хьан цӀера мича ву? Хьо мел ямарт хилла хьовсий вай. Никита, Мила ву хьажий, дӀаяьккхийша и хӀума чуьра. Со мила ву, со мичара ву, сан цӀе мила ву, биографи дӀайийций хьуна сан? Ас накъост. ГӀаз, дӀаваккхийша и оцу чуьра. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ямарт ву, ас накъост дискал яр сон, и вац, жима стаг вуй, цу дискал яр сон. И цуьнан ник муха яра? И накъост шен связи вацийша, ас эр ду шуна, Закаев хьан тӀе баьхкина ву я вац? Закаев олуш хаза цо, хьан дуьне сийсаз стигала дерг кхунах гӀуллакх долуш дац, ас боху. Ас дӀабоху Закаев лично. Цунна боху, премьер-министр цо никогда в жизни вац нохчо. Я паччахь вац, пусть он попробует. Шен лоӀам мила ву цо, пусть он будет выезжать в Украину, кхин паччахь. Ну, цо боху, что хир долуш дац, валарен сийсаз стигала баьчча. Валлахи, дац, иншаллах. Я могу там дукха мер яц, валлахи, если у меня получится приехать на этот съезд, я приеду, Закаев. А цу юьхь дуьхьал дӀадуьйцур ду, сайн списке хӀоттийна. Это бессовестный человек вообще, бессовестный он человек. И суна куьйцина, мухӀарш тугӀа, показывает себя. Ты всё показывает. Ту боху да, валлахи, биллахи, таллахи, да. Это бессовестный человек вообще. Я боху, что такой. Кого премьер-министр, пока они жили, они жаждут даже если самые есть там, вот, вам обещаю, обещаю. Я это сволочей хорошо знаю. Шун цхьа ма чо эмоция деш да. Вежарий. ТӀаккха сий тӀетийча нах бу. И цунна харцо, харцо ю аьлча, цхьа наха оскорбиться до я хӀокхуза сий тӀетийта буьйла хилла дац. Украина чу хӀоттийна хьаким мила ву хьайна? Цо хӀоттийна представитель вуй, от Ичкерии, да, полномочный представитель. Цо хезаш вуй хьо чохь? Нохчо ма хьо хезаш ву, немцо хьо чӀогӀа хезаш ву, хьо ара а валий, юха чу валахь, вежарий, тӀаккха шен хаттар луш, эцу хаттарна жоп луш, дӀадахьийтийша вайга, шен АллахӀ тӀехь сий тӀе ца кхеташ. Цу ламазда и ца валора, и дӀаволавелира, и дуьйцу. Абдул-Малик, Абдул-Малик. Абдул-Малик, ахь сий тӀе ца кхийта аьлча, дӀа Закаев сий тӀе кхийта моьттур ду, цхьа уточнить де ахь олуш де. И боху, хьан сий тӀе кхийча, хьуна кхочу вер и стаг, и мила вара суна цуьнан цӀе ца гира. И цхьа бехкаш бохуш кхочу вер, и жима волуш яхьа, кхин гӀиллакх доцуш дуй? Ва дац, сан чор вара, дӀавойур вара, дӀа ца войуш, и кар-кара екъа гуш вацара, и кху чохь суна гина вац, и кара ца веш, Ӏийна-кх со и дӀавойу. Абдул-Малик, ас хьуна скинуть вина, личка чу мила ву. Хаттар дан. Соьга кхайкхаме веача, кхайкхаш дона ца вогӀуш волу стаг бохуш къамел динарг мила вара? Нохчийн, нохчийн. И вара и ша дерриге къамел динарг, и вара и? Вар, вар, вар. Хаттар далийтахь? Хатта. Хаттар ду-кх, хӀинца жоп деза суна. ХьастагӀа делла долу хаттар, хьастагӀа аьлча, кхул хьалха цхьа ах сахьт хьалха деллачунна жоп ца делара, оцу аравелира и ваша. И дика ду, Ӏадбита вай тӀаккха. ШолгӀа хаттар ло ас. Тахана дуккха гуламе дуьйр боху вай, реза ду, тӀаккха кханнехь вай шаьрга гуламе вогӀур ву аьлла хета суна, нагахь санна цхьа хӀума дахь. Хьасани чот чохь иштта оцу агӀор берш, Заки агӀор берш хьан чу богӀий шен къамел до. Тумсо чохь цу чу богӀий къамел деш бу. Нохчийн къонахий зама аьллачохь Закаев тӀехуьттуш къамел деш бу. ХӀокху чохь хӀинца гулам бина хӀара тоба ю, хӀокху чохь къамел деш ду. Закаев ша чохь а волуш, иштта цхьа чат йина, тхоьга цунна хаттар дала йиш йолуш, цо жоп дала йиш йолуш. Чат хӀунда ца йо, тхо чу а баьхкина, тхо шуна хьошалгӀа доху, кханнехь гуламе доху. И чат аша хӀунда ца йо, шу чат ца йо, телеграм яц шу? Нийса бац ахь. Масала, чу а оьхуш, и цхьа фитнаш деш чулла дика ма дара цхьа дича. Вай муьлш ду, связи ва, воккха хьаькам ма ву. Къийсалуш юкъаьччара жоп лойш хӀинца? Къийсалуш юкъаьччара жоп лойш? Салам алейкум. Юха цхьа отступление ян лаьара суна. Абдулмалика кхиварга кху чохь модераторшка ала лаьара суна. Сий тӀе кховдуш долу къамел хьарам ду шуна. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Шайна мункар хьагӀ шайн куьйгаца хуьйцийла аша аьлла. ТӀаккха и кху чохь йолу рычагиш шу керахь ю шуна, шуна и цхьа жимма сий тӀе кхевдаш стаг шуна хьагича, цунна тӀе блок хӀоттар шуна тӀехь ваджиб ду шуна. И шуна ала лаьара суна, Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда, вайна хууш ма дай иза, со ваша, вайна хууш ма дай иза, делахь цхьацца хӀара технологи ю, хӀара цхьацца нах ца гуш болчу, цхьацца зависать деш болу, я йистагӀоле хуьлу хӀокху ца кхеташ болу шуна цхьацца нах, амма сий тӀе кхийдийта йиш яц те, цхьа сий тӀе кхийдинарг мила ву алахь, тӀаккха цул хьоьга юха хаттар хуьлу-кх сан. И хьан чу вогӀуш шен хьан шен воккха шен ден хенара волу стегега муьлха тонехь къамел дан дӀаволавелира иза. И ду вай дуьйцург, сий тӀе кхийдаш берш муьлш бу? Абдулмалик, ахь цхьа хаттар дира моьттуш ву со, со ламазан юкъара ваьллера. Динера ас и хаттар, ахь цига дӀакхайкхира ахь, нохчийн махко цига дӀакхайкхира ахь, тӀаккха ас вайга дина долу хаттар, хьуна цхьа шен бу йоцуш хууш ду иза, и пресс-конференци хилла а хууш ду, и Сайд Мухьаммад аьлла, диц хьалхо хӀо чохь цо элира, шена хууш дац аьлла. Диц бутт хан ю иза, и съездан оха нохчийн гуламанна аьлла леррина а цуьнан и кхин довза а довзуьйтуш пресс-конференци йира, массо а чаташкахула, массо а меттехула, эфирашкахула дӀакхайкхош довзуьйтина вай нохчийн оха аренца берш, дехьара, сехьара бохуш, билгалдоккхуш Турцерчара шайн хӀора тобанаш шайна юкъара векал вина цхьаъ шиъ хьан а воуьйтуш бохуш, вай дийцина хӀумаш ду уьш. И дийцина вай хӀокхузехь беш гулам буй вайна хууш яхьан, тӀаккха юха гулам бина хӀинца циге дӀакхайкхар, и муха хуьлу иза? И дара хьоьга дина хаттар. И хууш ма дуй, Сайд Мухьаммада дуйнаш биира, шена ца хаьара аьлла. ТӀаккха муха ца хаьара, со цунах кхеташ вац. Йиш юй, йиш юй, хаттар бехк ма билла, хӀинца юха кара доккху ас. Йиш бакъо юй, хьан беш гулам болуш, юха цуьнан дуьхьал гулам бан бакъо юй иза иштта? Оцу гуламан дуьхьал гулам бу и аьлла, иштта и мичара даьлла ду иза, дац, масала, и муха мичара даьлла дуй, ас олу хьоьга, суна сан кхетамехь, и мичара даьлла ду, ас дӀаолу хьуна царна. Дера ду, хӀокху дуьненна довза а довзуьйтина, вай нохчий аренца берш, и политика Ӏедал ду бохуш долу кхо дакъа, независимый агӀорхула наха дӀа а кхайкхийна, дӀа а довзуьйтина, вай вовшах а кхетта, вай хӀокхунах йистхуьлур ю аьлла, дӀакхайкхийна гулам буй вай? Бу. ТӀаккха хӀинца оцу агӀорхула хӀинца Абу-Бакар ву боху аша, и дӀакхо гулам беш верг. Абу-Бакар Закаев агӀорхула вуй ца хууш дац вай. ТӀаккха цара и Закаевна хууш, цуьнан Цуьнан леррина гулам бу иза, иштта хуьлу иза. ТӀаккха независимый, цхьа а кепара юкъахь а доцуш, и Ӏедал ду бохуш агӀор цхьа а дакъа а доцуш, я иза Ӏедал хьалха бовла гӀерташ лелаш боцуш болу тобано дӀакхайкхийна гулам хилча, и ба болуш, хӀинца и Ӏедал хьалха бовла гӀертачара юха и гулам бар и нийса ду я дац алахь, и ду хаттар. И ахьа ма боху, хьайна хетарг ду ахьа бохург дац. Иштта ма дац иза, дац. Цара дӀакхайкхийна, царна хуьттаренна, царна дуьхьал аьлла, цхьаммо беш цхьа а хӀума дац. ТӀаккха иза хьуна я хьо санначунна хетарг ду, Ӏабдул-Малик, дуьйцург дац. Вай хӀунда ца мегаш ду и? Ахь тахана цига хьо Абу Малик, иштта соьга хьоьга ма ало, хьуна хетий иштта аьлла, соьга хьоьга ма ало иза, хьуна хетий иштта ду аьлла. ХӀинца со санна а мнение йолуш дуккха нах ма бу кху чохь. Вай, тӀаккха и цундела, и иштта дуй аьлла хатта ца деза иза, дац, аша хатта ца деза. Билгалдаьккхара. Еш верг вац, цуьнга хатта ца деза иза. ХӀара ву иштта дуй аьлла хатта ца деза. Вай, космосе вахавеш хӀума дац иза, дуьхьал цхьа гулам дӀакхайкхош ба болуш, юха кхин гулам, юха шарӀ а кхойкхуш, юха кхин гулам а кхойкхуш, и муха хуьлу иза? Цхьа космосе вахавеш хӀума дац цигахь. ДӀакхайкхина бутт, ши бутт хьалхе дуьйна дӀа, бутт, ши бутт хьалхе дуьйна дӀа. Цхьа политик, Ӏедал ду бохучу агӀорхула юкъахь боцуш болу наха хьакхойкхуш бу и Ӏедал юкъахь берш, массо а тобанаш. Ӏедало беш бу, я Закаевс беш бу аьлла. И хир дац, тӀаккха и гулам хӀора шарахь тхайн вовшахкхеташ, иштта масийтта шерашкахь дуьйна хьадогӀуш ду. Иштта цхьацца кхин болуш болу вежарий тӀекхайкхар доцург, цхьа а я Ӏедал гулам бай, я хӀара гулам бай, я хӀокхунна дуьхьал дай бохуш, цхьа а хӀума дац хьуна цигахь. Шайн просто шуна и моьтту. Дика ду, дика ду, дика ду, хаттар хӀолла хьоьга. Абдул-Малик, со вистхилийтахь, со вистхилийтахь, со хаттар дайтеш соьга. Хаттар ас ло хьуна, Абдул-Малик, ахь луш долу хаттар шуна ас жоп ло хьуна, со вистхилийтахь. Хила, хила. Вистхила, вистхила. Муслим. ХӀинца со вистхуьлучарна а дехар ду шу, юкъа ма гӀерташ, со вистхила валлалц. Со шуна ладугӀуш ду кхана кху чохь Ӏаш. Дуьхьал суна ала лууш дерг хӀун ду? Абдул-Малик, Билал, ахь и кху чохь хьагӀ а, гӀо хьагӀ дира аьлла хета суна, со ас и кху чохь публично боху, хӀунда аьлча публично и кху чохь дийцина долу дела. ТӀаккха и Сайд-Мухьаммада и кху чохь гӀо хьагӀйина аьлла хеташ а ву со. ХӀунда хеташ ву хьуна аьлча, и беш болу гулам, иза нахала боккхуш, Джамбулатара, Анзорара беш болу гулам бац. Хьакха шайн мохк йоккху, национальный, народный бохуш съезд еш, дӀабеш гулам бу, хӀара гулам, иштта гулам бац, иштта мохк йоккху гуллуш бац. Иштта дӀадуьйладелча дуьйна дӀа, иштта дӀадоладелла ду. Цундела дуьхьал билгалдаккха дезаш дерг хӀун ду, и совсем кхин гулам бу. Иза шаверг и цига кхойкхуш а вац, цига билггал бойуш болу нах бу цига кхойкхуш берш. Джамбулатара, Анзорара кхойкхуш берш ша берш бу, публично беш. Цунна иштта билгало ю, чёткий. Цхьаъ публично беш бу, цхьаъ публично беш бац, и цхьаъ ду. ШолгӀаниг, хӀара Абдул-Маликс, Билалс ма-аллара, именно хӀокху августехь, в конце августа, в начале сентября, на протяжении 7 лет вовшах кхеташ дӀабоьдуш гуламаш бу. Иза цунах и ду. Цундела и ши гулам, уьш вообще цхьана кего безаш бац. ТӀаккха хӀара оцу гуламан дуьхьал беш бу бохуш болу гулам, иза къамел ду, бух боцу къамел ду. Цундела и дечо иза питана ца дара дехар ду сан. ХӀинца хӀокху чохь волу вай Абу Мухьаммадига иштта къамел дийр дара, аша нагахь санна ладогӀахь. Кхунах цхьа пайда хила мега шуна, нагахь санна ла ца догӀахь, кхин со кху вообще кху чат чу, хӀокху гулам чу со чу вер вац шуна. Нагахь санна иштта вай къамел дац, цхьа нормально дӀанисда хьовса вай кху чохь дерг. Нагахь санна ца дахь, со в любом случае ас кху чохь новкъа луш шуна цхьанна йийр яц шуна. Абдул-Малик, хьо модератор ву кху чохь, Абу Мухьаммадига хаттар дала мега ас, кху чохь вай дешан ву Абу Мухьаммадига. Бисмилла, Дела мекх, вежарий, дехар ду шуьга, цхьа а юкъа ца лелла, цхьа а да юкъа ма леллаш, Аллахье дуьхьа. ХӀокху чохь ас Абу Мухьаммаде цхьана кӀантаца тасадерг дӀадоьдуш къамел дара, суна и къамел кхул коьрта хеташ ду хӀокху чохь, хӀокху тӀаьхьара йолчу шина сахьтехь дӀадоьдуш долу къамеле хьаьжча. Нагахь санна кху чохь дерг Закаевий, и нагахь санна изий бай дуьйцуш хӀума дацахь, сразу со сацаве, тӀаккха со соцур ву кху чохь. Нагахь санна кху чохь вуьшта бусалба нехан цхьа лазаме долу хӀума, коьрта долу хӀума дийца йиш хилахь, ас кхидӀа дӀадуьйцу. Абу Мухьаммад, хьо кху чохь волчуьнгара, хьайна а гуш ду хьан, са ваша, хьо кху чохь дӀадоьдуш долу хӀума, муха доьдуш ду, ахь бохучунах нах ца кхетий гуш ду хьуна. Ткъа цундела суна хьан хетарехь, хӀара гена дӀадоьдуш лазар ду, хӀара гена мел долий чӀогӀа гена долуш лазар ду хьан. Дуьххьала билгалдаккха дезаш дерг хӀун ду, Абу Мухьаммад, со хьоьга вистхуьлуш хьуна, и Рувайбида бохуш долу хадис дац, и хьайна довзахь, и Дала дехьа кхузахь дийцахь, и Рувайбида бохуш берш муьлш бу, и пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам хадисехь дийцинарг хӀун ду аьлла. Вистхила, Абу Мухьаммад. АллахӀ реза хуьлда, Муслим, АллахӀ. أكرمك الله ورفع قدرك. Цхьа бусалба динан, бусалба Ӏелам нахана хьайн ларам хилар, цхьа суна хьакъ доцуш, суна цхьа ларам гуш ву хьо сов тӀехь. АллахӀ реза хуьлда. Амма со кхин дешнан генара сага вацаш цхьа жимма бахьанаш лелош, валли болуш дешар. Рувайбида вайна кест-кеста хезна ду иза, тӀаьхьарчу хенахь дуьйцуш. Иза тӀаьхьарчу заманехь баьржина бу боху нах, يتكلم في العامة، وكما قال عليه الصلاة والسلام, общий хӀуманаш дуьйцуш нах хир бу аьлла. ТӀаккха цул сов кхин хьадисаш ду, Ӏилма дӀадолуш, Ӏилма доцуш болу нах коьрта хӀуттуш зама хир ю аьлла, иза вайна гуш ду. Амма бакъдерг дийцича, вай заман чохь цхьа уггар чӀогӀа цхьа определение, бух бохуш, цхьа явление, блогерство яц, цунна бух йогӀуш санна хета суна, хӀунда аьлча на волне хайпа любой тему подхватить, обсуждать деш цхьа именно определение, يتكلم في العامة, общий хӀуманаш дуьйцуш, аьлла, иштта нах хьахкина. Иштта бу и Рувайбида аьлла. Амма и оцу Рувайбидах лаьцна цхьа хӀума долуш хьоьжуш ма ца со, просто связь. Абу Мухьаммад, ас именно цундела хоьттуш дара, хӀокху чохь хьалха и къамел хиллера, хӀинца хьо чу ваьлла вистхуьлуш, оцу жима саг вара кху чохь, ша цхьанхьа толлуг ву, ша дӀаволуш ву аьлла. И цкъа хьалха кху чохь и къамел динарг и ву моьттуш ву со. Суна и хӀума именно ахьа ма-аллара, хӀара блогерство, хӀара чат, хӀара хӀума ду хӀара, хӀара бале долуш дерг ду хӀара. ХӀара бале далар билгало хӀун ю, хӀара свобода слова эр ду-кх вай. Бусалба динехь шен свобода слова шен цхьа доза тоьхна ю. Во-первых, хьаьнге хӀуъа дийца йиш яц, цхьа сагана сий тӀе а кхийдаш, харцо тӀе а кхуьуш, эццахь хьан мнение яра, хьан къамел дан лаьара аьлча, къамел ца дойту бусалба динехь шарахь. Цхьа свобода слова динехь ца хуьлу, и цхьаъ ду. ШолгӀа, свобода слова яц общий долу, юккъера долу, хьакхалуш долу хӀуманах дагадеъначо сомнение ю цунах бохуш къамел дара, иза доцуш ду. И Рувайбида хадисо билгалдоккхуш ду. Нагахь санна вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллачунах теша делахь, оцу хадисехь билгалдоккхуш, Рувайбида нах бу, и нах муьлш бу, юккъера общий хӀума дуьйцуш нах бу уьш, хьакъ доцуш нах бу уьш бу. ХӀокху дӀадоьдуш и конкретно и лазарх вай доьдуш ду. Дуьххьал юха суна кхин ала лууш дерг хӀун ду, хӀинца кху чохь юхане Муавия хьахавира, Ӏела а хьахавира, и цхьаболу нах бара хьалха кху чохь хилла и къамелаш. Муавия, Ӏела цай ма ца хилий барт, уьш а ма леттий бохуш. Иштта барт хила ма ца хуьлий бохуш. Къуръан чохь Дала цхьана муштахь тасало, декъа ма ло, цхьаъ хила бохуш къамел деш ду. Тарихехь кхиндерг ду вайн Дала Къуръан чохь и бахахь, тарихехь вайн гуш дан кхин ду бохуш, явна цхьа куфар деш къамел саг вара, иза цхьа къамел деш ду. Дала и боху аьлча, Дала и бахахь, тарихо хӀара боху бохуш къамел деш цхьа саг вара кху чохь. Цундела хӀара хӀума юхане билгалдаккха лаьара. И Муавия, Ӏела гӀовш-гӀовш цу хенахь летта аьлла, цунах шена далил деш волу саг жаьхӀил ву, чӀогӀа галваьлла саг ву и. ХӀунда аьлча далил Муавия, Ӏела гӀовш-гӀовш латар дац, Къуръан аят ду далил, вай тӀехьажа дезаш. ГӀовжа-гӀовжа бусалбанех барт ийгӀа тарихо гайтина, цайн барт ца хилла аьлла, цунах далил деш верг и чӀогӀа галваьлла стаг ву. И гена волуш стаг а ву, и шен дин тӀехь дӀасаэцна стаг а ву. И къамелаш дуй, Абу Мухьаммад, валлахӀи биллахӀи, хьажа чӀогӀа гена дер долуш, зуламе хир долу къамелаш ду хьажа. Цундела и Рувайбида хьоьга хьахдийла аьлларг, и ахь ма-аллара, и хӀара блогерство, хӀара чаташ, хӀокху чохь дӀадоьдуш долу хӀума дуй, дагадеанарг сомнение ю, суна ала йиш ю, хьо компетентный ву. Хьо шаркъехь иштта дан ма дац, хьо бусалба динехь иштта дац. Хьайн дагадеанарг хьо дуьйцуш вац, хьан нагахь санна цунах кхетам, Ӏилма, знание яцахь. Ахь хӀуманна мах хадош бац, хьайн лаахь хаттар дийр ду ахь. ЧӀогӀа галдолуш ду суна хӀара гена мел долий. Абу Мухьаммад, Дела реза хуьлда хьуна вистхиларна, и хьадис даларна. Бакъалла суна иштта ухо режет олуш, иштта лергехь хийтара суна цо аьлча, хаза тур тухуш ву шуна аьлла, иштта хаза тур тухуш муха ду, субханаллахӀ, бусалба нахана юкъахь. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла: «لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب رقاب بعضكم بعضا», أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Суна тӀаьхьа куфр чу ма дожийла шу вовшан бортанашна турнаш деш аьлла. Ткъа Ӏелам нах цу тӀе цара маьӀна даьккхина, и бохург дац, сахьабаша куфр дина аьлла. Амма и вовшахь латар, иза куфрун Ӏамалийюн олу цунах, куфр гӀуллакхаш юккъера гӀуллакх ду и керстегахь хьакхалуш. ТӀаккха кхин хьадисан чохь Пайхамар, алейхиссалату вассалам, боху: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Муслим, бусалба мила ву, кхечу бусалба нахана цуьнан куьйгахь, цуьнан маттахь зе ца даьлла, ца долуш верг, и ву бусалба аьлла. ТӀаккха и священный тексташ вай чӀогӀа тидаме хила деза, цхьана вешо аьллера, тешна волчу вашо аьллера: «Хьуна бакъдерг деза вайн хьол, вайн тӀехь долу хьол, АллахӀо вайн цхьана бахьана, цхьана бахьана латтош хета шена», аьлча. ХӀунда аьлча дуккхуза шарӀаца къастам бан кхел я меттигаш тӀехь ша нисвелча, 90% и хьукам вынести дича, оцу хьукаман тӀе а тевжина чекх ца бовлуш хабелла шена аьлла цо. Бусалба нах вай къаьстина, вай къоман нах. Всё равно чуьра ара а волий, шен по понятиям къасто боху. И хьукам шариӀатехь иштта ду аьлча, и тӀе а ца лоцуш, шен лаам тӀехь а волий, шен кхетам тӀехь а волий, иштта къасто боху. Цундела АллахӀа Къуръан чохь боху: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Уьш баккъалла иймане хир ма бац, хьо хьукам дайча, хьо юккъехь цара дӀа а хӀоттийна хьукам деш. ثم لا يجدوا حرجا، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Баккъалла уьш тоъал ийман чохь хир ма бац хьуна, цара хьукам деш хьо а хӀоттийна, и хьукам динчул тӀаьхьа цунна тӀетевжина хилла ца Ӏаш, и дегнаш чохь а оцу хьукаманна цхьа жимма новкъарло шеца йита ца юьтуш чекх ца балахь аьлла. Вай тахана хӀун ду, мел чӀогӀа хьадис далича, мел чӀогӀа аят далича, хӀан-хӀа, шен дага а дуьйцуш, шен цхьа охьатилла долу дов дала, цхьа къастош долу хӀума дала, и чекхдаккха аьлча, дӀа ала аьлча, дӀа ала аьлча, даккха. И ду шолгӀа далахь, вайна хаьа Къуръан чохь АллахӀ субхьанаху ва тагӀала боху: «ويل لكل همزة لمزة». Вайл, жоьжахати, жоьжахати хӀаллакьхилар ду шуна боху, ша верг лямизан, хӀамизан. Лямиз, хӀамиз мила? Ӏиттарш еш вовшашна. Я физически Ӏиттар еш верг хӀамиз ву, маттаца Ӏоттар еш верг лямиз ву. «ولا تلمزوا أنفسكم», боху, шайна вовшашна Ӏиттарш ма йойла аша боху. Суратул-Хьуджурат чохь цигахь бусалбанех барт буьйцуш болу сурат ду. Оцу сурат чохь чӀогӀа тӀетевжина: «ولا تنابزوا بالألقاب», вовшашна цӀераш ма кхуллийла аша, вовшашна Ӏиттарш ма йойла аша. Ва АллахӀ субхьанаху вай тешаш далахь, баккъалла цо хьааьлла долу хӀума «سمعا وطاعة» аьлла. Тхуна хезна, Тхо муьтӀахь хилла аьлла, сразу тӀе латтийш долу, вай хьол муха ду тахана цхьана проповеднико ма-аллара, самиӀна ва халас. Хазна тхуна тоьуш ду тхуна бохуш санна цхьа тидаме а ца лоцуш. Жуьгтий Къуръан чохь хьахбеш, самиӀна ва Ӏасайна аьлла боху, тхуна хезна, тхо Ӏеса девлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаша самиӀна ва атаӀна аьлла, тхуна хезна, тхо муьтӀахь хилла. Амма вай хьал тахана тхо хезна, и цу тӀехь дӀадаьлла, цу тӀехь сецца. Вай хазар доцу лергашна хьан хезна тхуна, амма дегӀахь гучу ца долу хьан хезна. Цундела кхин со хӀун ала лара, кху чохь халуш хӀун ду? Биллавазим, гӀуллакх Ӏарбо матта, биллавазим, следовательно, выводами бохуш. Масалан, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: «Ва иза хасама фаджара», ау кама къала Ӏалайхиссалам, мунафикъ куц ду, къовсаме ваьлча шен вухаш самообладание терять еш. Кху чохь го тхуна дуккха самообладание терять еш, кху жима дов иккхича. Вай иштта аьлча, хьан, тӀаккха и мунафикъ куц ду, а и куц хилча, тӀаккха и мунафикъ ву, а и мунафикъ хилча, тӀаккха и ву, а и хилча, база ду бохуш, цхьа лавазим цепочками выводаш тӀехь строить еш. И иштта мегаш дац. И магит мегар дац вай вовшах, магит мегар дац вай, тем более, дин цхьана сагана тӀекхуллуш хӀума хилча, цигахь серьёзно разбирательство хилча цигахь. Просто так дац. И хӀума аьлла суна. Ну, юха тӀаккха Муслима ма-аллара, вай, масалан, бусулба нах тоба, уггар хьалха тӀедиллина долу важиба бертахь хилар ду. «ВаӀтасиму бихьаблиллахӀи жамиӀан ва ла тафарракъу», боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха АллахӀа мушахь тасалойла шу, Къуръанехь, исламехь тасалойла шу, декъа ма лойла шу. «Ва ла такуну каллазина тафарракъу», боху. Ма хила декъадевлла санна, ма хуьлийла шу, боху. «Ва ла таназаӀу фатафшалу», боху. Шу къовса ма лойла, шу шайн юккъехь шу барт шу боху ма бойла, шу бохахь шу ницкъ дӀабер бу, ницкъ дӀабаьлча шу декъала хир дац, боху АллахӀа нагахь барт. Барт тахана дукха тобанаш бу. Масалан, шайх мел дичахь дов даьлла цхьана тобан. Цхьа ахьли сунна тоба, ахьли сунна бохуш йолу тоба, вуьш цхьа Хьизбу Тахьрир тоба, тӀаккха царна уьш човха а бина, маьждиг чуьра ара а баьхкина, маьждиг чу кхин ца бахкийта йиш юй вай, аьлла хаттар деана. ТӀаккха шолгӀа хаттар, уьш ахьли сунна буй вообще? Шайхо аьлла, ахьли сунна бохуш стаг, и понятие массо а бусулба стагигахь ю и ахьли сунна. Цхьана тобигахь дукха ю и, вукхунгахь кӀезга ю, амма массаьргахь ю. Массаьргахь вай цхьаьна догӀуш, цхьа бух болуш, цхьа хӀума а ду, вай декъалош а хӀумаш ду боху. Вай хӀун дан деза? Декъалош долу хӀумаш дӀа а теттина, вай цхьа барт хуьлуш долу хӀуманна тӀе а девжина, цхьана хӀуманна тӀе дахка дезаш ду боху. Масалан, кху чохь дуьйцург къоман маршо, Ӏалашо юьйцу. Шу Ӏалашо оцу хӀуманна тӀехь бартан, барт тӀедахка дика ойла яхийта, гӀолехь хир дацара вай доьхуш долу хӀумаш, вайн цхьа, вай массарна эшал Ӏалашо, вай тӀе ца кхачош долу хӀуманаш цига хаа йоьдуш, цига къийсамаш ца беш, иштта, иза гӀолехь хир дацара. Иза момент цхьа къиясан, по аналогии аьлча, вайн юкъахь, вайн иштта хьовсий дахаш, кхин а цхьа хӀума ала валар со, цхьа категорично хеза суна. АллахӀа инсаф боху цхьа хӀума ду. Къуръан чохь АллахӀ субхьанаху ва таӀала боху: «Ва ла тазалу татталиӀу Ӏала хаинатин минхум илла къалилан минхум». Хьуна боккъала ямарт нах царна юккъера хьуна хир ма бу хьуна, гур а ма бу хьуна боху АллахӀа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дуьйцуш АллахӀа билгалдоккхуш, юха цул тӀаьхьа боху: «Илла къалилан минхум», кроме некоторых среди них. Даже цхьа шайхо аьлла, хьажа, АллахӀа справедливость, снисхождение мо ю. Ша беш болу хьаькхна, ша беш обобщать ца бо АллахӀа даже керста нахах. Царна юккъера баш ша беш бац боху иштта. Точно так же, масалан, АллахӀа Къуръан чохь боху: «Ясъалунака Ӏанил хамри вал майсир». Къаракъ тӀехь, Назартан ребрашкахь лаьцна хоьтту хьоьга боху. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Ала царна шина чохь а къа а ду, дуккха пайданаш а бу. То есть, де пайда иштта назария, иштта хьажар дац, Аллахо вайн Къуръан чохь Ӏамош ду вайн. То есть шадерг или обязательно чёрный хила деза, или обязательно белый хила деза. Иштта дац шадерг. То есть, тӀаккха Аллахо, ولكن إثمهما أكبر من نفعهما. Амма цунна долу къа дукха чӀогӀа сов ду цунна болу пайда аьлла аьлла. Цундела даже, допустим, теоретически, допустим, милла а вала и хьалха ваьлла волу сага и тоба, цуьнгара Дела дуккха гӀалаш дала. Ну, допустим, даже теоретически, дика ду, иштта признать, принять, барта а даьккхича, цунах хӀун пайда хир бара? ХӀун маслахьат дала мегара цунах? Взвесить дина, плюсы, минусы, цхьа трезвой головой. Цунна кхузахь слышится тоже в чате, как бы, ну, как бы, фидбэк олу цунах, как бы обратная связь, чтобы вам впечатление со стороны аьлча, цхьа человеческий фактор как будто затмевает аргументы того же, масалан, Джамбулата, нохчийн махко. Да, шайн цхьа, шен из видение йолуш цхьа хӀума ду, но вот как будто человеческий фактор затмевает, как будто какой-то цхьа, получается, не на холодную голову разговор идёт. Надо на холодную, чисто взвешенно, холодно, плюсы, минусы. И вот так, наверное, смотри, Аллах, Аллах реза. Абу Мухьаммад. Аса хӀунда элира хаьий хьуна, хӀинца хьалха кху чохь и къамел дечу хенахь, и МуӀавия хьехош, и Ӏела хьехош, эцу Сирехь 2013 годехь, ноябрехь, цу тӀера дӀадоладелла дарий? Сахьабаш тӀом бина, паччахь дӀахӀуттуш, иштта сахьабаш бина хилча, вай бичам цецдовла а ца деза вай бохуш, иштта ноябрехь дӀадоладеллера къамелаш, 2013 годехь. И хӀума иштта ойхаза къамел дан а долийна, цул тӀаьхьа конкретно цӀийш хьенийнера. Цундела вообще и къамел хезча, сайн бӀаьрг цӀий хьош ду со, конкретно ца дезало суна и хӀума. ХӀунда аьлча цу тӀера дӀадолуш ду и, цунах далил дой. И хӀума и дийца со цецволу со, бусалба нах бу бохуш берш, и хьагӀ а дой, цунах далил дой, цу тӀе иттехьа, сайн яа ма ца хиллий цу хьан барт олий, цара и аьлча, ваха бусалба ву хьан нах, хӀун йийца вай. Оцунна кху чохь просто и ван и тема хьагӀъелла дела, конкретно уже сайн цӀий хьевзинера суна, цундела Дела реза хила хьуна, цунах вистхила алара. Ӏабдул-Малик, ас хьоьга хаттаршна жоп лур ду элира хьуна, нагахь санна хьан цхьа хаттарш далахь, ас жоп ло хьуна, дацахь, со ара ву хьуна кху чу. Муслим СС. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Са хӀинца аш хӀинца къамел долийча, хьагӀийри оцу чохь дуьйцуш дерг, валлахӀи, хӀара площадка и цхьа вай гулам хьакъехь кхоьллина яра, и бен оцу чохь кхин дийца Ӏалашо йолуш хӀума дацара, цхьаъ чу а волий, и именно и Закаев хьагӀ вай цуьнца барт бан безар олий дӀадоладо, тӀаккха и дийца дезаш нисло-кх. И хьехо дагахь я и вогӀу чохь хьехо лууш ма дац, и цхьамма юкъа ма ца даьккхинехь. И юкъа а доккхий, тӀаккха хуьлу-кх цуьнан хӀара хабарш хуьлу, цатемаш хуьлу, цхьа сий тӀе кховдар хуьлу, цхьаъ жима велахь юкъа а воьккхий, шега ца догӀург дийца а хуьлу. Новкъа даийта дуьйцуш дуй хаьа, хӀуьттаренна дуьйцуш дуй хаьа, делахь ладугӀуш, ца лой. ТӀаккха и барт, вай цхьа барт боху, Абу Мухьаммада шен дийцарехь, барт вай ца даха боху, тӀаккха юха ду-кх и хаттар. И цуьнгара дийлина долу хӀуманаш цуьнан цу стагца барт хилахь, догӀуш дуй, хьоьга а ду сан хаттар. ТӀаккха цу хьокъехь цунна Ас жоп ло, ас жоп ло, хьажалахь. 2016 годехь дуьйна цхьаьна детталуш, цхьаьна къамелаш дан доладелира тхан. Джамбулата, ша деши. ТӀаккха цу хенахь дуьйна дахьа ас дуьйцуш дерг хӀун ду хаьий хьуна, соьга хаттар делла дера ваха. Ас цу хенахь дуьйна дахьа Джамбулатага, ас цхьамма бех дац, ас со бохуш санна хуьлу кхузахь. Цхьа иштта тоба санна яра-кх, иштта вовшах кхаьчна лелаш, къамелаш деш, эцу митинган гулам беш. Ас цу хенахь дуьйна дахьа аьллера, и кхо тоба Ӏадйите. Царна юккъахь барт хир бац, цай хилларг лаьлла. Часами вахьабизм, я хетар часами Царна юккъахь барт хир бац. Цара вовшахкхеташ мел аьлларг, мел дийцинарг, уьш вовшахкхеташ беркате бахьа, иза уже тохча ларкехь. Цундела и кхо толпа юккъахь шу барт бац. Шул хьалха масийттаза, суна хьахетарехь, ялхазза попыткаш йина, и барт беш нахала ца долуш дина ду и. Вай галдаьлла гу, нохчийн махко ас барт бохучу нах хӀун боху ду хьан? Цхьана хенахь цхьана жамаӀатехь, цхьа жамаӀат йолуш, коьртехь цхьа амирш болуш, цхьаъ лел болу жамаӀат ю бохуш болу нахана юккъахь барт бац. Цхьаъ бац, цхьаъ лаьцна. Вай цӀахь цхьана хенахь цхьа сопротивление ю вай. Нохчийчоь маьршаяккха арадевлла, цхьа амирш болуш, цхьа дӀалелла йолу тобанаш а тахана бертахь дац вай. Аша хӀара Закаев вара, хӀара буьйцу вообще цец волу, вообще иза хӀун проблема ю, я не понимаю. Уьш бийцар сен буьйцуш бу? Цхьаберш шайн депутаташ бу, вуьйш шайн цхьа министраш бу аьлла, деллаш бу. Со с 2007 года и декъа ма деллахь, со доккхо аьлла долу хӀума тӀехь сецо. Цундела суна вообще как бы со цхьа а агӀо лоцуш вац цигахь. Цу хенахь дуьйна дахь, сайна цхьа хӀуманаш билгалдаьлла со. Цундела я тебе заранее говорю, как бы, всё вообще, оцу кхаа тобанехь дерг дийца дезаш дац. Ас дуьйцуш дерг кхин хӀума ду. Вай я цхьана хенахь цхьа жамаӀат, цхьана сопротивлениехь, цхьа фронташ хилла нах. Царна юккъахь барт бац. Вай декъаделла ду разный тобанашкахь. Не и кхо тоба, и кхо тоба вообще дийца ма йитиш, вай вуьш декъаделла ма ду. Только имаратчикаш дуй, ичкерийчаш буй, халифатчикаш буй бохуш, инзаре декъаделлийла ду вай. Вайна юккъахь барт бан беза ас бохучу нах, иштта вай боху, шадерг боху ду. И кхо тоба са буьйцуш вац ас. ХӀун барт бу царна юккъахь, хӀун барт мила бо, я вообще со кхеташ вац, со даже кху чохь дийца а ненормально хета. Цундела ас барт бохучу хенахь, ас бусалба нахана, бусалба вежаршна юккъахь, в первую очередь, цхьана дийнахь ара а бой, шайн синош, догӀмаш а ца кхош лелла болу нах буй, царна юккъахь барт боху ду сайн. ХӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна Дала вайна и кхане гойту, вайна цхьа де гойту, иштта цхьана дийнахь ара а бой, карахь герз долуш, шайн са а ца кхоош, эшахь кхин волу саг тоьхна и вогӀучу вевуьйш лелла болу нах, и бу ницкъ. И бу ницкъ. И кхана Ӏуьйранна я цара шаьш и юха и болх бан болийча, я и нах уже тахана авторитеташ бу цхьана нахана, цхьа кегийчу нахана, цара цаьрга ладугӀуш ду, хӀунда аьлча хьаьжча царна тӀемалой бу, къахьегна леллаш бу, цаьрга ладугӀуш цхьа тобанаш йолуш лелаш уже кегий тӀекхиъна вежарий бу. Нагахь санна оцу нахана юккъахь барт ца хуьлий, цхьана хӀуманна тӀехь, цхьана низам тӀехь, низам тӀехь, ни сагана тӀехь, саг хьалхаваккхар со дуьхьал ву бохуш, цхьана шарахь къамелаш деш ду вай кху чат чохь. Суна вообще цхьа саг хьалхара ваккхар, суна вообще цхьа питти къамел хийца ду-кх на данный момент, саг хьалхаваккха веза бохуш. Любой саг бахьа ас. Ас буьйцу берг цхьа барт, цхьа низам, цхьа муш буй, Дала бохуш болу цхьа муш бу-кх цунах, тасало бохуш, декъа ма ло бохуш. И Къуръан аят чохь дуьйцуш дерг вай дин дуй хаьа вай. Къуръан дуй, суннат дуй хаьа вай, цигахь олуш дерг. Цунна Ӏеламнаха маьӀна иштта дан. А хӀара вай хӀинца вайна юккъахь нохчи вай дуьйцуш далахь, нохчи маьрша, нохчичо бохуш далахь, вайна юккъахь уже цхьа низам хила деза боху ду, цу низамехь тасадала деза, цу тӀехь цхьа хьал хила еза вай боху ду. Вот ас буьйцуш болу барт буй, и бу ас буьйцуш болу барт. Иштта хӀуманна тӀе тӀедуьйли вай, цу хӀуманна тӀе тӀедаьхкина вайна юккъахь тахана барт бай вай. ХӀокху чохь и дийца а ца лаьа цунах, публично чохь вай мостагӀий бу, кхиберш ладугӀуш берш бу, цхьадолу хӀума дийца а йиш ма яц кху чохь, ма-дарра. И дийца догӀу дерчу наха дегнаш а дохадо, и наха кхана хьуна пали а доккху. Я нахана хазийта дезаш хӀума а дац цхьадолу хӀумаш. И вайна юккъахь барт хилийта бохучу нах, иштта цхьа нах буй, царна юккъахь и барт хила беза ца хилахь, чӀогӀа хьан гуш сурт дика дац. Ас буьйцуш болу барт и бу хьуна буьйцуш берг нохчийн боху. Кхин барт ас а бийцина бац. Не, со реза ву, ахь кхин барт буьйцу ца боху хьуна, ас просто и ахь хӀинца хьахийна болу и кхо тайпа, кхо сторона ю, и шаьш бу бохуш берш. Уьш хӀо чу а такхабой, хӀокху чохь цхьа фитна ойкъу цхьацца ду. ВаллахӀи, уьш юха-юха и вийцчи, и шен вега бен ма вац и ду. Вайна юкъахь, вай бусалба вежаршна юкъахь барт хила безаш бу, цхьана барте ца дахь, амма боху вай хьал чӀогӀа теший ду, цо ахь бохучунна чӀогӀа реза ву. Но вай берте долуш гуш дац, Абу Мухьаммад ва хьайна залин долу, и до последовательный такфир эр ду-кх вай цунах. Вопрос такфира ду-кх, хӀинца вай нохчийн Ӏадатехь, вай нохчийн Ӏадатехь муха ду? Нагахь сан нохчо ву, вай ши накъост ву, хуй. Вай ши накъост волуш, сан цхьана накъостица дов даьлла. А вай нохчийн Ӏадатехь муха ду, хьан уже цунна дов хила деза, хьан сан накъост ма вуй, хьан ца вай. Иштта вай Ӏадатехь нормально хуьлу, иштта ца вай, хьан сан цунца дов дала, хьан цунца в любом случае юкъаметтиган ца хуьлу, хӀунда аьлча хьан сан накъост ма вуй бохуш. А вай хӀума муха ду, вай и динехь хьо, хьан чу деана вай. А бусалба динехь нохчий накъост дац, бусалба динехь бусалба са бу, бусалба нахана юкъахь барт хила безаш бу. Нагахь санна шина бусалба саге барт боьхий, цо кхоалгӀа волчунна, хьан цунца барт бохабе, хьан цунца дов хила деза, я хьан цунца и дан деза аьлча, и нийса ца хуьлу. Иза уже нохчийн Ӏадат ду замешивать деш. Цепной дуй, я такфир олийла цунах, я цепной дов леладар олийла цунах. И до дружба и непричастность цепной, и хуьлу цунах. А Абу Мухьаммад хьахдинарг и ду, иштта последовательно одно из другого выходит бохуш. Кхетий, ага, ахь и дина, ахь важа дина, ахь и дина, ахь иза аьлла бохуш. Вот иза вай лазар ду, кху чохь хьагуш лазар ду. И кху чохь а доцуш, арахь а дуй, ас ма-аллара, сан хийла вежаршца хилла и къамел. Конкретно шен цхьа хӀуманца цхьа накъостий юкъаметтигал ма яьлла, и цунца и юкъаметтигал яхь деза бохуш, требовать деш. Ва иштта ма дац, сан динехь нагахь санна и бусалба саг валахь, ахь цунца дов лаьцнера, сан дац цунца дов лелан йиш. Дино иштта боху, и бусалба саг валахь, сан йиш яц цунца дов лаьцна. Хьан дуй цунца дов, ахь тӀаккха къастаде цунца, ахь ма боху соьга цунца дов леладе боху. А вай нохчий иштта хуьлу, вай Ӏадатехь долу хӀумаш лелош хуьлу. Сан цунца дов ду, сан цунца неприязнь ду, хьан хӀунда яц цунца? Суна иштта хета-кх, суна иштта го-кх кху чохь хуьлуш долу къамелаш. Аша и Закаев вуьйцу, цунах чет ваьлла ма вийци и Закаев, я Идигов ма вийци, я Сараляпов ма вийци. И чу до, и тӀаккха вийца везаш хуьлу. Именно и цуьнца берт даккха деза бохуш цхьа нах, и къамел чу до, тӀаккха и цуьнца берт даккха ца дезар дӀадийца дезаш хуьлу, Муслим. Я ма вийца аьлча, вийца ма вуьйцу хаза. Аяташ далош долу. Цуьнца барт лахар дийца ма дуьйцу оцу чохь, тӀаккха хӀун дан деза, муха вада веза цу къамел? И къамел иштта, Жамбулат вара, ас тӀаккха Закаев, цхьа гӀийне, цхьа Идигов юха тӀаьхьа бе. Шу хьалха девлла дош долчара, шу барт хилча, тӀаьхьахӀиттинчарна атта хир дара, тӀаккха бусалба дино вай бертте а кхойкху аьлла, иштта Къуръан аяташ далийна, хӀинца а далийна, цхьанна дена тӀаьхьахӀотта веза хӀокхунна, тӀаккха хӀара хьалха ваккха веза, я хӀара вай Ӏедал ду, ас аьлла дац иза, дац. Ахь, если со боху. Закаев цӀе а яьккхина беллара ахь сан ваша, ахь ала ма элира тӀаккха. И Закаевца иштта барт бан беза аьлла. ХӀинца баха ас иза Закаев дийна, и бусалба стаг иза хилча, цуьнца барт бан безаш бу, цхьа агӀо ма яй иза, тӀаккха Идиговца а бан беза, Сараляповца а бан беза, хьоьца а бан беза, бан беза. Хьуна хета иштта, хьуна хета иштта, бан беза аьлла, да, дукха болу нахана хета ма ца хета, тӀаккха хӀун де вайшимма тӀаккха? Вайшимма юкъахь хӀинца и хаттар кхолладелла, ахь бан беза бах, ас суна а, кхин дуккха болчарна а, дукха долу вай къомана и бан ца беза аьлла хета. Цуьнгара дийна. Со аравер вара кху чуьра. Ас Абдулмалико шеца жоп делча, со аравер вара кху чуьра. Абдулмалик, хьан хаттарш дарий, ас оцу хаттаршна жоп лур ду элира. Муслим, сан хаттар, уже жоп деллира суна, АллахӀ реза хуьлийла, и муха дара хьуна аьлча, и Сайд Мухьаммад аьлларг Валиди моьтту со, цо аьлларг, цо бина болу кхайкхам а, хӀинца ялхолгӀачохь дарий, маца дарий, Абу Бакарс дӀакхойкхуш ду аьлла, цига массо а хилла болу амираш, массеран цӀераш яьлла, цуьнан цӀераш цхьаьна бохур бац, уьш хьалха хилла болу. Уьш шу бохуш бу, хьо а волу, хьо а волу, массо а аьлла кхайкхам бара. Цундела цуьнан дуьхьал бара ас дина долу хаттар и дара. ХӀокхузахь беш цхьа гулам болуш, цигахь изза гулам иштта бан йиш юй аьлла, и дара хаттар, юха ахь цуьнан жоп деллера, и церан шайн гулам бу аьлла. Амма цара бохург иштта дацара. Абдул-Малик, хьажал, хӀара Абу Малик ву кху чохь вистхуьлуш. Ас хӀинца Абу Малике элира, и Сайд Мухьаммадига элира. И кху чохь дӀадолалуш а, и нийса дӀадоладелла дац, и гулам а кху публично хьехош бац. и публично нахала боккхуш бац. Иза Джамбулатара, Анзора санна беш дӀагулбина гулам бац. И кху чохь а иштта хьахдара дика ца нисделла, хӀунда аьлча и хьахдича, и нахала даьлча тӀаккха цунах иштта сурт кхоллало цунах. И гулам точечно приглашенеш еш беш гулам бу, народный съезд яц, национальный съезд яц, съезд диаспоры Европы яц, вообще иштта гулам бац. Анзорсий, Джамбулатас дӀакхайкхош болу гулам санна, цундела цу дуьхьал гулам цунна хила йиш яц, хӀунда аьлча хӀара анонимно гӀовш тухуш, гӀар ца боккхуш болу гулам бу, хӀара публично гӀар боккхуш гулам бу. ХӀокхахь нохчийн къам, нохчийн национальный съезд, Европехь болу ша болу нохчий кхойкхуш гулам бу, а хӀара точечный приглашенеш еш беш гулам бу. Мила-мила а цига кхойкхуш вац, вовзаш воцуш волу саг цига кхойкхуш вац. Цхьа ца гӀолла, иштта гулам бац хӀара, цундела цунах нийса ца нисделла. Иштта хӀума ду хьуна цунах, Ӏабдул-Малик. Вообще кхин гулам бу. Ас ма аллара, хӀокху чохь и Абу Малик ву. И хӀокху ворхӀ шарахь, и хӀокху августехь, в конце августа обычно вовшах а кхетча, дӀабоьдуш гуламаш бу, со сой цигахь хилла а ву, цундела абсолютно цхьаммо беш, под себя беш бу боху, иза сайн тоьшалла дан йиш ю. И чӀогӀа нийса дац и до. ХӀокху чохь Абу Мухьаммада элира-кх, и мотт луш долу хӀумаш дуй цепной дӀадохуш дерш. Суна хӀара иштта хета, хӀара иштта ала, хӀара иштта ма ду, и хетар ду. И хьайна хетар дийцара, и хьайна хетаран проблема яц, но ахь публично дийца доладелча, иштта дацахь, ахь уже фитан деш санна хуьлу. Ахь конкретно хьуна ахь хӀун до ца хууш фитан деш хуьлу, хӀунда аьлча ахь ложный хӀума создавать образ йо. Цундела и иштта Рувайбида и хьахош чена Абу Мухьаммадига, и цундела и хьахде элира. И Рувайбида бохуш болу нах муьлш бу? Общий долу юккъера къоман хьакъ луш долу, бусалбанийн хӀуманашна хьакъ луш долу хӀума дийцаш болу нах бу, и кхетам боцуш цунах. Шайн знани йоцуш, билггал чёткий знани йоцуш, шайна хетар дуьйцуш ду уьш. Нагахь санна и хетар дийца йиш ялахь, пайхамаран хадисехь буьйцуш болу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рувайбида, тӀаккха уьш отрицательный геройш бац уьш. А пайхамаро уьш отрицательный санна билгалбаьхна бу вайн. ХӀунда аьлча и Рувайбида бу бохуш берш, цара просто шайн мнение ма юьйцу вайн юьйцаре. Шайн мнение ю-кх цара хоуьйтуш ерг. А пайхамаро и зуламца, и отрицательный, негативный санна дийцина ду цу хадисехь. Цундела бохург дуй, и свобода слова бохуш дерг дуй бусалба динехь. Хьан свобода слова ю, хьан свобода мнения ю, хьан хууш долу хьуна хӀуманах билггал хаа хууш. Хьайна ца хууш долу хӀуманах хьайна хетар болуш, бусалбанийн хьакъ луш хӀума дуй, бусалба нахана общественный хьакъ луш хӀума дуй, цунах хьан уже билггал доцуш долу хӀума дийца йиш яц. Хьайна хетар, моттар болуш. Нагахь санна и дуьйцуш хуьлу, цунах фитна хуьлу. Сколько людей, столько и мнений боху, иштта дийца доладелча, тӀаккха и догӀу, Ӏеламнаха митингаш, демонстрацеш ца магайо бохучунах, именно и бу цигахь бух хьабалош. Нах баламутить беш, ара а бохуш, и общество галйоккху бохуш дерг, и ду и Ӏеламнаха и митингаш юьйцучунах. И харцо дӀайийца йиш яц бохург дацара и Ӏеламнаха дуьйцучунах, митингаш, демонстрацеш ца магошчунах. И нах иштта карзах а бохуш, ара а бохуш, фитан дар дара и. Вайн цӀахь хӀинца гӀалгӀай нохчашна юккъехь даьлла гина вайн 2018 годехь. Нах ара а бевлла, вайн хӀун хилла шина къоман юккъе, цхьа жима тоба ю-кх цу хенахь араяьккхина, хӀума дӀадолийнарг динарг. И хуьлу цунах, и хӀума билггал хаа а ца хууш, цхьа нах къамел дан долийча, хетарг, моьттарг бохуш дӀадоьду. Цхьа уже чӀагӀло и нахана юккъехь даржа доладелча, мутаватир олий ца гӀолу. Юккъехь хьан ма деъний, нах дуьйцуш ма дуй олий, чӀагӀло и. Цхьа и цунах конкретно бале долу вайн, потом и разгребать дан деза. Иза отдельно болх бу бан безаш, цхьа и хӀума объяснять деш. Мегар ду, Ӏабдул-Малик, кхин хаттар дацахь, со ара вогӀуш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. И Ӏилма шаьш вистхуьлуьйтуш валахь, и Абу Малик цхьа жима ларийша цуьнгахь ма дара иза. Иза вистхилийтийша шу дукха да. И тӀедалла Абу Мухьаммад вара я вийснарг. Цуьнгахь санна Абу Малик я дон вистхилийта иза, бисмиллахӀ. Мегар со ара вогӀуш. Муслим, Аллаху акбар. Муслим. Единственно, иза и нохчийн махка вац, оцуьнга аьлла ас, дац цига волахь, со цига ватам бу, вайша цхьаьний вахьа а вистхуьлуш Ӏийр ву аьлла. Ас аьллера цуьнга иза дуй. Кхин ас санна ца кхайкхина, и нахе ву, кхечо чу ваьлча ву аьлла, суна ца хаьа, со чохь вацара, ламазан араваьлла. Ас и нохчийн махкочуьнга аьллера, кха цуьнца сайна вахьа а иштта вистхуьлуш Ӏа луу дера. Аьлла ду-кх ас цуьнга. Ахьа элира, Абу Малик, ахьа вукхо и суна хӀинца цӀе билгал дага ца йогӀу, со хьаэцарехь, со галвацахь, и Сайд Мухьаммад аьлларг и вара и бинарг и кхайкхам, массо а хьенех вогӀур волуш, хьо хьенех кхайкхина вогӀуш ву, хӀара а вогӀуш ву, баравернаг а вогӀуш ву, массо а тобанаш шиш-шиш векал вина вогӀуш ву аьлларг и вара. И дара и цахетам, Муслим, хӀинца ахь бохучунах со чӀогӀа дика хетий, амма цара бина болу и кхайкхам нийса дацара. ХӀинца шаьш хьовсур ду-кх цара, хӀунда муха дина иза. ХӀо чохь массо а общий хьакхойкхуш бу, ша мел верг дӀаволла бахара-кх цо хӀинца. ХӀинца дага ца йогӀу суна. Сайд Мухьаммад вара, Сайд Мухьаммад вара. Кхетий, дика ду, Муслим, АллахӀ реза хуьлда, дика ду, марша войла. Давайте, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀара нохчийн гулам бийца вайн площадка ю, ткъа вочу а шайн гуламе кхайкхар и нийса ма ца хуьлий-те. Эла, хьан номер яхьира ас, я номер ца хилча, тӀаккха хӀокху чохь аьлла, али ас вайга аьлла. Иштта элира хьуна ас ваша. Номер. Ва, метте чохь ца чу валий ду, ваша дӀа са а тоьхна вистхила йиш йолуш ву-кх. Личка хьан тхуна. Мега. Дика ду, вежарий, тӀаккха Дала мукъ лахь, со а гӀур, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла вай. Амин, я АллахӀ, амин. Бусулбачеран, нийса бакъонна тӀехь болчеран, амин, я АллахӀ. Бакъонна тӀехь боцурш, харц агӀо, харц царна дӀагӀерташ берш, АллахӀ Дала совцабойла вайна. Со ворхӀ да валахь боху аса. Амин. Абдул-Малик, и харцонца дӀагӀерташ белахь а, и хьайн кхоъ кхам дац, уьш нисдан хьажа везаш ву хьо дац, и уьш дӀа а баьхна, хьоьга и вонаш берг дӀа а баьхна, пачхьалкх кхоллалур яц хьоьга. Оцу пачхьалкх чохь диканаш, вонаш хуьлу. ТӀаккха и вон волуш верг иза нисво везаш, иза хьо хууш волу хьуна тӀехь декхар ду, масала, хаахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Аллахумма гӀфир ли къавми, фа иннахум ла яӀламун», аьлла. Я АллахӀ, хӀокху сан къоман гечде ахьа, хууш бац уьш, кхеташ бац уьш аьлла. ТӀаккха ахь кхеташ воцург, хьайн ойла йоцург ахь дӀаваьккхича, хьоьца дукха нах буьсур бац хьуна. Цундела ас доӀа до хьуна царна, ас доӀа деш ду хьуна, ас доӀа дира хьуна, АллахӀ Дала кхетавойла аьлла. Цундела вай я массеран барт бан беза ала деза дуй, массеран а вай барт. Массеран аьлча, юха и билгалдаккха ма деза, кадыровцаш ма хуьлу цу юкъахь. АллахӀ Дала ма хилийта уьш муха хуьлу. Харцонна тӀехь болу дуьхьал кадыровцаш, цаьрца муха хир бу вай барт? АллахӀ Дала бакъонна тӀехь дӀагӀерташ болчеран барт бой боху вай, тӀаккха харц хуьлу дуй, доӀа деш вац со царна. Цхьа галам харц дац, харцонна тӀехь верг АллахӀ сацавойла. Амин. Абдул-Малик. ХӀинца гулам, хӀинца цхьа гӀуллакх хьан, цхьа болийна болу болх хьан йиний, хӀара хьоста, хӀара агӀо. ХӀара агӀо вай юкъахь боьхна болу барт, и фитнаш дӀадаха, вай даьржина массо а агӀор болу дохийна долчуьнгара вай цхьаьна гулдалийта, вайна хӀора стаг ша-ша Ӏедал ду бохуш болу нах уьш кхета а бина юхабаха, вай вовшийн, вай барт бахка лууш болу нах хьагулба, оцу вай маршонан некъа тӀе цхьаьна агӀор болу вай, вай вовшахъетташ ерг юй, тӀе цхьаьна агӀор болу вай мостагӀчун дуьхьал дӀаерза, Ӏалашо йолуш, иштта хьайиллина хӀара канал ду-кх вай массеран, зад дац, хьал дац, кхечун дац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи дац, цхьанне ден личный хӀума дац кхузахь дерг. ХӀара орден хӀара. Постоянно одно и то же. Юха-юха дон, уьш, юха-юха. И ши-кхо тоба ю-кх. Вай и кӀордийна и тобанаш, и церан къийсамаш, церан до мечтать деш долу шайн даржанаш, уьш кӀордийна нахана. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьа дарж, я цхьа конституци, цхьана хӀуманца бала бац нахана, нахана маршо еза, нахана кӀордийна насиловать деш ду вай къам дуьхьал. Дац алийша аша цхьаммо. Дац алийша. Конституцеш юьйцуш ду вай, я даржаш дуьйцуш ду вай, я кхин дуьйцуш ду вай. Барт беза вайна дуьхьал, эцу АллахӀан даш тӀехь беза вайна барт, ца беза вайна, даржанаш тӀехь ца беза вайна, хайпаш тӀехь ца беза вайна. Тахана дуьхьал вай, Вай мича кхочуш ду вай, субханаллахӀ, дон? Вай цхьаьна берт дерзийта, вай цхьаьна агӀорхула, вай мостагӀа муьлхарг ву, вай ваша муьлхарг ву билгалваккха лаьа вайна. Хьажал тӀаккха цундела, хӀинца и цхьацца вай цхьа гуламан, цхьа дог-ойла йолуш хӀинца ахь бохуш долу хӀума дуй, оцу тӀе вала лууш волу стаг вуй, и Ӏалашо йолуш хӀокху чу ма волий. ТӀаккха вала гӀо доцу шен тоба продвигать еш волу нах буй хӀинца чу вуьйлуш, цара ши дош ма аьлла кху чохь къовсам хуьлу. И къовсам ца хилийта, церан шайн и политика ца йицийта, тхуна тӀедуьйла хӀокху тхо беш гулам бу, тхуна иштта вуьжа тар бакъо, важа бохуш, и къамел кху довш, и кху чохь ца хилийта, и ахь бохуш болу некъ дӀабахьийта, цу тӀехь болх байта. И цхьа хӀара юкъа а лелхаш, хӀара вай болх бохуш болу нах блокировать бан йиш юй хьан, я лаьий хьуна, я оьший уьш, сайн ца хуу дера хоьтту ас, и гӀовгӀа ца хилийта. ВаллахӀи, хьажал, Берс, валлахӀи, уьш оьшуш бац, уьш блокировать деш а бу, амма цхьацца хенахь хӀара технологи ю, хӀара технологино зависать до, хӀокху чохь ца гуш хуьлу, я ламаз дан йистагӀоле хуьлу, я кхин хуьлу, иштта цхьацца бахьана нислой цхьацца хенахь и дӀадолало, я и цхьа къамел деш цхьаммо цхьа чӀиччоле цхьа хӀума кхосса а кхуссу юха, цуьнан цхьаммо дуьхьал волу, тӀаккха къамел хуьлу, дӀадуьйцу, юха ца гӀерта олий, собар деш хуьлу цхьаъ воккханиг вистхилла, например, боху ала дашна. Иштта цхьа ца кхетамаш хуьлу кху чохь. Амма и шайн тобанаш, и шайн именно шайн и цхьа хӀума толкать деш берш, шайн АллахӀе дуьхьа дехар деш верг ма дуьйла хьажа шу кху чу, ишттанаш. Шайн АллахӀе дуьхьа барт бан лууш берг хьан чу дуьйли, маслахьатена вистхила хьажа шу. Ма дийцинаш и тобанаш массара а баьхкира, ша-ша дарж ду бохуш берш, я дарже баха лууш берш дуьхьал, оьшуш бац уьш. Вай Дала а, пайхамара а дуьхьал, хьалха болу гӀерташ, хьерабуьйлуш берш ма баха бохуш, хӀокху хьалха дуьхьал, тӀаккха цхьа низаме дуьйлий вай дуьхьал? ВаллахӀи, дац вай. Явно вайн гуш де гуш ма ду, тӀаккха гуш дерг вайн иштта дац, муха бохур ду? ТӀаккха хьажал, шен хаттар дайта, хӀокху чуьра Ӏилма долуш волчу шина стагах цхьаъ ларар, важа ца ларар, и хӀун башхалла ю цигахь, хӀун бахьана дара иза? ВаллахӀи, ши кило Суна цӀе ца хаьа, суна цхьа гос бу кху тӀехь. И хьан вуьйцуш верг сан гергара стаг ву хьуна, и дика стаг вац хьуна, сан лераме волуш гергара стаг ву. Важа а ву, вевзаш стаг ву, массо а бу вайн бевзаш, вай цхьаъ лоруш, цхьаъ ца лоруш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи дац хьуна. Хьо нийса хеташ вац хьуна цунах. Цхьаъ вистхуьлуш хенахь, тап аьлла, Ӏад хьо канал чохь мел верг, важа вистхуьлуш хенахь, массо а юкъа лелла, и вистхила а ца вуьтуш. Цуьнца кхин са а луш дац. Сан ваша, хьуна бакъдерг дийцахь, аса Малик, Абу Малика дина долу къамелна тӀе а тевжина дина ма дара аса къамел. Цо бохуш долчунна со, цо бохуш долу хӀума нийса а хеташ дина дара аса къамел, хьуна бакъдерг дийцахь. Наоборот, и ша цхьа кӀел цунна, ша верг цунна дуьхьал ваьлла, цуьнга къамел дина суна новкъа а деана, цхьаъ далахь а, дешна сага ву. ТӀаккха цуьнца ца гуш болу, ца лара гуш болу, оцу чат чохь ца ларам, и хӀума новкъа а деана, со, может быть, цхьа цо санна цхьа болчунах, цхьа яхнах дийца хила дац. Цо бохург нийса а хеташ. Цунна дуьхьал деш долу къамелаш суна новкъа а дохуш. Иштта вистхилла ву со. Да, со боху, гена кхуьйцуш вац со, определённый личности шийца, и со стороны хьагуш долу суртехь цунах нийса ца кхетта, тарло нохчийн махкахо. Просто в частном формате хьавола аьлча, шен цхьа довний къамел дича санна аьлла, цигахь цхьа довний санна нисделира. Но со гӀо ала вал, со дешархо ву, и Абу Малик дешна саг ву, цуьнца ларам бу, АллахӀ дикачу хӀуманна тӀехь а, цуьнан чӀагӀ а войла, вайн къоманна, бусалба нахана пайде а войла, реза хуьлда. Амин, амин, амин. Абу Мухьаммад, Абдул-Малик. Цхьа минутан цуьнан сих волун, хӀара и тӀе йоцург вуй, цхьа фиолетовый цветниг, ахь соьга бехк боккхуш элира и цхьаьна, чохь теш болу нана хууш ду, ахь соьга бехк боккхуш элира. Хотя со воцург кху чохь кхин админаш бу, амма массарна а суна объяснить дира, хӀокху чохь зависать ду хӀокху. Ца гуш хуьлу церан кхин а. Дика ду делахь, хьуна жоп делира, бусалба гуш жоп делира хьуна делахь. Абу Мухьаммад, сан-м хьоьций оцу Абу Маликца ларам ца хилла цхьа а хӀума дац. Оцу стагах ларам ца хилар дац иза, цо дуьйцуш долу цхьацца долу хӀуманна, цу ойлан тӀехь волуш ца хилар ду и, относительно и вийца волийна волу и Закаев вуй, цу хьокъехь цхьана ойлан тӀехь ца хилар дара. Цу стагца ларам ца хилар дацара хьуна. Хьо тӀетовжуш велахь, цо дийцинчунна мича тӀе кхаччалц тӀетовжуш ву хьо санна, оцу Закаевна тӀе кхаччалц тӀетовжуш велахь, тӀаккха хьоьций ца кхетам хуьлу сан. Аса цу хьокъехь цхьаннен ден сий тӀе кхойдина вац цу чохь, Дала мукъалахь. Обычно цхьа сан бер, хеннара сан берел кегий йолу цхьа мерхьиг долу чу а йоккху, и ларам боцуш къамел дан хӀутту. ТӀаккха иза воккхачуьнца хила безаш болу ларам элементарно, шеца цхьа а тайпа къовсам а боцуш, дуьххьара чу ваьлла ша волий, чу а волий, цхьа хӀуьттаренна гамонна со халахетийта, цхьа сий тӀе а кхуьйцуш, къамел дан волу оцу чохь. Вуьшта оцу Малик, Абу Малик бохучунна, со именно цу меттехь, оцу Закаевца барт хила беза бохучу меттехь, реза ца хилча, сан реза вац ала йиш ю, реза ца хила йиш ю. Амма цуьнан сий ца дина цхьаллиг цхьа хӀума дац. Цо оцу тӀе са кхечуьнан ойла тӀететта и гӀиртичи, цу тӀехь суна нийса ца хета. И ца хета бахьанаш ду сан, цу стага оцу именно оцу Закаевс довзийтина бахьанаш. ТӀаккха цхьа а сайгара тӀедетташ, цунна тӀехь цӀе кхуллуш сан багара даьлла хӀума дац. Цу тӀехь ду. Цунна ду иза цуьнгара гина. ТӀаккха со дӀа а кхайкхина, соьца дийца оьшуш ма даций, сан йолу претензи цу стагана хила езаш, цу Малик, Абу Маликна, юкъе деш стаг ву, тӀаккха цуьнан хила езаш ма ю и претензеш. Суна хууш йолу информаци хууш ю цунна, цу чохь ю-кх и, цундела сан хаттар кхолла делахь тӀаккха. Цуьнан хӀунда яц цуьнан претензеш? Цо къасто деза-кх иза, со ма дин, иштта цуьнца довзуш вац, тӀаккха сан и шарӀехь цуьнан догӀуш долу хаттарш, давай бусалба динехь и говзалла яц, тӀаккха цо дан деза цуьнга, таш дан деза, жоп деха деза, ахьа а деха деза, деш а деха деза цуьнга жоп. Ямартло ю, яц бохург это цхьа гуш ду-кх и. ТӀаккха бухтан массо а ма деш ва ма вай. Дешан нахана гӀоли ма го гуш ду хӀума. Цундела, валлахӀи, хийла сайн нене хьан дуьтий, дешан волу стаг нене тӀаьхьа во со. Юха цул тӀаьхьа хьан дохко валар ца хуьлу цунах, хьо дешан стагана тӀаьхьа ваьлча. То есть сан сайн ненаш, ала сан мисал, чохь цхьаболу нахана вевза со, дукхане ца вовзахь а. Сайн ненаш долу, царна кхин са велла со хийла. Амма Ӏелам стаг, сан ровно доьшуш волу стаг ву, цунна тӀаьхьа вазахь а, пайда алсам кара боху цунах. Нагахь санна цо цхьа барт лаха беза бахахь а, значит, лаха беза цуьнца цхьа барт, вайн лаьий ца лаьий доцуш. Дика ду, тӀаккха хьан тӀаьхьа ваза хӀокху Малик, Абу Малика, цуьнца барт лаха беза бах. Суна вовзаш волу кхечу дешан стага иза гуттар а галваьлла ву бах, и Закаев. Кхечо, например, дин чуьра а араваьлла ву бах. ТӀаккха уьш дешан нехан, сколько дешан нах мел бу, церан разный мненеш ю, хьан тӀаьхьа ваза веза. ТӀаккха именно хӀокху чохь волу Малик, Абу Маликан тӀаьхьа ваьлча, кхечарна бостамех нислуш ма дай ца. Цул тӀаьхьа шарӀехь дона, цуьнан догӀу хӀукму даккха, къастаде цуьнца дерг. Шун массарна тӀаьхьа деза дойр дац тхо, шун цхьа мнение ца хилча. Делахь, суна нийса хетарг массеран хир ял дац иза. Хир а яц цхьа мнение, массеран цхьатерра хир яц цхьа мнение. Делахь вай хӀокхахь лууш дерг, вай хӀара мненеш долу цхьана, вайн моьтту цхьадолу хӀума долу вай, мостагӀа тӀетасарций, цамгарций, мацалла хӀоттарций бен вай зуьйш дац. Вай мненеш долу зуьйш ма дуй ала. То есть, аса Ӏилма долу нахаца къийса валар хьо, царна хьо тоьлар волуш хӀума дац иза. То есть, царна шайн юкъахь цара охьахевшина, шайн мажлис йина, къастийр ду, къастош дерг. Вай цаьрга, вайн мненеш хьадаийтина, цаьрга ладогӀар, царна тӀаьхьадазар ду вайгахь. ХӀинца масала боху ас, и точка бегу, иза Ӏадлан аьлла ву, со хьехамаш бу цунна. То есть цуьнан мнени, сан мнени цхьатера яц, масала, я цуьнца къийса ца ло со. Абу Малик суна вевзаш ву, цуьнан мнени, сан мнени цхьатера яц, цуьнца къийса ца ло со. Кхетий ас боху. То есть оцу Ӏеламчу наха шаьш къастийр ду, шайна юкъахь дерг хьанна тӀехь ваза веза, ца ваза веза. А вай а вайна хетарг, моьттург хеттинчарна довш ду, и нахана юкъа публично дийца а ца дуьйцуш. Стенах лаьцна. О Закаевс хӀинца и хьахорехь, ша дерг хӀума дин халкъана довзуьйтуш дийцина ма дай цо. Доккха ФСБшник ву алар, о дуьненна а хозуьйтуш аьлла ду цо. ТӀаккха кхидолу хӀумнаш иштта дуьненна хезна ду. Массо а нохчичунна хезна ма дай цо баьхнарг. ТӀаккха иза дицдан дезаш ду нах, я цу хӀуманна мах хадо йиш йолуш бац нах, нахана а ца хоуьйтуш, халкъ букъ тӀехьа хьажа переговораш ян йиш йоций ца хууш ма баций нах. ТӀаккха аша хьадийцарехь, тхо цхьа а мнени хила а ца езаш, цхьа безмолвный уьстагӀий санна дӀадаха дезаш ма ду, ду. Деш нах, тӀаккха бакъдерг дӀа ала деза, къастадахь къасто деза, хан кӀезиг ю шуна, хан ца тоьа шуна и къасто. Ва тхан ма бу кхетамаш. Аша хьадийцарехь, тхо динах галдойла, цхьа а хӀума ца хууш ма дай ду. Иштта затыкать дар, и нийса хи суна. ТӀаккха бакъдерг дӀа ала деза аша. Дешнаш массара вовшах а даьлла, собар де, сан ваша, Делан дуьхьа, юха бен, шолгӀа бен. Валлахи, дуьгӀур ду, дӀа ала, дуьгӀур ду. Не, валлахи, ца дуьгӀур ду, аша алахь. Оцу дешнаш массара, оцу дешнаш массара вовшах а даьлла, йист яьккхина хила езаш яра цуьнан хьалхе дуьйна. Дешна стага галвала йиш ю. Ас ца боху хуьттан гаман лелаш вара вайна. Амма цӀахь болу дешна нах а вайна гуш ду, хуьттан шаьш харц дуй хууш, харц дуьйцуш дешна нах бу вайна. Амма вайна юкъара дешна нах а галбовла йиш йолуш ду. Со деш ву-кх нохчийн махко ахь бохуш долу хӀума дуй. Цхьаммо цуьнан такфир деш гина, цхьаммо гӀо агӀор олуш гина, цхьаммо иштта олуш хезна. То есть хӀора дешнех дестазар хуьлу ойланаш. Цундела хӀара вай дуьйцур дацара, я вай дийца дезаш дацара. Оцу дешна наха хӀокхунна бала а кхаьчна, тоххара дуьйна вовшах а кхетта, шарӀехь нах цхьа йист яьккхина елахьара. Тахана радикальный агӀорхула презирать беш нах бу, ца безаш нах бу, и Ӏедал ду бохуш. Массо а кепара дуккха екъаелла ю нехан ойланаш. Цундела и кхачам болуш дара дешна нахана вовшах а кхетта, хӀокху юкъахь долу фитна дӀадерза хьовсар. Амма хьовсний аьлча, суна гина меттиг яц хьовсийна. Даим уьш кхойкхуш ду дешна нах. Дешна нах, дешна нах бохуш, даим кхойкхуш ду. Дешна нах мичахь вовшах кхетта? Суна гина яц цхьа меттиг вай массо а вайнехан, нохчий эр ду вай делахь. Дешна нах хьан вовшах кхетта, хӀара вайн юкъахь долу хьал дисча, суна цхьа видео гина яц, валлахи гина яц. ХӀунда ца гина? Абдул Малик, и дешна бохучун ладугӀуш цхьа а вац боху вай, ладогӀа меттиг хила ца еза, олуш хила ца деза. Хьажал, цхьана дешнага и Закаев тӀетовжа деза, цуьнан гонах довла деза боху. Вай, хьуна гуш лаьтташехь, харц луьйш волу стагана гонах довла деза боху, тӀаккха хьан хьекъало тӀе ма ца лоций. ТӀаккха кхечу дешнаго и куфр дина стаг ву боху, и боьха хӀума ю боху. Валлахи, бакъ ма ду и, нохчашна юкъахь уггаре кхеташ бу, уггаре дика деш бу бохуш берш а Европехь, цунна куфр дина цо бохуш бу-кх. ТӀаккха хьан аьллачух теша дезаш ду тхо тӀаккха? Ну, тхуна гуш а, цуьнан багара дийлина вай мегар доцуш, и тайпа хабар дийцчи а хьалха ваккха мегар доцуш а, хӀо дуьненна тӀехь мел лелаш долу гӀиллакхашца, законашца и тайпа гӀалаташ дийлчи, цхьаллиг цхьана къомо, бусулба къомо я керста къомо и тайпа стаг хьалха волуьйтуш ца хилча, цхьаъ ван ву, хӀан-хӀа, лаахь ца лаахь, и гӀарваьлла ву, цунна тӀаьхьахӀитта деза бохуш хилча. Не, хьекъало тӀе а ца лоцу, и дегнаш къобал а ца дой. ТӀаккха кхечара аьттехьа а мегар дац, хьалха валийта, цхьана секундана ваккха а мегар дац баха. ТӀаккха шайн цхьана ойлан тӀехь шаьш ца хилча, хаза Делан дин тӀе а товжий, оцу АллахӀан динехь Цуьнан бохуш долу хьукма а даккхий цкъа, хӀара нах ма хьийзабайша аша тӀаккха. Тхоьга тӀаккха тхо галделахь, тхо хьекъал кхочуш дацахь, тхо нисдайша, хӀан, бусалба динехь, шарӀехь, хӀара ду хӀокхунна догӀуш долу хьукма, хӀара стаг я мегаш ву вайна, я мегаш вац аьлла, цхьа йист яккхийша тӀаккха. И ма ца до аша. Ма хьан чу хьехар ду. Мега дизна валлалц са ца тоху. Иза а дина, и цхьа йист яьккхина цу стагца тӀаккха дона, тхоьга хьаалийша, тӀаккха цхьа дийр ду оха. Аша бохучунна тӀе а тевжина, Ӏад Ӏийр ду тхо. Хетийша? Ну, аша деш ца хилча, хӀун дан деза оха? Харцо, харцо юй хаьа тхуна, Ӏовдал дац тхо, кхетам боцуш дац, ткъа харцонна тӀетовжа а ца лаьа тхуна. Делах кхоьруш ду тхо, тешаш ду тхо, бусалба а ду тхо, иншааллахӀ. ТӀаккха АллахӀан дин тӀехь совцур долуш ду тхо. Ну, харцо, харцо ю алий, я цхьаъ дайша тӀаккха. Дешна хьайн бац. Ва аша тхуна хьехар дар ма тоьа. Харцлуьйш волчун харцлуьйш ву олуш ца хилча. ТӀаккха на самом деле шайн кхерам боцург дуьйцу аша, кхерам берг ца дуьйцу аша тӀаккха. Оха хӀун дан деза? И бакъдерг ду шуна иза. ВаллахӀи, аша бакъдерг дуьйцуш, шу нийса дерг дийр ду дӀадохьа. ВаллахӀи, шуьца ларам ма бу, тхан бу кхин чӀогӀа дукха бу дезар ма ду АллахӀа дуьхьа. Аша бохучунна тӀаьхьа хир ма ду тхо. Со веана шу. Нохчийн махко. Вистхуьлда, вистхуьлда. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи, салам, маршалла, массаьрга. Нохчийн махко, Тумсос дуьххьара чача шара дала со июлин шен дуьйна ладугӀуш ву со, хӀара а боцуш, дӀабахана марха баттахь дара бохуш ву со, дала ца ваьллехь. Почти иштта эцхьен дуьйна, хӀокху чохь хаа бу суна. ТӀаккха и Ахьмадех лаьцна, масех а чача чохь а къамел а до, хьо хьан хетарехь хенан воккха а ву, эца Ахьмаде хеннара хила там бу, я цу воккха хила там бу. ТӀаккха Ахьмад вуьйцу болчарна цхьа агӀо го, тӀаккха ахь дуьйцучарна кхин агӀо го. ХӀинца эца доккхехь лаьцна, цо аьлла долу дина долу къамелаш а, эца доккхий шича ваха вахана, шеца хьовса кхаьчча. Эца Ахьмадега жоп ма даьхий, цхьацца хаттарш луш, Ахьмадс дуьхьал жоп а луш. ХӀинца хӀокху чохь дуьйцу дуккха а дуьйцу, кегий дац, кегийнаш шуьга масал дуьйцуш бу. Хьайн дерг, тхо кегийчарна, кегийчарна дерг доцуш, Ахьмадега шек дац, дӀа а иштта проблема ю хьуна. ХӀинца ахь хӀокху чат чохь деш долу къамел дуй, шу хан ю хьан ду, Ахьмадега шек вахьа хан иш. Цу нуьхьа дуьхьал дац, и хаттарш дала, и хьайн нений, цуьнга дӀахьаьдча дика хир дацара, тӀаккха вай нохчийн гӀиллакхашкахь, баккхийчаьргара масал дуьйцуш долу хӀума цхьа чӀогӀа тамашийна хетий, тӀекхача йиш йолуш а цхьа, хӀокху чу вахьа хевшина, цхьа къамелаш дар дац. ХӀун ала хета цунах? Со цуьнан дуьхьал ала хӀуттур вац аьлла дуьйцуш ду ахьа и къамел. ВаллахӀи, цунна тӀе а вахана, цуьнга и хеттар дан дона, цхьа а интерес йолуш ма вац со. Хетий? Я цунна тӀе ваха лууш вац хьуна со. Амма ас дуьйцург цу стагца цхьа сайн агӀо йолуш, сайн цхьа гамо йолуш, личный хӀума долуш дуьйцуш ма вац со. Иза, хьажал, цунна хьалха и хаттарш ас дахка оьшуш дац. ХӀунда аьлча цо и шегара вай хӀо къоман гергахь дийна волуш ду. Юха и дийцар бахьана хӀун хуьлу, хьо санна цхьа хаттар а дой, тӀаккха и дийца дезаш, и суна и кӀордийна эсмелх чекхдаьлла цунна долу къамел, цхьамсийга хаттар дий, ахь хаттар дина цунна хьалха вахьа, цуьнга дан йиш яц и хаттар, оха чохь масала а эцар боху ахь. Ас цуьнан хьалха вахий, и хаттарш ас хӀунда дан дезаш ду? Со цуьнан харцо йовзуьйтуш ву, ца йовзуьйтуш ву. Кхин хӀума дац, со цуьнан хьалха цхьаьллиг цхьа тайпа цуьнга хеттарш дан интерес яц, суна ца довзуш хӀума дац цуьнан дерг ду. Суна а, любойчунна а, цхьа жиммал, дерг доьшуш, ладугӀуш волчунна хууш ма дай. Ас цуьнга хӀун хаттар дан деза? Ахь элирий ала деза, цо и аьллий хууш ду дуьненна. И дохкийна аьлларг хууш ду, ца лело цо йина переговораш хууш ю. Хууш ма дай, цо йина соболезнованеш хууш ю. ТӀаккха цо независимость полный оьшуш яц бахар хууш ду, ас хӀун хаттарш дан деза сан туьйсуш ду ахь соьга хӀара хаттар. Ас цуьнга Цуьнга дан дезаш ма дац и хаттар. Ца хуучунна хаийта йиш ю, ца йича динарг дина ала йиш ма яй. И ду-кх. Цо динчул сов сайгара цунна хӀумма тӀекхочуш вац со. Но и нийса доций хаьа суна а хаьа, нахана а хаьа. Аса ма деш нахе, цара иштта цу агӀор дуьхьал а дуьйцуш шорта деш нах болу дела, деш нахе боху, бусалба динехь цу стагах дийлина долу хӀуманаш дуй, уьш ван а даьккхина, къаста а дина, хьалхаваккха хьакъ и ца вацахь, и цо кхин вийца а ца вуьйцуш, дӀа а теттина, Ӏадвита везаш ма ву. Нагахь санна и хьалхаваккха хьакъ волуш хӀума цигахь карадахь царна, валлахӀи, чӀогӀа цецвер ма ву, сайн кхетамца а даьлча. ТӀаккха и, действительно, дика кхеташ болу, дика дешна а болу наха а ду, и аьттехьа а вита мегар вац бохуш, дуьйцуш хезаш ма ву со, дешна нахаца юкъаметтигаш ма ю сан, кхечерий. Цундела ас цунна дуьхьал вахе, хьоьгара хӀара даьллий, ца даьллий, даьлла дера, цуьнан даьлларг бен дуьйцуш ма дац. Цунна дац цуьнан цхьа а хаттар. И ду-кх сан хӀума. Нохчийн махко хьан Закаев сан Кадыров вийца хьан пайда бацам бара хьоьгара. Ца вуьйцу, ца вуьйцу. Ас сан Кадыров вуьйцу дукха нах ма бац. Хезий? Чу? Нохчийн махко. Ахь хьайн личный дац ма боху, цуьнца дерг хьайн личный неприязнь яц, юкъара хӀума ду. Ну, дина вац. Хьан, и юкъара хӀума далахь дац, и юкъара хӀума далахь, юкъара вахьа делина, ахь цуьнга нахана гойтуш, хӀокху чохь деш долу къамел дича, юха дика дара аьлла хета суна. Билгалдоккху хӀунда хета аьлла. Масала, ахь дуьйцуш долу цунах лаьцна цхьадолу хӀуманаш, иза иштта дац бохуш къамел деш, иза а ма вуй, цо дуьйцург, ахь дуьйцург цхьатерра нийса ма ца лой, тӀаккха ахь хӀокху чат чохь дийцар бакъо къаьстина ца къаьстий, хӀинца ши шо хан ю вайн хӀокху чат чохь Ӏаш долу, тӀаккха даимана ахь хьахош вуй, Ахьмад, ну, кхин хийцалуш хӀума дац, ас бохург дара, цхьа къонахашна юкъахь, цхьа юкъе хӀума доьжна дац, хьан волан а хьакъ вай кхин тӀе а йоьдий, хаза охьа а ховш дац, къаста хаза къамел царна къастадой, кхетахь кхеташ, ца кхетахь ца кхеташ, дӀасадовла, аса хӀума ма аллара, хьо воккха стаг ву, масала, сан дехьенна стаг ву, тӀаккха шуьгара масал доцуш бу, кегийчарна делахь, состояние хьаьжча муха хьайна, цхьа баккхий нах вахьа а хевшина, вовшах тӀекхаьчча къасто мегаш хӀума, хӀокху чу вахьа а хевшина дуьйцуш, йист йолуш хӀума а йолуш дац. ТӀаккха хьайн бакъо ахь дӀагайташ дац, валлахӀи, хӀокху чохь ахь дуьйцуш вара, цу некъа вахьа а хиъна, ас ма аллара, доккхий, ши чо дина цуьнга хаттарш. Ахь хьайн бакъо ю, цу некъа дӀайовзийташ дац, хьо нахана кхин дика дӀахезар вара хьуна хӀокху чохь чу вара. Хьажал, цо, цуьнан дуьхьал хийша, тӀаккха дукха нах хийша беза хьуна, каждый цуьнан догӀана и хьалха ма вине, и хеттарш. ТӀаккха и цуле массарна дуьхьал хаийта, цо дехьа и жоп цо ло ду. Ша и хӀара хӀунда динера, хӀокхузехь газ хӀунда аьллера, хӀокхузехь ФСБшнико хӀунда аьллера, хӀокхузехь переговораш хӀунда динера, хӀокхузехь соболезнование хӀунда динера, хӀокхузехь независимость ца оьшу хӀунда аьллера бохуш, цо дехьа и жоп цо ло, со ма хаьа вен цунна дуьхьал а. Сан ма дац цуьнца Ӏоттаделла дов. Нохчийн махко шен делча, и масала цо. ДӀалуш ду-кх, и ладугӀу, дӀало жоп тӀаккха, кхо чохь луш ду-кх. Цунна личность веза дуьхьал ваха, я хаттар ду цунна главный. Шега дийлина хӀуманаш жоп ло ду. Цунна со хӀунда оьшу, хӀо кхиниг хӀунда оьшу? Нохчийн махкахойс бохург нийса хаьа суна, дац суна, Закаев дагара хазна а дац, цуьнан кепаш цо иштта шайгара цхьа видео яккха дац, иштта цхьаъ шиъ кхоъ аьлла, цунна дуьхьал мел олуш делчунна жоп луш дац, дика хир дац. Кхин тӀетухур дара ас, собар де, ца ваша бехк ма биллахь. Кхин тӀетухур дара ас, нох аьлла буй. Видео яьккхина а ца Ӏаш, и хаттар дӀадала йиш йолуш, дуьхьал жоп луш. Дезаш дара иза, мукъа далахь, иштта, мела нийса хир яра. Иштта кхин дика хир дац. Ала мегар дуй, Абдулмалик? Чат чу валий дуй, чат чу валий, дӀа а схьа а хаттар де, жоп луш ду, къамел де. Сан личностах товма ма даций цо, Со дуьхьал хетта, тӀаккха цуьнан хӀун йистера йолуш ю? Со личность дан ма дац. Со вац вай къомана букъ яхьа хӀума динарг, со вац до и дийцинарг. Хетий, со ма вац, и цхьана секундехь до къоман ца ву. Алла мегар дарий, вежарий, Алла мегар дарий. Вежарий, хьо цхьа и личность тӀедаккха гӀерташ санна, иза лаахь дуьйцург дуй? Вац хьуна личность тӀедаккха гӀерташ, масала, цхьа ма-аллара дац, цо ша ахь дина бохуш долу хӀуманаш цо ца дина боху, хӀокху чохь ахь и дуьйцуш хилча, кхин йолу. Ас ма ца баьхна, цо боху хьадиллина ма ду уьш. И факташ ма ю, цо ас баьхьи, цо ца баьхьи, делла дика ду, са цунна дӀагайта видео ю, цуьнан бакъ хьанал дийна дуй уьш, сборник церан хьагайта йолуш ю. И цо ца аьлла баха, кхечу гучу хир вуй, аьлла баха, ша хӀунда аьлла, оправдать дан деза цо бусулба динехь, тахана гергахь нах убедить беш, бусулба динехь дуьйна, далил далош, и дан бакъо хилар. Дедехь, ша цунна хьалха вахарца, бехк лоруш, школьник санна, ас цуьнга, дана хьала боху, ас тӀе завеш ву ма дац цуьнга. Суна цхьаьна хьалха дина дац и цо, суна цхьаьна хила яц и вахана цо лелийначу. Дийнна халкъана хила ма ю. Ас де Дала ма хьийзаде ду. Собар дела, со Анзор вара вистхуьлуш. Юкъара ца ваца, Анзор, чекхвалахь, хьо вистхуьлуш вара. Бехк ма билла, шу юкъа дуьйцуш, ца хезна вукхара дуьйцург. Цхьацца вистхуьлуш дӀагӀур бу. Анзор, хезаш валахь, хьо вистхилахь, хьо вистхуьлуш вара, хьо ца хезна. Дика ду, Дела реза хуьлда, Алла реза хуьлда. Кхуза хьажар со бакъдерг даккха, шуна юкъа гӀорта ца лууш а, йо, тӀаьхьа эр ду бохуш, Ӏаш вара со. Бакъдерг дийцича, дукха хан яйара вай, вовшийн цхьа перебивать деш, тӀаккха цхьа на эмоциях къамел дан деш, на эмоциях къамел дан дезаш дац вай, цхьа вежарий ду, цхьа таг схьа а лаьцна, и бехло везаш дац вай, цхьа хӀума ма-дарра хила дезаш ду. Милла и валахь, милла и валахь, ма-дарра хила дезаш ду. Делах кхера деза вай. Далла боху вайшна, харц доцург дийца йиш яц вай. ТӀаккха барт хуьлу агӀо лаха езаш ду вай. ТӀаккха ас хӀинца тӀаьхьаре сих-сиха олу-кх, цхьа харцо хӀума хьалха а даьккхина, оцу тӀехь барт хир бац вай, и харцо мичахь ю дӀагайта езаш ю вай. ХӀинца Нохчмахко, кху чохь Закаев вуьйцу вай тахана, ну ладно, схьавоьцур вай Закаев. Цунна цхьа личный хӀумаш дуьйцуш ма дац и вай, на самом деле. Иштта го я иштта хӀокхо и, цо и аьлла, важа аьлла, я цхьа иштта хӀумаш дуьйцуш дац. На самом деле вай дуьйцуш дерг, ну, цхьа хӀума схьавоьцур ду-кх ас. Схьалоцур ду-кх ас и, цхьана дезахь, ца дезахь, в общем, тахана, например, схьавоьцур вай Абдулмалик или там Нохчмахко, аш шимма, к примеру, баа ас. Кадыровга тахана телефон тоьхна, аша Кадыровца сайн просто къамел дой, цуьнга привет олуш я салам ло аша, ну, без разницы, просто дош, телефон дӀа а тоьхна къамел дой, суна шуьца цхьа гергарло ца деза, аша и маца динехь. И суна йоккха поступок хета, аса просто пример ялош ма бу вай, нийса кхета шу. Иза тахана йоккха поступок ю, сен аьлча, по отношению к нам всем. ХӀинца хьовсийша, и ма-дарра аьлча, и боьха хӀума ю, цӀахь йолу и боьха хӀума ю, и хьакъ. Оцу хӀумано вай цӀахь дукха нах хьийза а бина, дукха нах байа а байина, тӀаккха тахана и харцонаш лелош ву, и шен боьхалла гойтуш а ву гӀазкхашна дуьхьа, гӀазкхашна. Путинс аьлларг деш ву кхин тахана. Вот. ТӀаккха хӀинца и хӀумаш, цхьа къамел хилира сан. Действительно, ладно, аса своё мнение олу, суна и дӀаала а лаьа. Цхьацца болу наха аьллера, иштта, хьо Сараляповца вовшах сен ца кхета, цунна улле сен ца хӀутту. Кхечара, ну, своё мнение аьлла ю насчёт этого. Юха олу, Закаевна улле сен ца хӀутту хьо аьлла. Иштта и хӀумаш олу. ТӀаккха ас просто хӀара цхьа пример ялийна-кх, хӀара цхьа, ас хӀинца юьйцуш йолу пример. Личный цхьа хӀума дуьйцуш ма вац и со. Вот. И пример ялийча, ой, 20 шо хьалха хилла ду, там, 10 шо хьалха хилла ду олу. Да какая разница? 10 шо хьалха Дала ма даьлла и, да, даьлла и. Вот. ТӀаккха суна тахана хала хета, хала сен хета, вай къоман тӀехь издеваться деш и боьха хӀума ю, тӀаккха цуьнга цхьа телефон тоьхна хӀуъа дийцинехь, ну, по-любому цхьа, иштта хаза къамел дина цуьнца. Вот. ХӀинца ас просто бӀаьргаш чохь хӀинца представить деш, цхьа картина ю шуна, да, вай къам хьийзош хӀума ю, тахана по сегодняшний день просто ас представить деш дерг хӀун ду. И картини, цунна къизалли, вай мискачу нахана тӀехь еш йолу. ТӀаккха, к примеру, сайн канал чу кхоьссинера аса хабар, ден йиша яра сан йоккха. 19 шо йоккха яра тхан дела. Цо кхиийна, карахь лелийна, иштта вара-кх. Вот иза сан гергара нах хӀинца дӀабигинчийна, чӀогӀа йиттина цунна, чӀогӀа хьийзийна, хӀинца дуьйцуш хаза дацахь, гора хаа гӀерташ, прикладаш йиттина цунна, и тӀаккха и гора а ца хиъна, и охьавоьжна. ТӀаккха юха ши метте аьлча цара, хьайн тӀера хӀумаш дӀаяха бохуш, къинтӀера довлуш аса иштта дийцина. Шен вежаршна хьалха и хӀумаш лелийна, и кадыроваш бу уьш. ТӀаккха цуьнга тахана къамел деш верг суна без разницы, цхьа абсолютно разница ца хета уже. ХӀума ма-дарра хила деза, да или нет. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду шуна, суна тахана ца дезаш долу хӀума. Тахана дӀахӀиттина, хӀоцунха вай молодёжь. ХӀинца вай молодёжь ловзош, уьш использовать ян гӀерташ нах бу кхузахь. Нах бу, Украине богӀа беза, Украинехь лата деза бохуш, и хӀумаш дуьйцу. Валлахи, суна-м ца лаьа уьш цхьана метте кхуьйсийла. Вай ши тӀом лайна, вай ши тӀом гина вай къоман. Туьар дац теша. Цхьа жимма цхьа лар а даьхкина, цхьа грамотно, цхьа болх бан ца мега вай, и цхьа ради своих интересов деш ду аьлла хета суна, и молодёжь использовать яра цара. ТӀаккха тахана со хӀинца Украине вахчий, я кхузахь хилчий, суна-м ца лаьа и молодёжь цхьамма чу кхуьйсийла. Ас кхуссийла, я кхечо кхуссийла, хӀинца вай цигахь волу вай ваша, Муслим Чебилоевский, батальон имени Шейха Мансура. Цуьнан позици чӀогӀа дика хета суна. Хаза позици ю, бусалба вешин, вай бусалба вешин позици ю-кх. Цуьнан нене суна хаьа, цигахь дукха цхьаьна къамелаш деш Ӏийна тхо. Вот, иштта и хӀума ду просто цхьа дукха ваха ца вала, цигахь хӀинца цхьа батальон кхоьллина хӀума, цхьа и поднять дина хӀума ду цигахь, цу батальон, цу юкъахь дукха бацахь, хӀинца, делахь, просто мах боцуш хӀума хир дара, нагахь санна цигахь йолу батальон с 2014 года, имени Шейха Мансура, имени Джохара Дудаева и батальонаш, уьш объединить дина хӀума динехьара дуккха пайдехь хӀума хир дара аьлла хета суна. Иштта ю сан мнение. Сан претензияш ю, Ахьмадин ю шуна, ну, кхечина ю шуна, не в том плане, цхьа личный хӀумаш дац, абсолютно дац. Может, хала мега, но ас уьш дуьйцуш дац, я дуьйцур дац. Ас дуьйцуш вещи государственной важности. Ас хӀинца хӀокху цхьа кехат хьал ца даьккхар, к примеру, может быть, йо тӀехь гайта мега ас шуна, в общем, и хӀумаш ду дуьйцуш, и хӀумаш ду, и цхьа вай амиран бин тешнабехк, вай государственность, цунна беш болу тешнабехк, тӀаккха нах Ӏехабар, и хӀумаш дуьйцу ас. ТӀаккха я хочу, хӀинца дуьйцуш хилча, ма-дарра хуьлийла лаьа суна. Цундела вай хӀума обсуждать дан деза, и барт лаха а беза вай, вайна юкъахь лаха беза вай. Ша долу хӀума дӀа а теттина, да, цхьа личный амбицеш елахь. И, в общем, и барт нийсонан тӀехь хила безаш бу, харцонан тӀехь хила йиш яц и. ХӀара сан мнение ю, вайн тӀе довла вахвалана. Анзор, кхин цхьа хӀума тӀетухура суна, грузинский каналан Мамука бохуш и журналистан цо елла интервью ю оцу чохь Закаевс елла. Хьажал, тӀаккха и цуьнан дуьйцуш дерш, и нийса доцург нийса дац аьлла дийца дезаш ма дай. Мы договорились с военным руководством Украины, боху цо, чохь долуш ду и заявление. Зачем вы создали третий батальон? Там же было два батальона. Мы, короче, да, там было два батальона ещё, подразделение имени Гелаева, боху Закаевс. Мы договорились с военным руководством Украины объединить все эти три батальона в одну военную структуру, боху. ТӀаккха иза Муслим Джабиловскийчунна хууш дац, я вукхунна хууш дац, Осмаев. Цаьргара пурба доцуш, уьш реза боцуш, хӀара уьш объединить бан, военное руководство Украины царна барт бина хӀокхо. ТӀаккха и Муслима, сабар де. Сабар де. СубхьаналлахӀ. Мила ву юкъа лелаш верг? Дийца, дийца, иза витте нохчийн махка дийца. ТӀаккха и в одну военную структуру объединить бан беза боху уьш. ТӀаккха снабжение, кхидерг а, церан военный чӀагӀа хир долуш. Уьш в одну военную структуру объединить бичи, хьала, уьш ша берриге цхьана хьолехь бац, Муслим Джабиловский шен нохчийн байракх кӀелахь цхьанне военный церан подразделенеш юкъа вогӀуш воцуш, с 14-го года шен тӀом беш ву, нохчийн байракх кӀелахь ву и, бусалбанех байракх кӀелахь. ТӀаккха и цуьнга а ца хоттуш, и объединить ван барт цуьнан муха хуьлу? Цуьнан букъ тӀехьа беш барт ма бай тӀаккха. Оцу и тайпа хӀумаш шегара и дийла цо. ТӀаккха уьш объединить бан и мила ву? Муслимин хьаькам ву и, цуьнан командующий ву и, цо ву аьлла, цуьнан куьйга кӀел вахана ву Муслим. Амма нахе хоьттуш хӀума а доцуш, хӀара нехан хьал хийца гӀерташ хилар динехь иза ма дац нийса. Ткъа дукха хӀуманаш ду-кх иштта дуьйцуш. Цуьнгара хӀуъ даьллехь, всё равно дон, и мегаш ву бохуш волу нах со ца кхета. ТӀаккха и активно навязывать ван массо а агӀор ду. Хьо цунна дуьхьал хӀунда ца ву? Со цунна дуьхьал вац, со ма вац цунна гергахь, я цхьа хӀуманна гергахь, цхьанне хӀуманна тӀехь ямарт хила ду. Со ма вац бехкалла. И хӀоттахь суна массарна а ду. Иштта подмена понятий олу-кх вай. Цхьацца хӀуманна тӀехь цхьа хӀума кхечу нийса лоцучу хӀуманна тӀе подтянуть дан гӀерта ца деза вай. Хьала мегар ду, нохчийн махко? Вистхилар, вистхилар. ХӀинца цхьа, валлахӀи, чӀогӀа, дукха чӀогӀа хала ду суна шадерг дийца, шадерг дийца. Сен аьлча, суна нийсо еза, нийсо еза суна. Нийсонна тӀехь дӀаваха лаьа суна, суна цӀена низам деза, оцу низам тӀехь дӀаваха лаьа суна. ТӀаккха барт а беза суна. ХӀинца всё это время цхьа юкъа ца гӀерташ Ӏийна со. Цхьанне тобанаш эр ду ас, цхьа иштта юкъа вахана вац со. Цхьана оцу наха, вай буьйцу наха, церан гонахьа шайн цхьа нах бу. ТӀаккха оцу наха язъеш а бу ахь, цхьа комментареш хуьлуш, цхьа троллаш ю уьш. Вот, цара обычно олуш дерг хӀун ду, со вистхила воьлчи, ас цхьа деятельность йичи, о, Анзор нах боькъуш ву. Анзор Бартмашун улле, Бартмашу цани ву, Анзор Тумсу цани ву, ва и цуьнан цо хӀара дуьйцуш ву, хӀинца сторонникаш боьхуш ву, олий, цхьа хӀумаш язйо. Валлахи, биллахи, таллахи, цхьанна меттехь цхьа а вен а ма ца хьаьжжа со. Даимна нийса новкъахь, иштта цхьа нийсо лело ма хьаьжжа. Цара юьйцург харцо ю. Тахана Тумсо со вовшахкхетар, может, да, я где-то не соглашаюсь с Тумсо. Он также может не соглашаться со мной. И хӀума ду. Например, ас Джамбулат тахана чоьхьа ваьлча, цуьнга элира, может, я где-то с тобой не соглашаюсь, и ты со мной тоже можешь так не согласиться. Это нормально. Но, к примеру, со Бартмашоца вац, то есть цхьа бухо цаьрца вац, они же так это преподносят. Или же Бартмашо суна бухе йогӀуш яц. Мы просто видим взаимопонимание с разными людьми, там, с активистами. Поэтому тхо вовшех тӀедоьду. Вовшех тӀедоьду, дистхуьлу, там, Билакиев Ислам хуьлу вай ваша, там, Бартмашо хуьлу, я кхин верг хуьлу, дукха нахаца вовшах веттало-кх со, шу сан вежарий долу дела. Иштта вовшах кхета, кхидӀа болх бан со кийча а ву. В общем, цхьана де цхьа меттиг яц схьагайта ас цхьана нах боьхий, ас иштта цхьа вай сторонникаш боьхий бохуш. Наоборот, всю свою сознательную жизнь, ну, деятельность я ду-кх ас, вот эту публичную. Ас даимна бохуш дерг и ду-кх: барт хили вай, барт хили вай. И ца безарг дӀа а теттина, Ӏад витина, цунах цепляться а ца деш, дӀагӀой вай. Оцу низам тӀехь, оцу новкъахь дӀагӀой вай, цхьаьна вовшийн, цхьа хаза, мерза, са а тухуш, собар а кхочуш, цхьа критика елахь, цхьа нормальная критика а еш, между собой хӀумаш цхьа къаста а деш, и хӀумаш, иштта чӀогӀа хаза хир дарий, чӀогӀа дика хир дарий, Дала боху вайга и де. Харцонна тӀе а хӀоьттина, дӀа а вахана, суна лаа ца лаьа, тахана и харцо гуш хала а ду. Ас сайн мнение дӀа а олу, хӀинца ас ала а аьлла. Ну, в общем, вай цхьа Ахьмада Кадыровга телефон тоьхна аьлла. Цхьа хӀума элира ас, просто тӀе кхин цхьа хӀума а тухур дара ас, сен аьлча, оцу деношкахь хилла дера. Оцу деношкахь дара, масала, дага ца догӀу точно, дика хан ю. Ну, иштта Ахьмада телефон тоьхна, иштта встрече вогӀур вара йо, боху, ас боху, хӀун встреча ю. Иштта гӀазкхийн сторона царна встреча ю. Ас боху Ахьмадега, примерно сайн дагадогӀуш дерг боху ас. Мила хир ву встреча? ТӀаккха цо иштта фамилияш ягарий, ас боху, ахь яьхна йолу цӀераш цхьа а гӀазкхи ма вац, боху ас, Иванов, Петров, Сидоров, там, Дукхваха Абдурахманов и так далее, уьш бара. Ну, в общем, и встреча яра кхин Норвегехь хилларг, тӀаккха Англехь хилларг и встреча. Ас элира, со цу встрече гӀур вац аьлла. ГӀур вац, потому что ни один наш лидер, вай хилла волу лидер, цкъа уьш царех, уьш дош хетта ма бац уьш. Я цаьрца охьа а ца хевшина, мара а ца бехбелла, я къамелаш ца дина. Иштта сайн позици дӀаэлира ас, ну, тӀаккха Ахьмада боху, кхин хӀума дацахь, хьан дас хьавоьхур ма ву, ну, дӀаволла а боху дай. ТӀаккха ма-дарра ала ас, вежарий, суна къинтӀера довлаш хӀара аса иштта дийцина. Ну, тӀаккха сан массо а хӀуманах чам белира-кх. Ради того, чтобы меня вытянуть, хӀинца сан дас хьавоьхур ву бохуш. И къамел соьга дан оьшуш дац, цундела с тех пор я поставил жирный крест, эр ду ас. Жирный крест, я сайн решение принять йира, да, единственное, вай цхьа ши шо хьалха Берлине вахара со, цхьана встрече, Ахьмад вара цигахь, Жамбулат вара, кхиберш бара. И то вахара, делахь цигахь цхьаъ хир дац теша. Попытка яра хӀинца конференци ю аьлла Берлинехь. В общем, цига вахча, тӀаккха кхийтира-кх со, цхьа а барт хир бац, оцу наха хуьлуьйтур бац. Барт кхечу кепара лаха беза вай. И встреча яр, и иштта цхьа хӀумаш леладар цара, и барт хуьлуьйтур бац, бац. ХӀинццалц хӀокху 22 шарахь хилла а бац, я оцу наха хилийтина а бац. ВаллахӀи, хӀинца тхайн дех лаьцна иштта, ну, вай амир вуй. Цо мохь хьоьхуш, то есть цаьрга дӀабохуш ву, Ӏад Ӏайша, совцийша бохуш, барт байша, таппале Ӏад Ӏайша бохуш. Дан дезача дов деш, Ахьмадина дов дина, кхечунна а дов дина, интернет чохь ю кху запись. Стенна аьлча и дов дан йиш хилла дера цуьнан. И тӀам тӀехь вара, и блиндаж чохь вара, и окруженеш ара а волуш. ТӀаккха кхиболу вежарий а вай, тоже жамаӀатчий амираш а болуш. Цара кхехьийтина запись ю-кх, цхьацца йолу запись аса хӀокху YouTube чу а тоьхна. И барт байша, аша цигахь барт бича, тхуна боккха пайда хир бара цунах бохуш. И запись ма чу ма яхкина ас. ТӀаккха а ца бина оцу наха и барт. ХӀокху 22 шарахь оцу даржаш, и даржаш дуьйцуш, и хӀуманаш дийцина, но и церан дуьхьа даже, тӀемалошна дуьхьа даже и барт ца бина цара, хӀокху къоман дуьхьа, хӀокху мискачу нехан дуьхьа и барт ца бина цара, тӀаккха кхидӀа хир цара бийр бу аьлла, со теша а ца теша. Цундела дӀакхайкхина яра и съезд, и съезд яийна, цхьа а выдвигать ца веш циге, кхузахь даржана тӀаьхьаваьлла цхьа а вац, кхузахь дарж хир а дац, дарж цӀахь ду, вай махкахь хир ду, вай цӀа дезча. Иштта цхьа нах определить бина, уьш пхиъ валахь, уьш 10 валахь, кхидерг а, иштта, в общем, къа а хьоьгуш, цхьа низам дӀа а хӀоттийна, цхьа низамехь дӀадоха деза вай. Цхьа хӀара хӀумаш ловза а ца дойтуш, хӀара нах Ӏеха а ца бойтуш, цхьа сацо мегар ду аьлла хета суна. Вай массара сацо деза хӀара хӀума. Нийса дерг нийса ду, нийса доцург нийса дац. Вот так это должно быть. Цхьа ловзарш, хӀара хӀума ловза дойтуш, вай хан а яц, тахана Украинехь тӀом бу дӀабоьдуш, со ала гӀертарг, и тахана йоккха шанс ю вайн, йоккха шанс ю. На самом деле ю. Цара гӀеллеш Россия ю, дерриг дуьне оцу Россина дуьхьал даьлла а ду. ХӀинца хьовсийша тахана, и тӀом чекхбалахь, победят, не победят, любой агӀо чекхбалахь, тӀаккха вай тергал дийр долуш цхьа а да вац, цхьа а да вац. Юха и цхьа а ма тӀетухур ду. Тахана олу независимость признать йийр ю, хӀинца-хӀинца йийр йолуш ю бохуш, цхьа доккхий къамелаш до, къамелаш до, и йийр яц шуна, иштта еш яц шуна. Иштта мнение ю-кх сан. КъинтӀера довла. Анзор, хьо вистхила велира, хӀинца хезаш вац. Вистхила велира. Абдулмалик, Абдулмалик, да, велира хьуна со, велира. Алла реза хуьлда. Дика ду, хӀара зависать йина яра хьуна, зависать цхьа шайтӀанаш чу делира кхуза, Алла Дала хьелийла цунна. Бан яьча вара со цхьамма кхечо туьйхира. Вежарий, сан микрофон дӀайихьа, шуна цхьа а хезаш вац, кнопка дӀахьулира аса. Абдулмалик, зависимость ца йина тап аьлла ма ду. Да, хаза тишина лецира. Ца йина шен тайп. В общем, и съезд яйина дуй цигахь, вай къоман хӀо Европехь болу, вай къоман кхоалгӀа дакъа ду вай, вай цӀарах къамел дан цхьа нах векал бина, уьш хьалха бохур бу-кх вайна. Но хьаькамаш хир бац вайна, цӀа дерзалц. Иншаллах. Премьер бац, кхиберш хир бац. Нийса бу, Нохч-Махко, тахана кхузахь премьер хир вац, кхин верг хир вац. Кхузахь берш, синца дукха хан йоцуш, сайн эфир чохь а элира, кхузахь берш бывший вице-премьерш бу, бывший там депутаташ бу, бывший исполняющий обязанности председателя там парламента бу, там бывший представительш бу, бывший бу шадерш. И дарш на всю жизнь луш дац. Вот. Иштта хӀума ду, съезд я еза, я еза. Так, муха баха, у меня своя версия происходящего. ХӀинца дата путаться ду ас, и йийр ю бохуш встреча, Закаевс еш ю, яц бохуш йолу встреча яц, и юьйцу ас, 4-го там, 4-е дарий. Иза специально против этого съезда еш ю аьлла хета суна. Цхьана съезд еш хилча, хаа ма хаьа, дӀа ма кхайкхадина ас, дукха видеош чу ма тоьхна, массо а соцсеть чу ма тоьхна, хууш ма дуй. ТӀаккха оцу съезде бахка безаш хилира, дӀабохуш а ма ду. И съезд еш яц, Барт-Маршос еш яц, или ас еш яц, вай массара еш ю бохуш. Иштта в таком формате дӀаолуш ма дуй. Ва схьавола там Саралепов, схьавола там Закаев, там, Идигов, другие. Встаньте, так, аша еш а хуьлу кхин, как бы, все, вай массара еш ю, вай массарна оьшуш ю. Кхин хӀокхунах выход суна гуш яц из этого кризиса, хӀинца вай, хӀинца долу кризис юхара арадовла, единственное, и цхьа некъ го суна. Вай къам меттахдер, хӀинца третья часть ма бая, вай къоман Нохч-Махко. Вот, цара требовать дан дезаш хӀума дуй, цара требовать дан дезаш хӀума дуй, стенна аьлча ловзош берш уьш бу, Ӏехош берш уьш бу. Цара требовать дан деза, меттахдовла деза вай. ХӀара цхьана хӀуманна тӀе догӀуш ду шуна, вай цӀахь йолу и режим, и хьакхарчий цигахь леттар йолуш яц шуна. Дийца йиш йоцу хӀумаш а ду сан, дукха нах гина суна, не только вай нохчий, не только вай вежарий. Кхечу къомах болу политикаша, цара сан дагавуьйлуша, шорта моменташ ю, хӀинца люди открывают, они тоже открывают глаза. Да, цара шайн интерес ю, но вай а цхьа, вай интерес использовать ян еза, и разработать ян еза, оцу тӀехь къахьега деза вай. Вот, ради нашего общего будущего тахана дан дезаш ду-кх вай тахана. Дан дезаш ду. АллахӀ реза хуьлда, Анзор, Дала мукъ лахь, иншааллахӀ, вай хаза вовшах а кхетта, хаза йистехь ер ю цунах. АллахӀ Дала вайн пайдехь долчу агӀор, нийсачу агӀор хуьлу чекхдаккха, гӀоштийла вай. Амин, я АллахӀ. Делахь, цхьа хӀинца вай дикка къамел дина, цхьа дӀадерзича а хӀора хеташ шуна, юха цхьа вовшах кхетта, обсудить дийр ду вай. Просто вайн ца тоьаш дерг хӀун ду, и нах хӀинца вай буьйцуш болу нах кхин тӀетуху ас, ас буьйцуш болу нах. Просто, ладно, съезд читахь, кхидерг дитахь, чаймал вовшах кхеташ ма бац уьш, даже просто и чаймала, иштта хотя бы вовшах кхеташ баларе, тӀаккха цхьа къамел дийр дара цара, но уьш кхин вовшах кхетта а хӀума дийр дац цара. Дийр дац. И надеяться на них, что они что-то сделают, Тоже я в это не верю. Кхин цхьа хӀума тӀетухур ду, син дукха, цӀе йоккхур яц, син дукха хан йоцуша, валлахӀи, бакъ ма дуй, ас иштта цхьа на эмоциях ди-кх ас уже, дукха со воккха а ву. Ас боху, валлахӀи, цхьа Делаца цхьа чӀагӀо еш, Делан даш, дайш цхьаъ, дайш меттах довлийша бохуш, иштта къамел дина ас, АллахӀ дуьхьа де. Цхьа шаг ейша вовше, тӀе вай цхьа хӀума дайша, шу хӀинца дӀадевр ма ду. Вот иштта боху ас. Людям уже за 60, за 70 лет уже вот-вот хӀинца возраст хьал ма йоьду вай, лаахь а ца лаахь а. Вот. Уьш дӀабовлахь тӀаккха, как бы всё равно цхьа бывший ма бу уьш, бывший бу. Бывшие там министры, там, вице-премьеры и так далее. ТӀаккха оцу хӀуманна ойла ца йо, оцу хӀуманна ойла ца йо цара. Ю хьуна, Анзор, ойла а еш, дуьне юкъ токкхал иккхачий долчара цу тӀера вер вац бохуш, заявлять деш ву ма вай. Дела нохча махко вала везар ву. Вала везар ву. Накъостий хила ма гӀерта. Я харцо цхьа оьшучу хоржуш ерзор ю моьттуш ду, хьеха а ма ло. ВаллахӀи, цу харцонна уллейтинарш вон Ӏалашонца хӀиттина аьлла ду, и ала ваьхьа ма вац, но цхьа дика Ӏалашо хир ю церан. Цу тӀехь долбойла аьлла хета суна. Уггаре хьалха тешнабехк царна хир бу, нагахь санна шайга цхьаъ хийцалур ду дика чӀагӀор, я и стаг сацалур ву аьлла хетахь дуй уьш, галбевлла уьш. Нийса ду хӀинца, бес интервала, нохча махко, нийса боху. ХӀинца хьалдаьккхира, кехат хьалдаьккхина, ши конверт ю-кх аса хьалаяьккхина. ХӀокху конверт чохь вай амиран, президентан бина болу тешнабехк хӀокху чохь бу. ХӀокху чохь бу. ТӀаккха соьга хӀинца ала мила ву после этого. ХӀума дийца ца дезий, цӀераш яха ца езий, цӀераш яха ца езий бохуша, хӀокхахь ю соьга факташ ю. Бина тешнабехкаш бу, ямартлонаш ю, на самом деле. ТӀаккха и хахош Ӏаш со ву, шуна цхьа часть бен ца хаьа оцу хӀуманан. Вот. ТӀаккха кто достоин, кто недостоин, мы это знаем. Вот. Иштта сацо везарг сацор ву, сацо везарг сацор ву, АллахӀ дуьхьа, къоман дуьхьа. Кхузахь личный хӀумаш дац, личный хьалдаьхна хӀумаш а дац. Цхьаьнгге хӀара къам ловзадойтур дац. Вот. Иштта мнение ю-кх суна хетарг. АллахӀ реза хуьлда. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. АллахӀ реза хуьлда, са ваша, Дала мукъ лахь, чӀогӀа дика хир ду. Со хӀинца дукха ца Ӏаш, дӀаваха везар ву, цхьа делла дош дара сан, цхьа ма-дарра аьлча, цхьа язъеш яра, цхьа подтверждение яра. В общем, связи вала везаш вара со. АллахӀ реза хуьлда, вистхила со уьш. Делахь, хаттар ю ас шуьга. Хьовсийша, вай хӀинца дукха даьлла со, вай вуьйцург, вай вуьйцуш хезийга, Закаев, ТӀаккха хӀинца вай цхьа, нахала барт ца хуьлуш, и дӀаваккхий, и дика вац, и важа, хьо, ну, дайш ду вай, хьал вай. хӀума ши цу дийне хӀума шадерг дуьйцуш дай вайн. ТӀаккха хӀинца дуьненан хьалха, на данный момент, керстанийн дуьне ду кхара, дуьненан хьалха, бухарий, хьалха, иштта, масала, хьалха ваьлла, хьалха царна вуьйш ву кхуза. ХӀуманга хьалха ваьлла, ша ву аьлла, хьалха ваьлла ву иза. Ша ваьлла, там, нийса ваьлла, там, цуьран хьадица ву. Дуьненан йойш хилча, ша хӀинца вай, ца догӀу, ца ву ду, мохк хир ду, мохк хир ду, бохуш, ша баьлча, бусалбаш, вай ша йохуш ши, хьалха ваьлла. ТӀаккха хӀума дӀа чекхдаккхалц иштта цу метташ, вита-витан, юха хӀума вай тӀе дийзан, масала, боху, масала, там, хӀума Аллаху кхаьчна вай. Юха хийца йиш йолуш вац иза, боху, беркъа тӀе кхача боху, хӀума леларе, суна дӀа йиш вала, иштта хӀума цу тӀе йиш йолуш дац, иштта боху, нела нийса йиш яц, анзар ахьа, муслим вала, муслим вала, вежарш жоп делаш дика. Ну, Абу Иман, ну, анзар. АллахӀ реза хуьлда, со ваша, хаттар даларна. Ша долу хӀума, цхьа рассар схьа а лаьцна, цхьа Закаев вуьйцуш дац шуна, вай полностью хьал ду дуьйцуш, там, в общем, бехк вай массеран а бу, бехк массеран а бу. ХӀинца ахьа боху, например, ахьа прямо хаьттий Ахьмад аьлла. Да, суна тахана хӀинца жоп дала хала ду. Но аса жоп лур ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀинца хӀокху чохь маситтаза сайн мнение дӀаэлира аса. Харцо тӀаьхьа а хӀоьттина дӀа ма ву. И цхьаъ ду. Нийсо лаха езаш вай ду. Вот. ТӀаккха, например, хӀинца хьо пример вало ас, къинтӀера вала, ахь тахана Кадыровга телефон тоьхна, цуьнца ахь къамел дахь, даже просто къамел дуьйцу цуьнца. Цуьнан нахаца хьо вовшахкхетахь, суна хьоьга ладогӀа а ца лаьа, суна хьоьца цхьа а гӀуллакх ца деза, цхьа а бизнес ца еза, суна цхьа а гергарло ца деза, кхетий хьо. Всё, ты для меня не существуешь. Иштта хир ву суна хьо, пример, къинтӀера вала ас иштта цхьа алар. Позиция иштта хила еза, иштта хила езар хета суна. Хьо твёрдо латта везаш ву позици тӀехь, вай некъа тӀехь. 10 шо хьалха хилла, 20 шо хьалха хилла. Вот. ТӀаккха тахана лелош долу хӀумаш, ничего там не изменилось. Олу цхьа 10 шо хьалха хилла, 20 шо хьалха хилла. Всё это продолжается. Главнокомандующий бохуш, да не надо оскорблять, муха эр дара, нас всех, главнокомандующий бохуш. Вац, цхьа главнокомандующий вац. Ма-дарра аьлча. ХӀинца хӀокху бухахь дӀа ма буьйлур бу суна, нах боькъуш вуй Анзор бохуш. Ас пусар ца йо-кх церан, иза бохучаьрга. ВаллахӀи, вац-кх. ВаллахӀи, вац-кх. Со хьайнца барт бан реза ву, со хьоьца барт бан реза ву, сан ваша. ХӀокху чохь болу массаьрца барт бан реза ву со, со бертахь дӀаваха реза ву со. Со шуна тӀаьхьа а хӀоьттина дӀа а гӀур ву, со шуна улле хӀоьттина любой метте дӀа а гӀур ву, со абсолютно цхьанне хӀуманах я оза лур вац, я сацо цхьа а да вац, Дела ша воцург. Цхьа позиция чёткий хила еза. И ты не должен, не имеешь права отходить от этой позиции ни налево, ни направо, ни назад. ТӀаккха, к примеру, главнокомандующий элира ас. Ас хьалха кху чохь ма аллара, вай главнокомандующийша цӀахь дӀабойла бу, шайберш дӀабойла бу. Подряд, по очереди. АллахӀа гӀазот къобалдойла церан. Хьуьлла махках бойла, кхечахь Ӏаш, иштта ца хилла вай цӀа. Поэтому цхьа бесценный ю-кх вай хӀара история. Вот. Лаа ма лиъна хуьлуш вац премьер-министр, лаа ма лиъна хуьлуш вац главнокомандующий. Вот. Иштта, и ара хета суна. Реза ву, и хьала ваккха, бохург дац хьуна. Тукхумаш реза вац хьуна. Ас бохург, давай, хьо хьалха ваьлла, иза де бохург дац, иза жоп хӀума ца хоттуш. Масала, хӀинца Джамбулат ву, хьалха эфире а, иштта гулам бан безаш, вовшах хета беза бохуш, иштта ю цигахь, иштта гулам бийр бу бохуш вара иза цхьа. Масала бохуш, иштта метте хьан вала, а кхайкхина, баххьачу наха, хьалха болчу наха аьлча вогӀу хир бу вай иза. Хьан вала, а кхайкхина, хӀокхуман тхуна дина жоп деза, хьо хьалха вала лууш ву, хьо хьалха ваккха, масала боху со, цхьа хӀуманна тӀекхаччалц вай, ну, тхуна хӀуманна жоп деза, масала, дуьненан хоуьйтуш, цхьацца къамелаш ма хезий, цхьацца гӀалаш ма дийний, хӀинца тхуна гуш, нахана, кхечу махкашкахь болчарна гур а долуш, иштта вистхила аьлча, иштта хӀума дан йиш йолуш дац цигахь. Цо кхиа. Кхета со, ца лаш ца лоруш, цхьа гена схьа вогӀуш вара, ша дерг вадуьйтуш. Цхьа более подробно и цхьа развёрнуто жоп дала. Хьалха Джамбулата элира-кх, пресс-конференцехь элира, эфирехь элира, в общем, элира цо. Маца элира дага ца догӀу, что украинцаша цхьа хӀума подписывать дийр долуш бац аьлла, Ахьмада царна. Иза цо просто так аьлла а дац, и бух болу къамел ду, валлахӀи, дукха ас дуй бохуш боху, украинцаша шаьш схьааьлла къамел а дуй, цига Ӏедалера нах буьйцу аса. Прямо с офиса люди. Иштта и мнениеш хӀинца шадерг ца дуьйцу ас, дийцам шорта хӀума ду, цхьа бух болу дера, иштта с этой уверенностью я сейчас говорю. ХӀинца я к чему хӀинца сен тӀе ван везаш ву со? Ахьа ма-аллара, ладно, цхьа стаг определить вина, цунна тӀаьхьахӀиттина дӀадохчу боху, пример, да, хаттар деш дикха. Но эти люди, Украина, например, не хочет с ним подписывать какие-либо, ну, официальные документы, кхидолу хӀума сен аьлча, царна шадерг дойуш ду. ХӀинца вай дӀахӀиттина, гӀазкхи маттахь къамел до бохуш, цхьаццаберш реза ца бу, нохчи маттахь сен ца до олу. Вай хууш ма ду цара, царна шадерг хууш ду. Вай нохчи маттахь къамел дича, перевод ян нах бу церан. Вот. Цундела, я думаю, тут просто реально долу хӀума, сайн хезна долу, соьга аьлла долу хӀумаш тӀера, хӀума схьа а лаьцна луш, ответ до хьуна. Тахана вайн оьшург реальный цхьа объединение ю, реальный цхьа политический ницкъ бу вайн безаш берг, чтобы они с нами разговаривали. Вот. Царна и историяш, ас хӀинца йийцина йолу Кадыров царна къамел дина, кхидолу хӀума, и царна и шадерг хууш ду, украинцаш буьйцу ас. То есть мы не должны терять время, терять время. Цхьа другого человека, суна ца хаьа, если найти другого человека, ладно, это можно цхьа стаг дӀахӀоттийна вай, цунна тӀаьхьахӀиттина, там, пхи стаг хуьлийла, например. Этот вариант мы должны уже сами искать. Сами искать. Оцу съезде схьа а дуьйла, оцу съездехь къамел дайта, шайн предложенеш е, да, сайн цхьа программа ю, со цхьанна хьалха гӀерташ а вац, со шуна улле просто дӀахӀоттийна къахьега лууш верг ву со. Вот. Оцу съезде а дуьйла, иштта цигахь къамел де, вот, шайн предложенеш, иштта аьлла хета суна. Алла реза хуьлда, тӀаккха, сан ваша, со дукха хьийзор вац, хӀинца ара вер ву со, ас ма-аллара, цхьа жима болх бан безаш ву со. Со вежарий, кху вай цхьаьний хаттарш дац, дийца хӀума дац, дӀадерза вай, кху тӀехь шорта темас обсуждать ди тахана. Шен барас, и вай вовшахкхетча, вай Вайна юкъахь цхьа хьакъ болу нах буй, вай тешам луш болу нах, цхьа векалш хаьржина, цаьрца Украино дахь къамел дийр ду, переговораш ю, и вай къоман цӀарах хир бу уьш, вай халкъан цӀарах хӀокхуьнца долу. Закаев хаза велла, и дика стаг хетта вайна, вай царний переговораш йийр яц цара, я кхечара. Цхьана стагах доьзна вай хӀумма дац шуна, кӀентий. Вайна юкъахь хаьржинарш буй, вот цаьрца йийр ю шуна переговораш. Иза уже цхьа вай халкъан цӀарах буй хуур ду царна. А и халкъан цӀарах ван ма вац, вай хӀуъа дичи, цу стагана тӀе. Хатта мегар дарий, хьаьнца еш переговор? Не, оцу украинцаш ду, вай цхьа маршонан нехан шайна цхьа вайх пайда хилийта, церах вайна пайда хила, иштта цхьа юкъаметтиг лелош хилахь боху ас. Оцарна вай халкъаца дерг ду дезарг, цхьана стагах доьзна дац и, цхьа стаг бахьанехь цунна тешам белла а еш яц и. Вайна кхечу пачхьалкхашций я оцу украинцашций хьаьнций еш хилахь и переговораш, тӀаккха вовшахкхетарш, вай билгал баьхна болу цхьа вай векалш буй, цаьрца дийцийтар ма ду вайна гӀоле, наха къобалвеш воцу стаг царний дуьйцуьйту. Цундела цуьнах доьзна цхьаллиг цхьа хӀума дац, я и Закаев бахьанехь вай кӀелдуьсур долуш цхьаллиг цхьа хӀума дац шуна. И хаа деза вайна. ТӀаккха оьцунна йоккха говзалла ю моьттуш верг, иза нийса дац, йоккха говзалла йолуш вац и. Цуьнчул говзалла йолуш багахь, цуьнчул шера мотт болуш дуккха нах бу вайна юкъахь. Уьш хоржур бу-кх вай, Дала мукъ лахь, цу гуламехь вовшахкхетта. Вай диннарг хир ду-кх и хаттар дина волу нохчочунна, кхечерий лаам хир бу-кх цигахь чекхбаьнна берг, иншааллахӀ. Нохчийн махко тӀетухур мегар дара, цхьа ши дош аьлча, ваха ца ло шуна со. АллахӀ реза хуьлийла шуна. Соьл а хьалха вистхила хьакъ долуш дуккха нах бара кху чохь делахь. Абу Иман вайн массарна вевзаш ву, бусалба ваша ву кху чохь къахьоьгуш ваша ву. Цо хаттар дира-кх, и Закаев дин дуьненна вевзаш ву иза, цхьа жимах цига говзалла йолуш ву иза политикица, тӀаккха цхьацца хӀуманашна реза а вац ша делахь, цкъачунна долу хьолаца царний хьалха тетташ хӀун дара теша аьлла цхьа хаттар дира-кх вай ваша ву Анзорига, кхидӀа болу вежарша а тӀаккха шайна хетарг эр-кх аьлла, цундела иштта тӀетухур яра суна. ХӀинца цуьнан хьал дуьненна гергахь чӀогӀа вевзаш ву иза, дош лелаш ву иза, цхьа иштта боху санна кхетар-кх со. Цуьнан хьал вай АллахӀан гергахь муха ду теша, масала, и хуьлийла иза, я Анзор хуьлийла иза вай ваша кху чуьра, я Тумсо хуьлийла иза, я нохчийн махко хуьлийла, масала, боху ас. АллахӀан гергахь цуьнан хьал муха ду теша аьлла, иштта вай и хаттар кхоллуш вай хилча, нахана цхьа вевзаш варий, нахана гергахь цуьнан политика ярий бохуш вай иза, и хьалха таттур дацара аьлла хета суна вай. Цуьнан ойла йина хир яц аьлла боху дац Абу Иманца, дика динца кхетам болуш, къахьоьгуш ваша ву иза. Делахь цхьа иштта масийтта хезна дела сайна иштта хаттар. Вай и душ долу и хӀума дац иза, АллахӀан гергахь муха хьал ду теша цуьнан, муха, мел ледарлонаш ю теша цуьнан, мел гӀалаташ дийна цуьнгара, масала, аьлла, вай цхьа иштта хаттар деш вай душ хилча дика хир дара иза аьлла, и тӀетухур еш. Бехк ма биллалаш, Дела реза хуьлийла. АллахӀ реза хуьлда, ларвахо. Ас боху, шадерг дита-дитина, хьалха ваха боху дац. Цуьнан дийцина хӀуманашна со реза вац. Ткъа вайн шорта хӀуманаш дуьйцу, цуьнан дийцина ледарлонаш. Ас боху ду, ницкъ болуш ву боху дац иза, ну, цхьа хӀуманна шен говзалла ю цуьнан. Иза ларваьлла волу дела, иштта хӀума дича, хӀун дара те аьлла. Дара сан иза, юха дацара цхьа спонтанно, хьалха давай, тӀаккха тӀаьхьа хӀуттун, иза ца деш, Иттаси, ну, Джамбулатов бийцина гулам аса иза хьалха, гулам аса сига масала, баккхий нах, Тхуна окху хӀуманна жоп деза, нахана герга, хӀума дӀаала, видео хуьлийла иза, голосовой хуьлийла иза, яккха, инсан телефон шайга дац ма дай иза, хӀуманна со нийса вацара, суна, масала, суна къинтӀера довла, суна бехк ма билла аьлча цхьаъ. ХӀуманна дальше продвижение хир яцара те, хӀунда аьлча мировой арена лестина, лестина, да, вай использовать. Шанс йолуш, шанс использовать. Абу Айман, и шанс вай и ца тетташ хьалха использовать делур яц аьлла хета хьуна. И бусалба стаг цхьана Ӏуьргара шозза озор вац аьлла хьадис ду-кх. Гучу дийлина долу хӀуманаш тоьуш ма ду вайн цунна кхин тешам ца баллал. ТӀаккха и Вай буьйцург хӀу чохь барт ма бай, бартан, и бартан цига бахьана ду. Бартан тӀе бохуш долу дош нийса ду, Абу Айман, но и барт цуьнца бан дукхах болу нахана луург ца хилча, и барт цара бийриг ца хилча, тӀаккха барт хуьлу хӀума хуьлий, Абу Айман? Вай цул и тайпа хӀума шех дийлийтина воцург, и тайпа нах хьалха а теттина, цаьрга дийцийтча вай гӀуле хир дац вайн? Иза беркате хир дац? Долу вопросам кху чохь как минимум 100 раз уже жоп делла, разный нахе хоьттуш дона, 4 сахьта и тема обсудить йина вай. И ца дийца бен кху пайда бац кху чохь. Кхеташ верг кхетта цунах, ца кхеташ верг уже, я не знаю, цунна дан хӀума дац. Но ответить 100 раз дина, нохчмахкос дина, кхечо дина. И вопрос юха-юха цхьа и ца оьшу аьлла хета суна кху чохь кхидӀа. КъинтӀера довлаш ю яьккхина. ХӀинца ахьа нийса боху, цхьа раз меня зацепились, и обсуждение только про него пошло. Хотя дийца вай шорта хӀума ду, вовшийн дагадовла хатта, иштта дукха хӀумаш карор дара вайна тахана оьшуш долу хӀумаш, хӀунда аьлча вай чӀогӀа хан йой вай. Ас хьалха ма аллара, к примеру, 92-й год Конституции, 2002-й год Конституции бохуш, и Конституция юьйцуш хан йой вай. Хотя можно было бы о другом говорить, к примеру, более важных хӀума. ТӀаккха хӀинца вай хьалха вистхила волу ваша, к примеру, цхьа пример ялайо ас, Facebook чохь дара кхин. Оцу чохь цхьамма язйи хӀинца примерно такую мысль, что вот Ахьмад достойный ву, кхин цхьа а вац, вуйш вац, там, и так далее. Иза иштта тӀехӀитта ца мега вай аьлла. ТӀаккха хӀинца меня как задели те слова, цхьа а вац боху, кхин душа. И ас боху, перестань оскорблять наш народ, вай къам. Вай къам достойный нах чекхбевлла, дӀа а бевлла Ӏаш ду теша? Вай дуккха вежарий, дуккха къомахой бу ма бу вай достойный болуш, вай къоман юкъахь. Тахана, валлахӀи, иза вовшах кхетча, кхуш иштта дӀасалелаш, вовшах ветталуша, кегий къонахой бу-кх, к примеру, настолько они умные, настолько они тянутся хӀинца к знаниям, хӀокху хӀуманна бала а кхаьчча, и молодёжь ю, кхин хӀума дац, тӀаккха кхин возрасте берш, с истоков схьабохуш, схьабаьхкина болу. И къонахой хӀинца дийна а болуш, уьш а бу, уьш, что они, недостойны, что ли? Даже представлять народ бу, вай къонахой бу, вай достойный нах бу, так что иштта цхьа юкъа толуш вара со. Цкъа кхаччалц бохург дуй, вот, цкъа кхаьччалц еш баьккхина болуш ма бай тӀаккха. ТӀаккха дӀататталур вац, дӀа цо тоттур ву тӀаккха. Ша дӀататтарг денаг. Эццигахь ю и баду. ЧӀогӀа кхераме хӀума ду и, вай ма. Мегаш ду, мегаш ду, кхетта. Ала реза ху шуна жоп. И гӀора мичара дер ду, хьатта цуман просто ойла ца хета, ойла ца хета, цхьа а дац, тӀаьхьа ца хета. Дика ду, дика ду. ДӀайийша микрофон, цхьа микрофон. Цо элира цкъа амнисти хьехийна цо цӀахь болчарна дуй. И амнисти хьанна еш ю? ХӀо Европехь шорта нах бу, церан керах догӀун баккхий бохамаш хилла, цара цӀий Ӏийнийна, гергара нах байина, чуьра хьийзийна, зударий хьийзийна, кхин хӀума ца хьожуш, цхьана жима стаг дуьйцуш дуй, ла а ца долуш, легаш шад хӀоьттина хьийна цо. Йиттина охьавиллина волуш, лере а веана, тӀе охьа а таьӀна, дӀо дегӀа чохь, хьан нана ю шаьш хьийзош бохуш дуй. И тайпа халонаш лайна болу наха муха ла деза цо деш долу къамел, амнисти йийр юй. Оцу ша амнисти йинчарах дуй, защита лаха тарлуш ву и кхана. ХӀунда деш ю цо царна амнисти тӀаккха? Барт дуьхьа еш ю, барт муха хуьлу ямартхошца? Юха цхьа бохам тӀе ма беънехь, ямартхой ма бу уьш, тӀаккха барт вай мичахь лоьхуш бу, хьанца лоьхуш бу, ойла е еза вай. ТӀаккха не мостагӀаш санна, цо барт лехахь, тӀаккха муха хуьлу, нахана шайна динарг дуьтур ма даций цу нахана. Хьан царна амнисти кхетта. Иштта хуьлу, и хьан тӀетуьйжур ву, валлахӀи, цхьа АллахӀ воцчун ца хаьа, но цуьнан дуьйцуш долу хӀумаш дуй, тӀаккха кхунах цец ма довлийла-кх, йоккха киднек хилахь дуй. Шен кой вала хӀума Ӏаддита аьлла-кх, Ӏаддита везаш ду. Юхавала дагахь ма вац, юхавала, эхь хетта, юхавала дагахь ца хилча, субханаллахӀ, и таг Дела шен дуьхьа Ӏадда а витина, дӀадала деза-кх вай. Вежарий, бехк ма билла, бехк ма билла. И цхьаъ бен хьалхаваккха кхин вац, хӀара хьалхаваьккхича кхин вац, боху, иза цхьа жима декъаза къамел ду, вежарий. И ду гӀазкхиш менталитет царна, обычно гӀазкхиш олу и хӀума, а кто, если не Путин, олу. Иза вайна юкъахь ала йиш ю аьлла ца хета суна, и хаттар а, и цунна тӀетовжар а нийса, соьга хаьттича суна и нийса ца хета, хӀунда аьлча вайна юкъахь дуккха бистала хууш, политик а йолуш, дог цӀена, иманехь болуш. Бо ма бу вай къоман юкъахь, вай кхин стаг воцуш ма дац и вай. ТӀаккха ша нахана вевзаш, ша нахана юкъахь лела хууш, цуьнан дош лелаш ду аьлла хетачохь боху. Иштта делахь тӀаккха оцу вай нахана ма-гаммега, иштта цхьа болу тоба хуьлу, иштта оцарна гӀоьнча хила мегаш дац иза. Цхьа а лакхара, цхьа а лакхара ма вац вай, бусулба нах дац вай. СубханаллахӀ. Вежарий, массарна АллахӀ реза хуьлда, кхин цхьанний вайна тӀетуху хӀума дац, вай дӀаерзо юха, дӀаерзо аьлча цу Закаевна тӀедогӀу вай, и уже ли массо а агӀор йийцина тема ю. Ферлес вайшимма иза хьагӀайнчун бан вайта тӀаккха. Мегар ду массаре, АллахӀ реза хуьлда массарна, массаре буьйса Дала декъала йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀара юха ерш ю, чу объявление йийр ю вай. Массаре Ва Ӏалайкум салам. Ва Ӏалайкум салам. Вот, иштта хьал ду. Читаю ваши комментарии до того, как закончить сам этот эфир. В общем, ещё раз извиняюсь, что всё было на чеченском, на нашем родном языке. обсуждали чисто свою тему. Дийцар, чӀогӀа дика хир ду, чӀогӀа дика хир ду. Ва ма ва, зӀенехь хила, яза де, ахь язйича хаза а хета. Вовшахкхетар ду вай Дала мукъалахь. Маэстро, так, хороший информативный эфир, Анзор. Но хотелось высказать некоторые вещи, свою позицию. Конечно, всё это тяжело говорить, но сейчас то время, когда надо это говорить. Просто нельзя позволить некоторым людям обманывать других людей, нормальных людей, которые переживают за все эти события, которые на самом деле в первую очередь являются жертвами политики или войн. Дийцар, так, иншаллах, Анзор, ты человек занятой, я стараюсь не отвлекать, но раз ты настаиваешь, настаиваешь. Джалил, Сирия, Анзор, цхьа хаттар ду, цхьадолу хӀумаш нахана дӀадовзийташ дийца йиш ца хилар схьадостур дацара ахь? Со ваша, и боху кху ду ца кхийтара со, ца кхийтара ахь кхин соьга яздича дика хир дара-кх, ахь боху кху ду кхета. Ва алейкум ассалам. Так. В общем, мы вот здесь сколько, я сейчас посмотрю даже. Время, время. Где тут показывает время? В общем, я всех благодарю. Да, 3 часа. Да, 3 часа долго. Я сейчас должен тут работать с бумагами, как говорил сейчас в эфире, писать одной чеченской семье, беженцам. Борис Павлов, он говорит: «Раскрой папку», а я говорю: «Не нужно в данный момент делать негатив для нашего общего дела». Ну, наверное, про это, да, то, что я показывал. Нет, я сейчас этого делать не буду. Всему своё время. И сейчас всё говорить тоже я не хочу. Тоже всему своё время. Я не люблю говорить вещи, которые не стоят на фактах. Я про факты. Ну, тем более, не про личное говорю. Я не затрагиваю личности, там, не личное, там, всё такое. Citizen of Ичкерия, обоснуйте Конституцией легитимность общенационального съезда. Разве вы не говорили в течение 5 лет обратное? Кто говорил? Я ничего не говорил, я там Конституцию не обсуждал, то есть этот вопрос не ко мне. И тем более этот съезд, я не знаю, вот, ну, некоторые наши братья говорят, вот, называют его по-разному. На самом деле, я сейчас подчеркиваю, и потом уже поймешь, имеем ли мы право. Это съезд сторонников независимости. Так что не надо вот это переворачивать. Иштта хьал ду. Ва алейкум ассалам. Citizen of Ичкерия, неужели мандаты депутатов можно продлить на съезде? Ну, а что, вот эти мандаты выданы пожизненно? Получается так? Или же можно называть, вешать на себя там должность какую-то, самые погоны разные? Это как? Вообще это можно делать по Конституции? Я сейчас в этом эфире говорил, ну, например, сам себя называть главнокомандующим. Это у нас позволено? И позволено ли сегодня выдавать паспорта или там ордена, раздавать их? Это позволено Конституцией, законами нашей республики? Джалил, Сирия, Анзор, мой вопрос заключался, в чем мудрость того, что не все говорить, молодежь обманывает, надеюсь, более смог раскрыть вопрос. Ну, мы же говорим, кто сегодня говорит, как говорим мы, к примеру. Вот так, открыто, от своего имени. Я не тот человек, чтобы там скрываться под другим именем, вот, скрывать свое лицо. Я говорю это прямо. Прямо. И насчет молодежи. Сегодня, я еще раз повторяюсь, еще раз говорю, потому что нигде этого не слышу от этих публичных личностей, которые потянулись за властью, там, за должностями. Вот. Пускай оставят эту молодежь в покое. Пускай не тянут ее там в пекло, в войну. Наоборот, призывайте к тому, чтобы эта молодежь пошла куда-то учиться. Вот. Шли по лестнице вверх, к знаниям, чтобы эти знания потом отвести на нашу родину и уже строить наше государство. Мы же по-любому когда-то, вот, ну, я надеюсь, скоро деоккупируем нашу родину, иншаллах. Вот к чему надо призывать молодежь, а не так создать какой-то батальон, когда уже там уже существует и абсолютно нужды нету в том, чтобы создавать другие батальоны. Вот. И звать в разные батальоны молодежь туда. Вай ши къам гина, мы две войны видели. У нас огромные потери. Мы третью часть населения потеряли, убили. Русские убили, мирных жителей. Старики, женщины, дети, в общем, всех. Так, после вот таких вот потерь куда-то закидывать нашу молодежь, это не имение совести. Так. Citizen of Ichkeria. Поддержали ли, так, БШМ и другие группы в Украине этот съезд? Ну, надо спросить у БШМ, у командира. У тебя есть такая возможность. Легитимность создания представительного органа. Не будет ли это четвертой группой и усложнением раскола? Да нет, почему? Ты имеешь полное право Citizen of Ичкерия, твоего имени не знаю, я не знаю, кто ты, где ты находишься, но ты имеешь полное право зарегистрировать какую-то свою организацию, у тебя там круг свой будет, твои помощники, работники и так далее. Ты можешь зарегистрировать даже свою партию. Вот. Это закон тебе позволяет, к примеру. Вот, не надо так преподносить, что вот они сейчас создают четвёртую группу, это может расколоть наше общество. Олег, наше общество уже раскололи. Вот эти личности, о которых мы говорим, которые не смогли в своё время вот навести порядок, скажем так, вот, прийти к единству. Они не сделали это. Потому что они против этого единства. Валлахи, они против этого единства. И могут говорить, но на самом деле это двуличие, неправда это. Не хотят они никакого единства с другими людьми, а хотят сделать так, чтобы все подчинялись им. И потом ещё при этом вешать ярлыки на других людей. На других людей. Вот чего они хотят. Жанна Бекхам, ну, я примерно знаю, откуда ты. Говорите благое или молчите. Мы как раз-таки говорим правду, а правда — это благое. Вот. Стоять на правде. Вот. Если я, вот, к примеру, говорю, чтобы нашу молодёжь не использовали, это как тогда? И её хотят использовать те люди, о которых мы говорим. Так, я сейчас посмотрю. Дийцар, Анзор, съезд напрямую связан с политикой и правительством Ичкерии, или это больше про свободу народа и решение беды, которая сейчас? Ну, я скажу так, что это поиск выхода из того кризиса, в котором мы сегодня находимся, в котором мы находимся из-за вот этих личностей. Поиск выхода. Киборг-терминатор. Хорошо, понял. Баркалла за поправку. Очень приятно. Ах, о, Дарьел, скажите ему в лицо. Не знаю, в какое лицо нам что сказать. Так. Ах, о, Сидарьел, когда ты сидел рядом с Закаевым, то почему я молчал? Потому что, как некоторые сейчас говорят, я на что-то надеялся. Вот думал, а вдруг? Ну, конечно, я всё это видел, я всё это знал. Вот, поэтому молчал. Ради Аллаха молчал. Но когда увидел, что ничего тут не меняется, когда тут не меняется, я не пошёл против Закаева или кого-либо. Я пошёл вот к той деятельности, которую я сегодня делаю. А что я делаю? Я говорю, всё время говорю, кто бы там что ни говорил сейчас, но я знаю, что будут писать, там говорить, вот там Анзор делит людей. Нет, я наоборот призываю к единству. Не вокруг меня, не вокруг кого-то ещё. Да просто объединитесь, объединитесь, я рядом с вами стану. Вот что я говорю. То, что говорить в лицо, да, я готов любому человеку сказать правду в лицо. В общем, Так, у меня нет ничего личного. Я болею за людей, за идею, за всё, что тут происходит вокруг. Вот за что я болею, вот что я хочу. Ничего себе я не хочу и ничего так принципиально против кого-то я тоже не иду. Мы должны быть справедливы. Мы не должны врать самому себе, другим, тем более врать всему народу. Хорошо, я всех благодарю. Иншаллах, скоро увидимся. Я уже, кажется, четвёртый час, да, в эфире. Иншаллах, всё будет хорошо. Ах, о, Бадарьял, Анзор, как встретимся, я тебе докажу, что ты не прав. Ну, пожалуйста, давай. Покажи, где я не прав. Скажи, я готов на это. И я могу признать место, где и сказать, вот, да, ты был прав, например, признать правду. Вот. Я правды не боюсь. Не боюсь. Жанна Бекхэм. Хорошо, понял. Ладно. Главное, чтобы всё было ради Аллаха Всевышнего, ради нашего народа. Дала барт цхьаъ бойла вай. Валлахи, я просто всё ещё у меня в голове, ну, слова отца, вот так скажу, нашего амира, президента. Я же до конца с ним был в общении и занимался, ну, той деятельностью, о которой он мне говорил. Вот. Я знал его мнение. Я знал, как он хотел этого единства, чтобы вот эти люди, которые называют себя там политиками, Ичкерии и так далее, чтобы они работали вместе. Он очень хотел этого. И этого хотели наши муджахиды, наши воины, которые погибли. Они все погибли. Салман, на самом деле наши братья в Украине, которые сражаются на пути Аллаха за свободу и независимость, могут стать шахидами прямо сейчас. И они считают Закаева своим братом. Да, там война, всё это было видно на месте там. Вот, но не пиши то, чего ты не знаешь. Там всё совсем по-другому. Там всё совсем по-другому, вот, по-другому, чем ты пишешь. Там другая картина. Жанна Бекхэм. Хорошо, я понял. Так. Citizen of Ichkeria. Ну, мол, якобы мы там с украинцами на связи. Вот стоило ли критиковать перед ними Закаева и сеять им к нему недоверие. Брат, валлахи, ты не прав. Вот я тебе говорю, ты не прав. Ни я, ни Джамбулат, ни Белокиев, ни наши другие братья не называли его имя. Ни там, ну, к СБУ или там политики, вот, или там депутаты и так далее. Никто не называл. Ты не прав, валлахи, не прав. Мы слышали, выслушали мнения и политиков, и военных, украинских военных. И сказали вот своё мнение тоже, приложили к этому. Так что не надо это переворачивать всё. Ладно, уже ещё раз повторяюсь, Аллах реза хуьлда массарна, пусть Всевышний благодарит вас всех. Мы будем добиваться правды. Путь к единству мы предложили, примерно вот, ну, такой вариант. Скоро будет съезд. Съезд мы тут объявим и здесь, на этом канале, и у меня там в Фейсбуке и так далее, и в Инстаграме. В общем, мы дату объявим и будем идти вперёд. Будем идти вперёд. Citizen of Ichkeria. Вопросы, как говорится, от многочисленных просьб телезрителя. Ну, я постарался ответить. Если где-то что-то пропустил, я, конечно же, извиняюсь. Просто надо, коротко сейчас говоря, завершая прямой эфир, долгий прямой эфир, ещё раз скажу. Если работать, то мы должны работать для правды, на правде, основанную на правде. Вот. А не на вранье, двуличии, лицемерии, на лжи что-то построить невозможно. И мы не позволим. Я всех благодарю. Иншаллах, скоро увидимся. Аллах реза хуьлда массарна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.